Fundur settur í borgarstjórn 21. maí. Það aðeins svo mikið sumar í mér núna. Það væri þá svakalega kaldur maí en afsakið. Það náttúrulega mars, en maí það alveg að koma sumar saman. Við erum með 8 mál á dagskrá og göngum til hefðbundna dagskrár. Fyrsta mál á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins bráða aðgerðir í málefnum barna á leikskólaaldri og ég sé það að við höfum fengið fullt af gestum, hjartanlega velkomin. Bara njótið þess að horfa og hlusta á borgarstjórn. Ég bið ykkur að hafa hljóð og öll frammíkörl ekki vel séð, en annars bara njótið þess að fylgjast með umræðunni. En frumalandi málsins Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér í dag erum við að ræða alvarlega stöðu í leikskólamálum í Reykjavík og mér finnst það dálítið leitt að hér hvorki staddur borgarstjóri né formaður borgarráðs. Því miður. Því þeir hefðu þurft að vera hér þegar við ræðum þessi alvarlegu mál. Forseti, góðir borgarfulltrúar, við lifum í samfélagi sem beinlínis krefst þess að báðir foreldrar sinni launuðu starfi utan heimilis þegar að fæðingarorlofi lýkur. Til að uppfylla þær kröfur þurfa foreldrar að geta gengið að dagvistun eða leikskólaplássi vísu fyrir barnið sitt, frá 12 mánaða aldri. Ef það bregst undir hælinn lagt hversu alvarlegar afleiðingar verða fyrir fjölskyldu hins eins árs gamla barns. Sumir eru betur í stakk búnir en aðrir til að takast á við slíkt andstreymi. Í sumum tilfellum geta heilsuhraustir afar eða ömmur hlaupið í skarðið í lengri eða skemmri tíma. Í öðrum tilfellum getur annað foreldrið sinnt starfi sínu heima við að einhverju leyti eða öllu leyti, en það búa ekki allir svo vel. Í mörgum tilfellum verða ungar fjölskyldur með nýstofnuð heimili sín fyrir gífurlegum tekjumissi þegar foreldrarnir komast ekki aftur inn á vinnumarkaðinn eftir að fæðingarorlofi lýkur. En þetta hefur líka víðtæk áhrif á atvinnulífið, þar sem það fær ekki vinnukrafta tilbaka eftir að fæðingarorlofinu lýkur. Í ágústmánuði síðastliðnum lét viðskiptaráð reikna út hver væri fórnarkostnaður leikskólavandans í Reykjavík. Gengið var út frá þeirri tölu úr borgarkerfinu að þá biðu 669 börn 12 mánaða og eldri eftir leikskólaplássi og gengið var út frá meðallaunum launþega á aldrinum 20 til 34 ára. Fyrstu 6 mánuði ársins í fyrra. Ef gert ráð fyrir að annað foreldrið væri utan vinnumarkaðar á biðtímanum, þá kom í ljós að biðin kostaði hvert heimili 3,9. Því við svona aðstæður það í flestum tilfellum konan sem situr eftir og þarf að fresta sínum starfsframa. Góðir borgarfulltrúar, af þessum sökum leyfum við sjálfstæðismenn okkur að tala neyðarástand þegar að hugað að leikskólamálum borgarinnar. Og af þessum sökum erum við ekki einungis að tala tölur í þessum sal hér í dag. Við erum að tala mannleg örlög. Ástandið í leikskólamálum borgarinnar neyðarástand og það var á vakt Samfylkingarinnar sem þetta neyðarástand komst á. Það svolítið furðulegt þegar haft í huga að Samfylkingin í Reykjavík hefur lofað barnafjölskyldum að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla í að minnstakosti 12 ár. Þetta hefur verið stefna og kosningaloforð þess flokks í Reykjavík frá 2010. Og jafnframt skreytt alla málefnasamninga meirihlutans á þessu tímabili. Í mars í fyrra fékk borgarstjóri borgarráð til að samþykkja tillögu að þessu markmiði yrði náð 1. september síðastliðinn og síðan var þetta helsta kosningaloforð borgarstjóra og Samfylkingar í kosningunum síðastliðið vor. Þá vissi borgarstjóri vel
að slíku markmiði yrði með engu móti náð á svo skömmum tíma, enda kom það á daginn. Eftir erfiðar kosningar fóru menn í langt sumarfrí og ekkert var aðhafst í málaflokknum allt sumarið. Í ágústmánuði fjölmenntu foreldrar með börn sín í Ráðhúsið til að mótmæla innantómu loforði. Þá lofaði meirihlutinn aftur upp í ermina á sér að frá ágústmánuði út síðasta ár myndu bætast við 533 leikskólarými og að meðalaldur leikskólabarna yrði 14 til 15 mánaða fram að áramótum og færi lækkandi eftir það. Þannig að markmiðinu langþráða yrði því brátt náð. Það voru einnig innantóm loforð. Enda kom í ljós í svari skóla- og frístundasviðs við fyrirspurn okkar sjálfstæðismanna í febrúar að meðalaldur barna væri 20,1 mánuður og þannig hefði það verið síðastliðin 4 ár. Eins og sjá má á pöllunum hér í dag, þá fjölmenna foreldrar aftur í Ráðhúsið 7 mánuðum síðar. Því miður hefur komið í ljós að biðröðin inn á leikskólana hefur lengst með hverju mánuði og meðalaldur barna sem fá inngöngu hækkar stöðugt. Í þeim hverfum þar sem staðan er verst verður meðalaldur barna sem kemst inn á leikskóla ekki 12 mánaða heldur 2,5 árs til 3 ára. Þannig fjarlægist meirihlutinn stöðugt það markmið sem Samfylkingin hefur notað sem kosningaloforð síðastliðin 3 kjörtímabil í röð. Það bætir svo gráan og svart að húsnæði leikskólana hefur verið vanrækt langt árabil með þeim afleiðingum að 3/4 leikskóla borgarinnar hafa nýlega verið, eru nú eða verða á næstu vikum og mánuðum ónothæfir að meira eða minna leyti vegna endurbóta og viðgerða. Þetta ástand fækkar því leikskólaplássum verulega. Því miður líður varla svo vika að ekki berist fréttir af leikskólahúsnæði sem orðið er ónotæft vegna rakaskemmda eða myglu. Sá raunveruleiki birtist á fundi skóla- og frístundaráðs síðast í gær, þegar tillaga var lögð fram af sviðsstjóra að starfsstöð leikskólans miðborgar við Njálsgötu 9 til 11 verði lögð niður þegar leikskólinn fer í sumarfrí og starfsemin flytjist í ævintýraborg Vörðuskóla í haust. Það sem gert hefur stöðuna enn alvarlegri er neikvæð afstaða borgaryfirvalda gagnvart dagforeldrum árabil eins og dagforeldrar hafa vitnað Sú framkoma hefur fækkað dagforeldrum í Reykjavík úr 204 í 86 á tæpum áratug. Samkvæmt tölum sem loksins voru lagðar fram í skóla- og frístundaráði eftir mikla eftirgrennslan, voru lagðar fram í gær, loksins, kemur í ljós að umsóknir eftir leikskólaplássi eru 2032 talsins. Tölurnar gera einnig ráð fyrir að 15 til 1600 börn fá einhverja leikskólavist haustið 2023. Þar sem plássum hefur ekki fjölgað en eftirspurnin heldur meiri, stefnir í að meðalaldur barna við inntöku fari hækkandi og fari jafnvel yfir 20 mánaða aldurinn. Og sums staðar allt upp í 3 ára aldur. Í þessu alvarlega neyðarástandi þarf að fara strax í bráðaaðgerðir. Hér þarf að grípa til fjölbreyttra lausna án tafar sem miða að því að stytta biðraðirnar á sem skemmstum tíma. Í kjölfarið þarf svo að móta heildarstefnu sem byggir á víðum grunni mismunandi rekstrarforma. Þess vegna höfum við sjálfstæðismenn í borgarstjórn lagt til að brugðist verði við vandanum á eftirfarandi hátt. Hrint verði framkvæmt stefnu í málefnum dagforeldra sem reistir á tillögum í skýrslu frá því í maí 2018 sem miðar að því að hækka stofnstyrki, ýta undir nýliðun í stéttinni, aðstöðustyrkir hækki sömuleiðis til starfandi dagforeldra og að borgin aðstoði dagforeldra með laust húsnæði í sinni eigu fyrir starfsemi sína og komið færanlegum kennslustofum þar sem því verði viðkomið á grænum svæðum í borginni. Þannig að dagforeldrar geti starfa 2 og 2 saman. Farið verði samninga og viðræður við sjálfstætt leikskóla að fjölga leikskólaplássum með ýmsum hætti, svo sem með möguleikum á útibúi leikskólana og svokölluðum ævintýraborgum færanlegum kennslustofum á lóðum þeirra leikskóla þar sem því verði viðkomið. Að framkomna tillögur foreldrastyrk verði samþykktar, að farið verði strax í tilraunaverkefni í þeim hverfum þar sem leikskólavandinn er mestur og komið á laggirnar 5 ára deildum í grunnskóla þar sem kennsla fer fram
á forsendum leik- og grunnskólans. Öllum þessum aðgerðum verði lokið eigi síðar en 1. september 2023. Allt þetta aðgerðir sem hægt yrði að ráðast í án tafar og mynda öllum líkindum stytta verulega biðin eftir leikskólavist fyrir börnin í borginni. Forseti, það komið að skuldadögum. Það þarf að greiða uppsafnaða leikskólaskuld strax. Ég ítreka, það þarf að greiða uppsafnaða leikskólaskuld strax. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og mér langar að benda gestum á að það hægt að fara á borgarstjórn í beinni, þar sjáið þið hverjir eru komnir á mælendaskrá til þess að geta fylgst með. En að öðru með vísan í 2. málsgrein 25. greinar samnefndarstjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar, þá leggur forseti til að umræða þennan dagskrárlið verði lokið eftir 2 tíma og skoðast það samþykkt ef enginn hreyfir mótmælum. En næst á mælendaskrá er Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Afsakið, fyrirgefðu Árelía mín, ég gleymdi mér aðeins, það er andsvar. Einn hefur óskað eftir að veita andsvar og það er Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Við þakka Mörtu Guðjónsdóttur fyrir hennar ræðu hér að framan varðandi leikskólamálin. Það er snikkja því að Marta var að tala minn flokk, Samfylkinguna og þau fyrirheit sem að við höfum verið með og okkar stefnu í leikskólamálum. Hárrétt að við höfum verið með þá stefnu að stefna því að geta búið yngri börnum inn í leikskólana. Það gleymdist hins vegar í ræðu borgarfulltrúans að Samfylkingin hefur alltaf tengt þá aðgerð að fara neðar í aldri, niður í 12 mánaða við breytingar á fæðingar orlofskerfinu og lengingu fæðingarorlofsins í 12 mánuði. Það er auðvitað lykilatriði í þessu samhengi og sú breyting tók ekki nema 20 ár að lengja fæðingarorlofið upp í 12 mánuði en það tókst loksins í lok árs 2020 og kom til framkvæmda áramótin 2020-2021. Það er samhengi sem að skiptir öllum máli fram að þeim tíma vorum við vissulega að undirbúa jarðveginn. Við vorum að vinna í því að leggja drög að fjölgun leikskólaplássa, kynntum þá stefnu 2018 vorið. Þá töldum við að við myndum fara í að fjölga plássum 700 til 750. Ég mun fara yfir það hér á eftir hvernig það tókst til, en lenging fæðingarorlofsins í 12 mánuði eru þetta algjör forsenda fyrir þeim breytingum sem við höfum verið að tala hérna. Eitt annað sem ég vil gera athugasemdir við í máli Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa er það sem hún nefnir tillögurnar dagforeldrakerfið, því að það er staðreynd og gott að sjálfstæðismenn í sínum tillögum er að vísa í skýrsluna sem var unnin 2018. En það má ekki gleyma því að 9 af þeim 11 tillögum sem þar voru lagðar fram voru samþykktar í skóla- og frístundaráði í október 2018 og staðfestar í borgarráði í janúar 2019. Þannig að mjög mikið af þessum tillögum eru þegar komnar til framkvæmda en hárrétt að það er tilefni til að endurskoða þær og styrkja enn þá stöðu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vil byrja á því að bregðast við því sem að borgarfulltrúinn Skúli Helgason talar dagforeldrakerfið. Það er alveg ljóst að hér var þverpólitíska sátt að ræða árið 2018 en það hefur lítið gerst eftir það. Þeirri skýrslu var augljóslega stungið í skúffu í fleiri mánuði og ár og ekkert gert með hana. Dagforeldrar vitna það, stofnstyrkirnir hafa ekki verið hækkaðir og það hefur ekki verið farið í þær aðgerðir sem að tilstóð með þeim afleiðingum að þeim hefur dagforeldrum hefur fækkað meira en helming og skilaboðin sem að dagforeldrar fengu voru þau að þeirra væri ekki þörf árið 2023 þar sem að öll börn 12 mánaða eldri yrðu komin á leikskóla. Varðandi fækkun barna á leikskólum, þá var það árið 2014, þá voru 6.300 börn með vistun
en árið 2022 þá voru 5.323 með vistun á leikskólum Reykjavíkurborgar eða 680 börnum færri. Þannig að leikskólaplásum hefur farið fækkandi og þeim fer áfram fækkandi með lokun þeirra leikskóla sem hefur verið trassað að gera við og eru orðnir skemmdir og útsettir fyrir myglu vegna skorti á viðhaldi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég verð aftur að hnykkja á því að það er langur vegur frá að þessari ágætu vinnu frá 2018 í sambandi við eflingu dagforeldrakerfisins hafi verið stungið ofan í skúffu. Ef að við skiljum þá setningu þannig að það hef ekkert verið gert með það, sem að ég held að sé svona almennur málskilningur á því að stinga hlutum ofan í skúffu. Eins og ég nefndi áðan, 9 af 11 tillögum voru sannarlega samþykktar í skóla- og frístundaráði. Þar voru nýmæli eins og stoppstyrkir sem að voru teknir þar upp. Það var verið að hækka framlög til námskeiðahalds þannig að dagforeldrar gætu bætt við sig menntun. Það var farið í öryggishnappa til að auka öryggið í starfseminni. Við vorum líka að hnykkja á okkar stefnu sem að við höfum haldið fram árabil og gengur út á það að hvetja til þess að fleiri að dagforeldrar vinni 2 og 2 saman, einmitt til þess að koma til móts við áhyggjur foreldra af því að það sé óþægilegt að vera með barn sitt eingöngu í vist hjá einum einstaklingi. Og dagforeldrar hafa svarað mjög vel og jákvætt því kalli því að yfir helmingur þeirra starfar nú í pörum með þær upplýsingar sem við höfum fengið. Og síðan var síðast en ekki síst niðurgreiðsla til dagforeldra var hækkuð 15% í þessum leiðangri sem er svona meiri hækkun en við höfum yfirleitt séð í einum áfanga. En ég vil samt hnykkja á því að þessi mál eru áfram til skoðunar, rétt eins og við töluðum að gera í ágúst og menn eru konum mjög langt með það að ljúka þeim undirbúningi, þannig að menn eru mjög meðvitaðir það að það er þörf á því að gera betur og það er hægt að gera betur í þessu efni. Eitt að lokum, að því að menn tala hér yfirlýsingar eða skilaboð frá okkur í pólitíkinum að dagforeldrar eru ekki þörf 2023. Sá frétt í Morgunblaðinu í síðustu viku þar sem að þetta var haft eftir mér. Ég bar það tilbaka daginn eftir en það er engin fótur fyrir neinum slíkum ummælum. Við þvert á móti höfum litið á dagforeldраkerfi sem mikilvægan valkost fyrir foreldra. Þess vegna fórum við aðgerðir til að styrkja það. En það verður líka af í huga að lenging fæðingarorlofsins í 12 mánuði hefur auðvitað sjálfstæð og mjög afgerandi áhrif á starfsemi dagforeldra og þeirra stéttar og er örugglega stór skýringaþáttur á því að þeim hefur fækkað. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það velta því sennilega flesti fyrir sér hvers vegna dagforeldrum hefur fækkað úr því að það var farið í svona miklar aðgerðir eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason nefnir hér. Hins vegar stangast þetta á við það sem að við heyrum frá dagforeldrum sjálfum og frá félagi dagforeldra í borginni vegna þess að þeir segja að það hefur verið unnið leynt og ljóst að því að útrýma þeirri stétt þar á meðal með þessum ummælum og það var formaður í félagi dagforeldra sem að steig fram í fjölmiðla og lét hafa þessi orð eftir sér og mér finnst það hæpið að slík manneskja sem fer fyrir forystu í félagi fyrir dagforeldra að hún fari með fleipur. Það er í rauninni það sem er verið að segja hér. Varðandi hitt atriðið að það sé búið að fara svo margar aðgerðir. Hér taldi ég upp aðgerðir til dæmis áðan sem að við viljum að verði farið í og það er að aðstoða dagforeldra að koma sér upp aðstöðu þannig að þeir geti unnið 2 og 2 saman, þeir fái laust húsnæði í eigu Reykjavíkurborgar eða færanlegar kennslustofur á græn svæði í borginni. Þetta hefur ekki verið enn. Þessi er ekki í stað að það hafi verið gert frá 2018. Þessi er heldur ekki í stað að það hafi verið hækkaðir þessi stoppstyrkir eða aðstöðustyrkirnir. Það er staðreynd. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og er þá umræða undir þessari ræðu lokið. Þá er næst á mælendaskrá Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Þakka fyrir, virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar, þeir sem á hlýða.
Hér ég komin til þess að kynna stöðuna eins og hún og ég hef trú á því að þið séu komin hingað til þess að heyra stöðuna eins og hún og ég ætla ekki að flækja mig inn í fortíðina, ég ætla bara að segja ykkur frá því hvernig staðan núna og það þannig að maður þarf að skilja nokkra þætti til þess að geta farið yfir það, en ég formaður skóla- og frístundarsviðs fyrir ykkur sem ekki það vitið. Hvernig fer ég aftur áfram? Ég ætti að kunna þetta. Já, þannig ég ætla aðeins að fara yfir innritunar bara svo við skiljum ferilinn, ég ætla að fara yfir stöðuna, síðan ætla ég aðeins að fara yfir þær tillögur sem að við fórum í ágúst og svo þær tillögur sem að Sjálfstæðisflokkurinn leggur til hér nú. Nú 9. mars núna fengu foreldrar bréf, sent bréf innritun í leikskóla, 10. mars fengu þau sent bréf sem voru með umsókn í leikskóla sem að taka færri börnin eða taka ekki þátt vegna þess að þau eru í framkvæmdum. Það ekki þannig að það séu þriðjungur, heldur erum við með 7 skóla sem eru núna í mjög slæmum málum, við erum með 68 skóla í borgarrekna og við erum með 17 sjálfstæðisstarfandi leikskóla sem þýðir að við erum með langstærsta kerfi landsins. Við erum eins og stóri bróðir eða stóra systir allra þeirra sem þannig að þegar við erum að bera okkur saman þá verðum við að gera okkur grein fyrir því að við erum ekki samanburðarhæf vegna þess að kerfið stórt. 14. mars sem að þið þekkið örugglega var sett stopp á móttöku nýrra umsókna og þar gátu foreldrar breytt. Þannig að allir þeir sem hér eru inni þau hafi sótt þá eru þau með 5 valkosti. Ef að foreldri ákveður að taka valkost númer 1, þá hann bara komin inn í kerfið og við þekkjum vinnslu og við erum komin með inn í kerfið okkar. Ef að foreldri tekur valkost númer 2, þá þarf að endurskoða kerfið aftur. Þannig að listarnir breytast á hverjum einasta degi og það svolítið erfitt að skilja af því að það verið að slá ryki í augu okkar með því að það verður að gera það tortryggilegt, en það í rauninni bara að helgast að þessu kerfi. Núna akkurat buðum við öllum börnum sem eru fædd í febrúar 2022 og fyrir það pláss. Við byrjum á forgangsbörnum, börnum sem vegna fjölþætta vanda eða annar aðstæður eru á undan og síðan vinnum við okkur niður. Þannig að eins og sést hér þá eru 18 mánaða börn og eldri sem að við erum núna sem sagt í mánuðum frá 1. september 1384 og inn í þessari tölu eru 225. Þetta segir ykkur ekki neitt, en það sem ég ætla að reyna að útskýra að við erum að bjóða núna í tæplega 1200 pláss sem sagt 13. mars og við munum taka það upp aftur eftir mánuð og endurmeta þá hvað mörg pláss standa eftir. En af hverju svona flókið að gefa þessi svör og það í rauninni það sem að getur verið erfitt að svara. Þau eru bara, eins og ég sagði áðan, við erum með 67 borgarrekna leikskóla, það eru 5.323 börn, við erum með 17 sjálfstæðsstarfandi, það eru 993 Reykjavíks börn og þið viljið hafa valið og við viljum að þið hafið valið. En leið og eitthvað ykkar velur að setja barn eða velur pláss hjá sjálfstæðsstarfandi, þá það þannig núna að við getum ekki tekið að það barn hangir þá inni fram á haust í okkar kerfum. Við erum að laga það og bjóða sjálfstæðsstarfandi samstarf til þess að hafa sama innritunarkerfi. Þannig að, bara þetta í rauninni það sem ég búin að segja nú þegar. Þannig að hvað fá mörg börn í Reykjavík leikskólapláss í haust? Þetta það sem að þið eru komin til að hlusta á. Það eru 1500 þegar við reiknum okkur niður. Og nú ætla ég að fara að negla alla varnaglana sem ég get nelt hér í borðið. Það gríðarlega mikilvægt að þið vitið og að við vitum að þegar við erum að leggja niður línurnar að þá erum við að gera ráð fyrir óbreyttu ástandi. Og eins og komið þið hér fram, þá eru ýmsir þættir sem geta haft áhrif sem eru ekki undir stjórn eins eða neins þó við þurfum að takast á við þá. Það meðal annars fjölgun barna sem koma óvænt inn á lista. Það meðal annars húsnæðismál sem upp á koma og gera okkur erfitt fyrir. Það sem varnaglandi sem ég að negla vegna þess að ég að fara að nefna tölu sem að ég hefði helst ekki vilja nefna. En við erum núna að bjóða öllum 18 mánaða. Við erum að gera okkur vonir að fara niður í 15 mánaða í haust. Og leið og ég segi þetta fæ ég bara svona kvíðan út í magan yfir því og það rangt sem kom hér fram áðan að við hefðum lofað 15 mánaða. Ég man ekki til þess að við hefum nokkuð tímann sett það út í haust. En núna erum við að gera okkur vonir það að öllu óbreyttu ef ekki bætast við 300 börn á listan eða ef ekki við lendum í húsnæðisvanda eins og við höfum gert áður að þá erum við að vonast þess að komast í þetta. Þetta í rauninni sú staða sem að við erum að vinna með.
Það þýðir ekki það að hún verði endilega þú sama. Og þá kemur þessi spurning, af hverju hefur fjölda barna í leikskólum fækkað þó að það sé verið að byggja og byggja? Önnur spurning sem hefur verið varpað hérna fram endalaust. Þá getið þið séð hér að sjálfstætt starfandi börnum eða plássum hefur fækkað 121 meðan það fjölgar 121. Alls hafa 900 pláss bæst við síðan 2018 vegna verkefnisins Brú um spili sem að Skúli Helgason, borgarfulltrúi, mun fara yfir og eftir. Þetta eru þeir skólar sem eru í vandræðum og það sem að mér svíður og það sem að ég legg áherslu á er að við erum alltaf að tala um börn. Þannig að þegar við erum í húsnæðisvanda þá sjáum við til þess að öll okkar börn séu örugg og þess vegna þurfum við að bregðast við leið og við þurfum að koma þeim í gott húsnæði og það gerir það að verkum að það kemur óvissa inn í barnahópinn. Það er erfitt fyrir barn að þurfa að fara í annan leikskóla, það er erfitt fyrir foreldrana, það er erfitt fyrir leikskóla starfsemina sem gerir það að verkum og oft fyrir fólk að sækjast eftir flutningi og það kemur aftur órói á skráningakerfi, skiljiði mig. Þannig að þetta bítur í skotti á sér og við erum að takast á við þetta. Ég ætla ekki að fara yfir hvert og eitt. Hvaða áhrif hefur mönnun? Við viljum bæta leikskóla menntuðu fólki, við viljum bæta kennurum inn og það er það sem skiptir máli. Þannig að öll umræðum það, getum við ekki bara sett 5 ára börn inn í grunnskólana, er óábyrg að því leyti til að hún er ekki að vísa til þess hvaða menntun eiga þau að fá. Þetta er ekki geymsla. Við erum að mennta börnin okkar alveg frá því að við tökum við þeim og þá vil ég leggja áherslu á það að þeir foreldrar sem eru með börn sín í leikskólum í Reykjavíkurborg eru mjög ánægðir. Við sjáum það í könnun eftir könnun. Þannig að við hugsum þetta út frá faglegu, metnaðarfullu starfi en ekki í geymsluplásum. Við erum núna að segja að það séum 150 pláss sem eru úti vegna þess að okkur skorti fólk. Við viljum fara í samstarf endilega. Látið það berast að í leikskólum borgarinnar er unnið frábært starf sem er mjög eftirsótt og eftirsóknarvert. Þannig að við erum núna að fara að vinna í því. Þetta eru aðgerðirnar sem við fórum í ágúst. Við ætluðum að opna ævintýraborg undir Utólsveg, við höfum gert það. Við erum búin að vera að skoða laust húsnæði og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir situr í stýrihóp sem heitir Brú um bilið þar sem að í hverri viku og við vorum á sprettfund eftir sprettfund í 3 vikur núna undanfarið að fara yfir hvert og eitt húsnæði sem við gátum hugsa okkur út frá græna planinu til þess að setja leikskóla inn. Aftur segi ég, þetta eru ekki vörur, þetta eru börn. Við verðum að hafa ákveðna grundvallarforsendur fyrir því að setja börnin í húsnæði. Við erum búin að leita eins og nál í heystaki og við finnum því miður ekki nógu marga kosti. Það er núna, ætlum við að setja niður ævindaborg í Fossvogi, það er komið í vinnslu. Við ætlum að stækka Steinahlíðið, það var eina tillögunum, við erum með það í vinnslu, dagforeldrakerfið er styrkt. Það er þannig og það gætir svo mikils misskilnings að því leyti til að við erum búin að skoða sérstaklega hvað er að gerast í nágrannasveitarfélögunum. Það er fækkun í dagforeldrakerfinu almennt séð og COVID virðist hafa orðið til þess að þeir sem voru orðnir eldri í starfsstéttinni, búin að vera lengi, þeir notuðu tækifærið og hættu. Við þurfum að finna leiðir til að styrkja þetta kerfi og gera þetta eftir svona verðan kost. Það munum við fara í, það er komið í ferli og við erum núna búin að samþykkja tillögur sem að fara í umsagnarferli. Við erum að laga verkleg innritunar og það er að taka sína hnökra. Ég vildi óska þess að það væri algjörlega komið upp and running og það sem að við erum meðal annars að besta kerfi sem ég var að lýsa í upphafi. Tillögur Sjálfstæðisflokksins sem ég er þakklátt fyrir að við hugsum öll út fyrir boxið, það er ekki til nein töfralausn, það eru 4 tillögur sem við erum að vinna í og ég legg til að við vísum þessum tillögum bara það er verið að tala um dagforeldra sem ég er búin að nefna, samningaviðræður við sjálfstæðisskólastandi, það eru heimgreiðslur, þeim var vísað til borgarráðs til skoðunar síðast við fjöllum um þær og við erum í fyrstu skrefin, það sem við erum að gera núna í nýbúa samþykkja skóla og frístundaráði er að þegar að börn sem eru 5 ára er að fara í skóla að þá komi þau ekki eftir skólafrí, þar að segja frí á sumrin, heldur fari þá beint inn í skólana til þess að þau líka fái tækifæri til þess að kynnast skólanum sínum, þau fá þetta aðeins tækifæri þó sem ekki nema til þess að labba gangan og svo framvegis og eru þá orðin aðeins vön skólanum þegar þau hefja skólagöngu og með þessu getum við innrita fyrr. Þannig að við erum að taka fyrstu skrefi.
Já, við viljum vísa þessari tillögu til frekari skoðun hjá FSS þar sem við getum bara unnið þetta saman. Takk fyrir mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og 3 hafa óskað eftir að koma í andsvar, því andsvarstíminn 1 mínúta. Forseti mun loka mælendaskrá nú í lok þessarar umræðu við þessa ræðu, en í þessari röð hafa óskað eftir að koma í andsvar, það eru Marta Guðjónsdóttir, Kolbrún Baldursdóttir og Helgi Áss Grétarsson. Þannig að Marta, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir nefndi það hér áðan að það hefði verið rangt að það hefði komið fram í haust að meðalaldur barna á leikskóla yrði 14 til 15 mánaða fram að áramótum. Þetta er ekki rétt vegna þess á fundi í skóla- og frístundaráðs þegar að skóla- og frístundaráð kom loksins saman úr sumarfríi, þá var þessi tala nefnd og hún var meira að segja nefnd í fjölmiðlum. Þannig að það er einkennilegt að borgarfulltrúinn kannist ekki við þessar tölur. Hitt er annað mál að varðandi þessa biðlista að þá eru þeir ansi villandi settir upp. Þessar tölur sem að formaður skóla- og frístundaráðs var að kynna hér voru kynntar fyrst í gær í skóla- og frístundaráði, þrátt verið það að við kjörnir fulltrúar hér sem eigum að sinna eftirlitshlutverki höfum verið að reyna að fá tölur upp á yfirborðið strax eftir að stóru innrituninni lauk, höfum við ekki fengið þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, það þannig að ég hafði ekki þessar tölur sjálf fyrir í gær og eins og ég reyndi að útskýra að þá innritunarferillinn þannig að þessar tölur eru að breytast dag frá degi. Það hafa verið því miður, mér finnst það leitt að borgarfulltrúar fara út í gífuryrði í fjölmiðlum þar sem að kerfið okkar upplifir, ég meina bæði, hérna það er nú aðalega að tala um starfsmenn sem að mér þykir nú vestum, það er ekkert mál þó að pólitískt er maður kjörinn til þess að fara í átök. En það er hins vegar ekki nógu gott að vera með gífuryrði, sérstaklega gagnvart kerfinu, þegar að það er í rauninni ætti að vera augljóst að það er ekki hægt að gefa út tölur þegar það er að breytast dag frá degi. Það er hægt að gefa út tölur á klukkutíma vís en sko daginn eftir eru þær orðnar rangar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég tel það vera mjög alvarlegan hlut ef formaður skóla- og frístundaráðs sem að stýri skólamálum hér í borginni hafi ekki haft þessar tölur fyrir en í gær. Tölurnar eru okkar stjórntæki og við verðum að fá rauntölur á hverjum tíma til þess að geta brugðist við ef það stefnir í mikinn vanda eins og hér ræðir. Þannig að það er mikilvægt að allt ráðið fái tölurnar og það er einna mikilvægast náttúrulega að sú sem að stýrir ráðinu og er formaður ráðsins fái það einnig. Ég tel þetta bara fréttir út af fyrir sig að formaður skóla- og frístundaráðs Reykjavíkurborgar fékk tölur stöðu biðlista fyrst í gær. Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, sko það að hafa heildarmynd er eitthvað allt annað heldur en að vera að taka tölu frá degi til dags. Ég gerir mig fyllilega grein fyrir stöðunni, hvort sem að ég er að telja hvort að hún er nákvæmlega 637, 638 eða svo framvegis, það er bara eitthvað sem er að skýrast á hverjum degi. Ég veit samt nákvæmlega hver staðan er. Ég minni á það að innritunarferillinn hófst 13. mars. Næsti skóla- og frístundaráðsfundur var 20. mars og þar voru þessar tölur svo sannarlega lagðar fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og skal borgarfulltrúin að gera örstutta athugasemd, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það staðfestist hér að það er beðið eftir fundum í kerfinu til að fá niðurstöðu það hvernig biðlistar eftir leikskólapláss í borginni standa.
Mér finnst það alvarlegt ef að það skoðun formanns skóla- og frístundaráðs að svo eigi að vera að við eigum að bíða eftir næsta fundi. Hér eru pallarnir fullir af ungu fólki sem að bíða eftir svörum. Eigum ekki að sýna þeim virðingu og koma með þessar tölur leið og þær liggja fyrir. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og óskar þá borgarfulltrúi Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur eftir að gera stutta athugasemd líka. Gjörðu svo vel. Það sem mikilvægast fyrir alla, og ég held kannski að þess að komið langt síðan þú hefur barn á að bíða eftir leikskólaplássi, það sem mikilvægast fyrir alla bara kemst ég inn, kemst barnið mitt inn, hef ég aðgang að þeim upplýsingum og eru þær upplýsingar skýrar. Það skiptir mestu máli. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita örstutta athugasemd og þá hefur óskað eftir að koma í andsvar Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki kannski að karpa nákvæmlega tölur, en nákvæmlega langar mig til þess að taka upp þennan punkt, þessi angist og áhyggjur foreldra, kemst barnið mitt inn og ég vil bara spyrja, nú er þetta nýtt fólk hér borð, kom nýr viðbættur meirihluti við þann gamla. Ég er svo forvitin að vita, því að við viljum kannski líka læra eitthvað af ástandinu, af hverju þetta er orðið svona. Gerði þessi nýju fulltrúar Framsóknar sér enga grein fyrir í hvaða bara kraðak þeir voru að koma sér í, og að því að það virðist vera engin undirbúningur, það er árliði síðan nokkurn veginn að kosninga voru og svo fór fólk í sumarfrí og þetta skalla á í fyrrahaust eins og við munum og hafði nú verið lengi slæmt en hefur aldrei verið, ekki manna minnum bara og er ég nú að tala eftir mörg ár sem borgarbúi og langt síðan að ég var með lítil börn hér í Reykjavík. Það hefur aldrei verið svona alvarlegt og þarna koma nýjir fulltrúar með boðabreytingar og beint ofan í þessa ormagryfju. Ég vil bara fá svör við hvort að fólk hafi ekkert átt að sjá hvernig staðan væri. Borgarfulltrúinn lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Ég var svo heppin að vera á mínum, virðulegi forseti og ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég var svo heppin að vera á mínum gamla vinnustað í gær. Það sem ég hitti mann sem hafði snúið miðað við mína vegferð. Hann hafði farið upp í háskóla, verið hér í Reykjavík. Og ég sagði, hver er munurinn? Þá sagði hann, pólitíkin snýst það að búa til átök. Og mér finnst það svolítið kristallast hér í salnum í dag. Af hverju er þetta ekki sameiginlegt verkefni okkar? Gerði maður sér enga grein fyrir því, auðvitað eru við hér komin til þess að láta hendur standa fram úr ermum. Það er ekki neyðarástand, mér finnst rangt að halda þið fram að hér sé allt í kalda kolum. Við erum að leiða faglegasta starf í landinu. Við erum núna ekki á þeim stað sem að við vildum vera. Þetta verður erfitt ár, en það eru ákveðna skýringar þar á bakvið sem byggjast ekki á mannvonsku eða því að það hafi, fólk hafi staðið sig illa, heldur á ófyrirséðum aðstæðum sem að ég hef engan áhuga á að velta neinum upp úr af hverju ég hef bara áhuga á að laga ástandið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari sinni Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, mér langar nú bara að spyrja borgarfulltrúann Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur, er foreldrarnir, meðal annars þeir sem sitja hér upp á pöllunum, að búa til átök? Er hægt að segja já við því? Þetta er náttúrulega alveg fráleitt að segja þetta og ég vil bara minna á allar þar fjöldalausna sem við í minnihlutanum höfum lagt fram núna síðustu mánuðin og þar á meðal núna leggur tillaga frá Sjálfstæðisflokknum og það hafa komið tillögur frá Flokki fólksins. Það heyrist ekkert einasta aukatekið orð frá sem meirihluta. Hvað af þessum lausnum eiga að verða ofan á og hvað á í rauninni að gera? Hvernig á að leysa þetta bráðamál og hvernig á að koma þeim börnum sem bíða inn á leikskóla? Bara við erum að tala helst í gær. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar sinni og svara þá andsvar sinni Árelíu Eydísi Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, foreldrarnir sem hér eru komnir til að sýna okkur aðhald. Það sem að ég er að tala er það að borgarfulltrúar skuli ekki sameinast að láta þennan mikilvæga málaflokk sem einmitt snertir ekki bara líf okkar sem foreldra heldur sem afar og ömmur, svo ég tali sem amma, að þá er mjög mikilvægt að við séum að taka tillit til þess og vinna verkin til þess að koma þessu í sem best lag.
Það það sem við eigum að vera að gera hér og ég minni á það að ég fór yfir það í ræðu minni áðan að við erum búin að taka tillögur bæði sem hafa komið frá minnihlutanum sem að við sameinuðum í einn flokk í haust og ég fór yfir það hvað búið að gera og að við ætlum að taka þær tillögur sem nú liggja fyrir sem við erum flestar að vinna í og skoða þær betur á okkar sviði. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita svara andsvör öðru sinni og óskar borgarfulltrúinn að gera örstutt athugasemd. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, það sem minnihlutinn að gera hér einmitt að veita aðhald og ég bara verð að segja það að borgarfulltrúinn óska eftir því að minnihlutinn snar haldi bara kjafti hér og geri ekki neitt, kallast það að vinna saman. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera örstutt athugasemd. Gjörðu svo vel, Árelía. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, nei. Ég hef lært að bera ennþá meiri virðingu fyrir lýðræðinu eftir að ég fór að taka þátt í því. Mér finnst mjög mikilvægt að þið séuð að sýna okkur aðhald, eftirlit og að þið séuð að gagnrýna störf okkar og ég þakklát fyrir það. Mér finnst bara að skipta máli að það sé réttlátt. Borgarfulltrúinn er lokið við að gera stutta athugasemd og þá óskar eftir að koma í andsvör Helgi Áss Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, 2 atriði. Fyrra atriðið, hvernig getur það verið geymslulaust þegar það eru margir sjálfstæðisskóla eða náttúrulega nokkrir sem taka og hafa unnið með 5 ára börnum í grunnskóla. Hvers vegna ekki hægt að líta til þetta sem tilraunaverkefni og sem mögulega lausn á þeim vanda sem við blasir. Númer 2. Ítrekað í vetur hef ég óskað eftir því að það sé tekið til umfjöllunar hvernig hagað sé málum í dagforeldrakerfinu en formaður skóla- og frístundaráðs hefur hvað eftir annað de facto hafnað því að málið sé tekið á dagskrá í ráðinu. Fyrir síðasta borgarráðsfund átti að vera ykkur umfjöllun þau mál en það var dregið tilbaka. Og ég spyr formanninn, vegna þess að ég var furður lostin að heyra málflutning Skúla Helgasonar borgarfulltrúa áðan þetta málefni. Telur hún sig hafa mikla innsýn í þær tillögur sem gerðar voru í maí 2018 og hvað hefur verið hrint í framkvæmd síðan þá? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson. Fyrir spurningin sneri að því geymsluplásum á 5 ára börnum. Við höfum frábærar menntastofnanir, bæði Ísaksskóla, Landakotsskóla, svo dæmi séu nefnd, hluta til Hjallastefnan, þar sem unnið með menntun barna 5 ára. Þú veist það jafnvel og ég að við erum með í kerfinu okkar eru yfir 100, ég man ekki nákvæmlega hvað það eru margir grunnskólar, það einhver sem man það betur og ég vissum það að þú manst það betur, borgarfulltrúi Helgi Áss, en við erum með gríðarlega marga grunnskóla undir í borgarkerfinu sem þýðir það að við þyrftum að bæta við töluvert af fagfólki, þannig að lausnin að mínu mati ekki í þessu stóra kerfi að fara úr því að reyna að manna leikskólana yfir í það að reyna að manna sama fólk bara annar staðar. En við getum alveg tekið þetta til skoðunar og ég hef lagt það fram að við munum taka þetta til skoðunar á okkar sviði. Varðandi dagforeldrana þá hef ég ekki dagskrávalд hér. Þessu máli var frestað á síðasta fundi og því miður hef ég ekki dagskrávalд hér. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og óskar eftir að veita andsvar öðru sinni Helgi Áss Grétarsson. Gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, nú fókusar ég bara á dagforeldrakerfið. Ég hef lagt oftar en einu sinni og oftar en tvisvar tillögur í skóla- og frístundaráði þetta málefni sem tekið á dagskrá, því hefur verið kerfisbundið haldið frá ráðinu. Þannig að það sé ekki hægt að tala það faglega og fá upplýsingar. Hverju lofaði meirihlutinn hérna í ágúst? Að efla dagforeldrakerfið. Hvar eru tillögurnar? Hvar eru verkin? Þau eru hvergi. Og ég verð bara að segja það og ég mun örugglega taka á því atriði í ræðunni hér og eftir en að hlusta á þennan málflutning að þessum tillögum frá 2018 hafi verið hrint í framkvæmd en með miklum ólíkindum. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Helgi Áss Grétarsson, ég biðst afsökunar að hafa ekki svarað þessu almennilega með dagforeldrakerfi hversu vel ég þekki það frá 2018. Ég þekki tillögurnar sem við lögðum fyrir núna í haust og ég þekki ferilinn á því máli. Við tókum það til umfjöllunar, það fór síðan í borgarráð það var fyrst sent í borgarráð, það var sent til okkar til umfjöllunar, þaðan fór það í kostnaðarmat og núna
hefur það verið sent samþykkt að fara af stað og að fara í auglýsingar, en áður en að það verði gert að þá verði að fara í umsagnarferli réttara sagt hjá dagforeldrum sjálfum, sem ég finnst bara vera lang skynsamasta leiðin að þau hafi eitthvað það að segja hvort að þessar tillögur og með hvað hætti vilja hafa það. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og Helgi Áskriftarsson borgarfulltrúi hefur óskað eftir að gera örstuttu athugasemd. Forseti, ágæta borgarstjórn, ef að þetta mál svona miklu ferli í kerfinu hérna, hvers vegna fagráðið þá hunsað með skipulögðum hætti? Þrátt fyrir ítrekkaðar tillögur að þetta málefni sé sérstaklega tekið á dagskrá. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera örstuttu athugasemd og gera þá örstuttu athugasemd borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Ágæti forseti, virðulegi borgarfulltrúi Helgi Áskriftarsson, ég veit ekki til þess að þetta mál hafi verið hunsað, ég sagði það áðan að það hefði verið tekið fyrir hjá okkur, þaðan fór það í kostnaðargreiningu, síðan fer það aftur tilbaka, þetta einfaldlega bara ferillinn sem að við förum með þetta, við höfum verið með í könnun sem sagt hvernig þessu háttað annars staðar, en að hans beiðni mun ég sérstaklega vonast til þess að fjalla þetta bæði ítrekka og betur þegar við tökum tillögurnar til umfjöllunar næst. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá umræðu undir þessari ræðu lokið og forseti hefur lokað mælendaskrá. Næst á mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, gjörðu svo vel. Gekja. Herðu, já, ágæti forseti og borgarstjórn og kæru gestir. Ég ætla að fara aðeins yfir tímalínunar og leiðina sem við viljum sjá til þess að ná árangri í leikskólamálum. En ég vil hins vegar bara byrja því að þakka henni Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúi alveg sérstaklega fyrir að flytja þessa tillögu fyrir okkar hönd. Hún búin að vinna þrotlausa vinnu í þessum málum kjörtímabil eftir kjörtímabil og tímalínan sem ég að fara að sýna ykkur, hún byggir á nýlegri grein hennar í Morgunblaðinu, þannig að trú mér ég búin að fact-checka allt og þannig að ég að segja ykkur að konan stálminnug, bara segi við ykkur innan borgarfulltrúna hér inni og það fer bara ekkert fram hjá henni og hún talar bara ekki óathuguðu máli, en við höldum áfram. Líkt og hefur komið hérna fram áður að þá ekkert nýtt að það sé lofað einhverju sem ætti að vera ljóst að engin fótur fyrir. Raun og veru byrjar að 2014 sem 18 mánaða börnum lofað plássi á leikskóla en það ætti að hafa verið ljóst þá og það var ekki að fara ganga. Svo heldur þetta áfram núna 19. nóvember 2018, þá var sagt að öll 12 mánaða gömul börn myndi fá tryggt leikskólapláss fyrir lok ársins 2023. Augljóslega ekki. Og svo var það aftur 3. mars núna í fyrra þar sem að sama loforð var endurtekið og þetta frétt sem byggð á fréttatilkynningu frá Reykjavíkurborg. Semst borgin sendir sjálf út fréttatilkynningu þess efnis. Já. Ein grein hérna eftir okkar allar besta mann. Við höldum áfram, svo kemur það 24. apríl á þessu kjörtímabili. Þetta semst rétt eftir 12 mánaða loforðið sem var semst korter í kosningar. Þá byrjar aðeins að kvarnast úr þessu og það verður að sjást að einhver af þessum plássun sem átt að lofa bara í húsum sem ekki búið að byggja. En þeim var samt voru börn innrituð á þessa leikskóla sem voru óbyggðir. Svo kemur bara ljós að það 200 pláss sem eru bara ónýtanleg og þá fer fram borgarfulltrúin okkar Marta Guðjónsdóttir og óskar eftir aukafundi af því að hún sá bara í hvað stemdi og vildi reyna að stýra skipinu frá ísjakanum. Hún og Helgi Ás borgarfulltrúi Gretarsson leggja fram 5 tillögur í skóla- og frístundaráði. Svo höldum við áfram að bæta í borgarráði og endum í raun og veru með 12 tillögur sem ættu allar bæði að líta til langstíma en líka til þess að rjúfa þessa kyrrstöðu í þessum málum til skamstíma og koma ykkur á koppinn.
Og vegna þess að það var nefnt hérna áðan að af hverju væri til dæmis ekki hægt að vinna saman og þess áttar og ég bara til dæmis tek það eina tillöguna sem átti að vera samþykkt að taka til skoðunar af meirihlutanum. Það var þetta með mælaborðið, að það myndi vera birta rauntímar upplýsingar á mælaborðinu stöðu biðlistans. Þetta bara getur ekki verið flókið og það er auðvitað vel hægt að setja bara fyrirvara á innritunartímabili. En þetta er ekki ennþá komið í gagnið, þannig að maður, getur ekki annað en spurt sig hvort að samvinnu viljinn sé bara greinilega einhliða, því að við erum klárlega að leggja okkar að mörkum. En við höldum áfram 18. ágúst 2022 að þá er því lofað að, og bara Reykjavíkurborg aftur setur út fréttatilkynningu, að það eigi að skaffa 533 ný pláss fyrir áramót. Foreldrar voru bara ekki að kaupa þetta og svo kemur núna í ljós 13. mars 2023 að aftur að þetta er náttúrulega bara mjög ólíklega að fara að gerast vegna þess að jafnblótaplásin væru sköffuð og þá er ekki víst hvort að það er ekki önnur pláss sem falla niður bara vegna viðhaldsleysis og myglu og núna er bara svo komið að fólk hefur ágjörð því að yngsta barni verði alltaf 3 ára hérna í Vesturbænum þegar það fær loks inngöngu. Þannig að þetta er staðan. Punktstaðan 13. mars, þetta kom einnig fram í máli Árelíu Eydísar, borgarfulltrúa, man ekki hvers dóttur Guðmundsdóttur. Það á að standa hana börn, samkvæmt þessum tölum sem voru þar eiga að vera 2032 börn frá 6 mánaða aldri á biðlista hjá borginni. Þar af eru þessi 14 börn sem eru 12 mánaða og 633 sem eru 18 mánaða eldri. Eins og sést á þessum tölum líka frá borgin, það hefur ekkert haggast í þessum málum og þá má líka benda á vegna þess að hún nefndi í máli sínu að það væri búið að bjóða 1100 börnum pláss en það sést þá augljóslega að það mun ekki tæma biðlistan. Og svo nefndi hún einnig í máli sínu hún Árelía Guðmundsdóttir að borgarfulltrúi að það væru 900 pláss sem hefði bæst við en það gefur að kynna að það hlýtur vera að tala rekstrarleyfi en ekki eiginleg pláss sem að börn eru í. Af því að það bara meikar engan sens. En ég hins vegar fór að skoða tölur borgarinnar og því að borgin er með þessar tölur til reiðu og ég bara tók allar tölur pláss í borgarreknum leikskólum, pláss í einkareknum leikskólum og pláss hjá dagforeldrum. Og ég bara setti þetta upp í graf frá árinu 2009 og þá sést bara frekar vel að við fórum úr því að bjóða 5.700 pláss árið 2009 yfir í 6.000 pláss 2014 en svo hefur plássum frá borgarreknum skólum fækkað 900 pláss tæplega. Þar til ársins 2020 þegar þeim fer hægt og rólega að fjölga þá tæplega 200 pláss. Eins og ég segi, þetta eru tölur frá borginni sjálfri sem eru opinberar tölur, þannig að getur hver sem reiknað þetta út. Á sama tímabili þá fjölgaði plássum í einkareknum skólum 400 pláss. Og ég bara reiknaði sem sagt spá. Ég sagði bara, ok, gefum okkur að það fjölgi ekki plássum í einkareknum skólum og þessi þróun í borgarreknum skólum haldi áfram að það sé hægt og rólega að aukast. En þessi þróun hjá dagforeldrum haldi líka áfram, að þeim haldi áfram að fækka. En þá er bara ljóst að fram að árinu 2026 að þá er leikskólavandinn ekki að fara að leysast. Ekki nema að það kom eitthvað virkilegt inngrip inn í. Það er bara svoleiðis. Þannig við höldum áfram. Ég skoðaði þá bara hver dró sem sagt þennan heildarfjölda leikskólaplássa sem í boði frá heildarfjölda barna í Reykjavík á aldrinum 1–5 ára. Og þetta í raun og veru grafið sem sýnir leikskólavandann, eins og hann hefur alltaf verið. Það hafa alltaf verið cirka bát 1000 börn, pluss mínus 200–300, sem hafa verið án vistunar úrræða í Reykjavík. Það er bara svoleiðis. Þessi dífaðana 2019, svo ég það greinilega aðeins aflöðast tölunum hjá mér, þetta þökk einkareknum skólanum sem bættu við sig þessum 400 plássum. En aftur, eins og ég segi, ef við höldum áfram á sömu braut,
að þá þetta þróunin í fjölda barna án dagvistunarúrræða og í raun og veru þetta hófleg spá vegna þess að miðað við það sem við höfum séð varðandi fjölda skóla sem að fara, þriðjungur skóla sem að mun loka vegna myglu og framkvæmda að þá má reikna með að svona 100, 150, 200 börn að minnsta kosti bætist við þessa tölu. Þannig að þetta bara, útlitið svart fyrir mig sem að þarf að komast líka með barnið mitt á leikskóla sérstaklega, en fyrir okkur öll. En málið ég ætla að útskýra aðeins kannski svona upphafið af því af hverju þetta gengur illa og það hefur að gera með það að meiri hlutin, vinstri meiri hlutin bara síðastliðin kjörtímabil hefur sett þessa áherslu á að það eigi helst bara vera borgarreknir leikskólar og það víst þannig að dagforeldrakerfið að það átti að verða orðið úrelt árið 2023 vegna þess sama lofa sem kom hérna fram að það átti að vera komin ungbarnaleikskólar. Þannig að það átti öll 12 mánaða börn að fá pláss 2023 eins og kom hér fram. Það ekkert einhver hugaburður einhversina inni, þetta var bara frétt. Þannig að málið þetta sem sagt kerfi eins og það sett upp í dag og þetta sem sagt þessi vinstrisinnaða nálgun á daggæslukerfi. Og það helst að það sé bara borgarrekið og svo svona þetta einkarekna og hitt þolanlegt á meðan gera í gagn. Og ég man bara eftir því sjálf þegar ég eignast mitt fyrsta barn, þá var ég 20, það var fyrir 12 árum og þá var okkur sagt þetta. Ég man bara mjög skýrt eftir því vegna þess að ég hugsaði þá, ok, já, kannski ætti ég bara að sleppa því að sækja hjá dagforeldri vegna þess að ég kemst örugglega beint inn hjá leikskóla. Það reyndist náttúrulega ekki vera rétt, ég komst ekkert inn og þurfti að leita til dagforeldris en þá voru við að tala það að þetta átti víst að vera bara á útleið. Þannig þessu var spáð. Við viljum hins að breyta þessu, af því þetta kerfi rosalega viðkvæmt fyrir svona vítahringjum. Við viljum hafa þetta svona. Þá það þjónustu frambúð ekki afmarkað þótt að borga sig kaupandinn. Hlutverkið borgarinn það bara greiða valkostum veginn og þá eru fleiri valkostir vinnustæði fyrir starfsfólk og fleiri vistunarmöguleikar fyrir foreldra og þetta kerfi, það ekki svona viðkvæmt fyrir því það eitthvað fyrir úrskeiðis. Þetta kerfið sem við sjálfstæðismenn höfum verið að tala fyrir og leggja fram. Og leggja borgarstjórnar í áraraðir og vonandi grundvöllur fyrir því að innleiða þessa stefnu okkar sjálfstæðismanna núna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Jú, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir. Ég mjög ánægð með síðustu myndina sem hér var, þar sem hringur utanum fjölbreytta þjónustu. Ég seti þetta ekki sérstaklega upp á neitt pólitískan ásendur við Framsóknarmenn miðjuflokkur og ástæðan fyrir því að ég aðhyllist miðjuna að taka bestu hugmyndirnar, bæði hægra megin og vinstra megin og mér finnst bara ég legg á það áherslu að hvort sem að það í fyrirtækjarekstri eða í skóla, í menntastefnu, að þá eru nýjungar sprottnar frá sprotum og við viljum gjarnan styðja við það. Ég get sagt að mitt barnabörnir reyndar erlendis en í Montessori leikskóla og ég sé þar bara stórkostlegt tækifæri og einmitt búin að gera ráð fyrir því að heimsækja hann. Ég mun nú ekki stofna skólan sjálf en allavega til þess að koma með nýja vinda sem vantar hér að einhverju leyti. En ég skil ekki hvernig þú getur fengið það út að börn sem ekki eru búin að skrá sig inn í kerfið að sækja að þau séu okkar, þú setur þetta þannig upp að vandinn sem að sé þú tekur myndina frá Hagstofunni sem að segja hvað það eru mörg börn í Reykjavík en sumir bara einfaldlega kjósa ekki að sækja fyrir börnin sín og mér finnst það bara að vera þeirra val. Ég bara skil ekki alveg hvernig þú fær það út að það sé okkar vandi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara það ansvari? Nei? Jú, já, gott. Það mjög þakklátt ef að forseti fær merki það. Fyrirgefðu, ég skal vera merkilegri hérna. Heyrðu, já, bara góð spurning. Eins og framkom hérna, þá það þannig að það var talað um að öllum börnum væri búið þetta. Og það raun og veru bara svo hugsun sem þar kemur fram svo að
borgin á að geta veitt öllum þeim sem vilja leikskólapláss. Já, algjörlega. Og málið að það kann að vera að einhver hluti fólks þarna muni vilja vera lengur heima með börnunum sínum. En með því að hugsa dæmi þannig að við ætlum að geta dekkað öll börn í Reykjavík, að þá tryggjum við að það sé ekkert barn sem fær ekki vistunarpláss. Og miðað við þá umræðu sem hefur átt sér stað hér varðandi til dæmis til okkur foreldrastyrki eða heimgreiðslur, þar sem að tala var með þeim hætti að það væri alveg vonlaust að fólk væri heima lengur með börnunum sínum og það myndi enginn vilja það, að þá augljóslega að þá ger ég það bara ráð fyrir því, út frá þeim forsendum hefur hafa komið fram áður, að foreldrar muni vilja við 12 mánaða aldur fá leikskólapláss eða kunni að minnstakosti að meta það að það standi þeim til boða. Og ef ég væri að reka þessa borg, ef við sjálfstæðismenn værum að stýra þessu, þá myndum við reikna dæmi svona. Við myndum reikna með því að geta skaffað öllum börnum á þessu aldurspili leikskólaplássi og ef það myndi ekki nýtast öll plássin, þá væri bara aðeins færri börn hver starfsmann í þeim skóla að þeim tíma. En við myndum alltaf dekka áhættuna. Við myndum aldrei lendi þessu sem núna í gangi að geta ekki útveitt öllum þeim sem vilja pláss. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara, veit þá andsvara öðru sinni Árelía Eydís Guðmundsdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, ágæti borgarfulltrúi Ragnhildur Aldar Vilhjálmsdóttir. Í fræðilegri umræðu köllum við þetta tautológíu. Það segja, að það er einhvern veginn ekki lógískt að benda á að það séu þannig börn sem séu fyrir utan kerfið sem að hugsanlega myndu vilja koma inn. Núna finnst mér verkefnið vera nægt að standa frammi fyrir þeim sem eru að sækjast eftir okkar þjónustu. En kærar þakkir, þetta er allt saman umhugsunarvert. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvara öðru sinni og þá er andsvörum lokið undir þessari ræðu. Næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér leikskólamálin almennt og sérstaklega tillögu frá borgarfulltrúnum Sjálfstæðisflokksins leiðir til þess að mæta leikskólavandanum. Ég ætla að eyða mestum púðri í mínu erindi hér uppbyggingar áætlunin okkar brúum bilið sem formaður í þeim stýrihópi. En vil þó byrja á því í ljósi umræðunar þess sem hér hefur komið fram og aðalega þess sem ekki hefur komið fram. Hnykkja á einu atriði sem ég vil skipta mjög miklu máli þegar við reynum að greina þessa stöðu og þennan málaflokk. Hér hefur ýmislegt komið fram, gagnlegt í umræðunni, en það hefur vantað alveg eitt lykilatriði sem í mínum huga er birtingamynd á alvarlegasta vanda leikskólastigsins, ekki bara núna heldur alveg undanfærin áratug og hefur markerað mjög stöðuna í borginni, í mörgum fleiri sveitarfélögum og í raun og veru út allt land. Og það er mönnunarvandinn og hann stendur í beinu samhengi við lagabreytingar á Alþingi árið 2008 sem voru innleiddar í löggjöf sem hét lög menntun og ráðningu kennara og skólastjórnenda við leikskóla, grunnskóla og framhaldsskóla. Þessi löggjöf sem klárlega, ég gef mér það, var lögð fram á góðum hug, hefur haft afar óæskileg hliðaráhrif, stóraukið álag á leikskólana, viðhaldið hárri starfsmannaveltu og ógnað því frábæra starfið sem að leikskóla borgarinnar og annarra sveitarfélaga hafa þrátt fyrir allt haldið úti árum saman. Í þessum lögum spilaði tvennt saman. Í fyrsta lagi var sett inn ákvæði að lágmark 2/3 leikskólastarfsfólks skyldu vera leikskólakennara sem var nota bene næstu því tvöfalt hærra hlutfall en þá tíðkaðist í leikskólum landsins. Í raun og veru slík yfirlýsing að það hefði þurft að fara í sérstakt átak og fjármagna það með hundruðum milljóna til þess að hvetja ungt fólk til þess að innrita sig í kennaranám og beita sérstökum hvataaðgerðum þannig að menn næðu að minnsta kosti langleiðina að þessu marki. Hvað gerði Alþingi á þessum tíma? Það fór í þveröfuga átt, í raun og veru gróf undan þessu markmiði sem að þó að búið að lögfesta með því að lengja kennaranámið 2 ár. Fara með kennaranámið úr 3 árum í 5. Á sama tíma og leikskólakennaranámið annars staðar á Norðurlöndum var 3 til 3,5 ár og víða ekki svo langt. Nú ætlaði ég að sýna ykkur fínar myndir af þessu en það er einhver tækni vandræði í gangi greinilega, en afleiðingin var mjög alvarleg því aðsóknin
og sérstaklega fjöldi útskrifaðra hrundi á árunum í kjölfarið og í stað þess að við værum að útskrifa í kringum 80 nýja kennara inn í leikskólana á hverju ári eins og var á árunum 2010 til 11, þá fór fjöldin þegar verst lét í rúmlega 20 á ári. Og hélst þannig í mörg ár, lungan af síðasta áratug. Þannig að það var fall í fjölda útskrifaðra 75%. Leiðin hefur sem betur fyrir legið upp á við allra síðustu árin, sérstaklega í fyrra sem mjög jákvætt. En það óneitanlega kaldhæðnislegt að einmitt þegar kurvan var að byrja að fara upp á við, þá kom Alþingi með aðra lagabreytingu árið 2019. Núna eitt leyfisbréf kennara á óháð skólastigi og þá brást á flótti leikskólakennara úr leikskólaumhverfinu og yfir í grunnskólan. Rúmlega 300 leikskólakennarar hafa þannig flutt sig set og það auðvitað blóðtaka fyrir leikskólakerfið í landinu sem að munar Vek athygli á því að hér ég ekki að tala borgina, ég að tala stöðuna á landinu öllu. En vissulega jákvæðu fréttirnar eru þær að það var metfjöldi útskrifta í fyrra, 188 samanborið við 88 árið áður og 55 árið 2020. Það mikilvægt, vonandi heldur þessi þróun áfram, en það langur vegur frá því að það sé búið að vinna upp það sem tapaðist næstu 10 ár þar á undan. Þá var stöðunni hjá okkur, skammtímavandinn hjá okkur í borginni, en því miður mörgum sveitarfélögum líka, liggur síðan í mjög mikilli viðhaldsþörf í eldri leikskólum, einkum vegna myglu og rakaskemmda sem að lagst hefur með margföldum þunga á starfsemina bæði í fyrra og aftur í ár. Afleiðingin sú að mörg hundruð pláss sem alla jafna eru opin fyrir innritun nýrra barna á haustin eru nú lokuð vegna framkvæmda og stærðargráðan þar í kringum 300 pláss á þessu ári. Því til viðbótar 150 pláss sem ekki hefur tekist að fylla vegna manneklunar sem ég nefndi áðan. Þetta eru 450 pláss sem við hefðum í venjulegu árferði geta nýtt til að bjóða yngri börnum en nýtast ekki sem skildi þessi misserinn. Þetta megin skýringin á þeim vanda sem við erum í dag. Þessu til viðbótar hefur borgin síðan þurft út úr raun og veru þröngri stöðu að nýta hluta af nýju uppbyggingaplássunum sem við höfum verið að bæta í fyrir leikskóla í húsnæðisvanda og þar stærðargráðan í kringum 180. Þetta auðvitað að mörgu leyti ótrúleg staða. Hún algjörlega án fordæma en það þýðir auðvitað ekki að kvenka sér yfir henni, heldur mæta stöðuna fullu afli og leita allra leiða til þess að bregðast við. Fjölga uppbyggingaverkefnum, hraða framkvæmdum í gömlu leikskólunum, leita leiða til þess að létta fjárhagslega byrðar foreldra meðan á þessu tímabundna ástandi stendur, hvetja sjálfstætt starfandi skóla til þess að stækka þar sem þessi kostur, efla dagforeldrakerfið og laða fleiri til þeirra starfa. Við erum að vinna á öllum þessum vígstöðum þessa mundir. Húsnæðisvandinn sá hamlandi þáttur sem vegur þyngst og gerir það að verkum að svo mikla uppbygging sem við sannarlega höfum staðið fyrir hefur ekki skilað þeim árangri að við höfum geta boðið yngri börnum inn eins og við höfum viljað. En það staðreynd að við höfum opnað rúmlega 900 leikskólaplássur á árinu 2018, nánar tiltekið 313 á tímabilinu 2018 til 2021 og síðan 597 á síðastlinu ári. Árið í fyrra var metár í uppbyggingu í langri sögu leikskólastarfs í borginni sem má rekja 90 ár aftur í tíman. Við bættum í reyndið 6 leikskólum í fjölsgrúðu af flóru leikskóla í borginni sem nú nálgast 70 talsins og stækkuðum 3 leikskóla auki með viðbótar húsnæði. Og þráttur allt, og það merkilegt, þá hefur uppbyggingaráætlunin sem við kynntum hér 2018 gengið eftir og gengið samkvæmt áætlun eiginlega betur og hraðar heldur en að við reknum með þá. Þá fórum við út með það að við þyrftum 700 til 750 pláss á næstu 4 til 6 árum til þess að brúa bilið, en höfum fjölgað þeim 920. En það sem ekki hefur gengið sem skildi aftur húsnæðisvandinn sem hefur rifið út úr kerfinu næstu því jafnmörg pláss eins og við höfum verið að bæta við, sem mögnuð staða. Auðvitað hún tímabundin, það kemur að þolmörkum í því að það ekki nema viss fjöldi leikskóla sem starfandi í borginni og eftir því sem að við gerum fleiri og fleiri upp að þá minnkar vandinn. En enginn getur spáð fyrir það í dag nákvæmlega hver langt þetta tímabil verður. Þetta auðvitað mjög bagalegt og tefur tilfinnanlega fyrir því að við náum að standa við fyrirheit sem að gefum vorum að geta boðið 12 mánaða börnum í leikskóluna. Það þykir okkur sannarlega mjög miður og með tilliti til þarfa barnafjölskyldna og þess vegna vinnum við hörðum höndum að því að fjölga úrræðum til þess að bæta stöðuna eins hratt og mögulegt Og það margt á döfinni.
Hér átti að koma upp Glæra 5 til þess að sýna ykkur hvað á döfinni en það verður að bíða betri tíma. Í sumar opnar nýr ungbarnaleikskóli í Hallgerðargötu við Kirkjusand sem að verður samrekinn með leikskólanum í Bríetatúni og mun geta tekið á móti 60 börnum. Síðla haust svo von á nýjum leikskóla við Barónstíg á lóð Vörðurskóla sem verður ævintýraborg í 2 húsum sem að getur tekið á móti 90 börnum. Á fyrstu mánuðum næsta árs eru síðan áætluð verklok í 8 til 9 uppbyggingaverkefnum alla borg, þar með talið í Laugardal, Breiðholti, Vesturbænum, Fossvoginum og Grafavogis og eitthvað sé nefnt. Við reiknum með því að meirihluti þessara verkefna klárist á fyrri hluta ársins og það mun því nýtast við inntöku barna fyrir haustið 2024. Heildarumfangið svipað metárinu í fyrra á bilinu 600 til 709 pláss. Við munum kynna nánar einstök verkefni og verkáætlanir á allra næstu vikum og mánuðum. Við horfum lengra inn í framtíðina þá líta næstu 5 ár þar á eftir þannig út að við verum að vinna með alls 13 verkefni, stór og smá. Þau stærstu verða í Vogabyggðinni, Völvufellinni í Breiðholtinu og Skerjafirðinum og þar fara í gang hönnunarsamkeppnir á öllum þessum stöðum á þessu ári, svo fyrsta í Vogabyggð á allra næstu vikum sem við reiknum með að skili niðurstöðu og verðlaunatillögu í haust. Hinar 2 fara síðan í gang í haust. Alls unnið að undirbúningi 6 nýra leikskóla í borginna á þessu tímabili 2025-28 og stækkun 7 leikskóla til viðbótar. Samandregið, við sláum hvergi slöku við í uppbyggingu nýra leikskóla í borginni og stækkun eldri leikskóla með 9 húsnæði sem fjölgar ekki bara plássum heldur bæti til muna starfsaðstæður barna og starfsfólks í leikskólum borgarinnar. Húsnæðisvandi í eldri leikskólum hamlar okkur sannarlega tímabundið en auðvitað mun það gangi yfir á nokkrum árum og þá mun staðan batna. Við finnum að sjálfsögðu til ábyrgðar gagnvart foreldrum að mæta þörfum þeirra eins hratt og mögulegt og munum gera það hér eftir sem hingað til með fjölbreyttum aðferðum. Ég vil að lokum þakka fyrir þessa umræðu, þakka Sjálfstæðisflokknum og borgarfulltrúum hans kærlega fyrir þeirra tillögur sem ég styð að fara í nánari skoðun á skóla- og frístundasviði og þakka öllu því fólki sem heldur upp í merki öflugs leikskólastarfs í borginni, sérstaklega starfsfólki leikskólana sjálfra á gólfinu en líka starfsfólki sviðana, skóla- og frístundasviði, umhverfis- og skipulagssviði, eignaskrifstofu sem hafa heldur betur þurft að sýna útsjónarsemi, úthald og seiglu undanfari misseri til að mæta áskorunum sem að eiga ekki sinn líka í sögunni. Síðast en ekki síst þakka ég foreldrum, bæði þeim sem að hér hafa mætt í dag í Ráðhúsið og fylgjast með þessum fundi, fyrir þolinmæðina, skilningin og úthaldið og við munum leita áfram fjölbreytta lausna til þess að létta þeirra stöðu á komandi mánuðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Marta Guðjónsdóttir, gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúnum Skúla Þór Helgasyni fyrir hans yfirferð. Mér finnst hann núna einhvern veginn eða augu hans að hafa opnast fyrir þeim vanda sem hefur blasað við. Það eru ný tíðindi. Varðandi mannekluna sem hann nefnir og lengingu leikskólakennarannámsins, þá get ég tekið undir með honum. Við Sjálfstæðismenn höfum bent á þetta bæði á þessu kjörtímabili og á því síðasta að það myndi blasa við enn meiri mannekla eftir þessa breytingu á kennaranáminu og spurningin svo hvort að borgarfulltrúin væri þá reiðubúin til þess að sameinast þá tillögu með okkur það að það eru skoðaðar leiðir til þess að stytta kennaranámið, fara kannski nýjar leiðir til þess að fjölga leikskólakennurum, bjóða skólaliðum að hefja nám samhliða vinnu til að mynda og síðan aðeins varðandi húsnæðismálin. Mér finnst hún að kannski vera tölverð mikil afneitun enn í gangi varðandi það. Þetta tekur allt of langan tíma. Við lögðum hér fram tillögur í haust, mjög margar til þess að leysa þennan bráðavanda sem átt að vera svona bráðatillögur á meðan að neyðin stendur yfir í þessum málum. Á sama tíma verið að vinna því í brúum bilið að fara í hönnunarsamkeppni á 2 leikskólum sem í fyrsta lagi tekur allt of langan tíma og í öðru lagi kosta allt of mikla peninga. Af hverju ósköpunum ekki bara farið í það að ráða arkitektastofu og hönnuði eða nota eldri teikningar eins og var gert hér á árum áður. Það er bara sama teikningin notuð fyrir marga leikskóla og hraða uppbyggingunni þá með þeim hætti.
Og ég held að það hafi verið alltaf mikil afneitun varðandi þessa viðhaldsstörf sem hefur verið alveg frá 2010 og hefðu menn farið í brugðist við fyrr, þá stæðum við ekki í þessum sporum núna. Það það sem kannski meiri hlutin á eftir að viðurkenna. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Skúli Helgason. Gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Þetta eru stórmál, ég reyni að bregðast við þeim í þessum stuttaglugga. Fyrst spurði Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi varðandi lausnir á mönnunarvandanum og hvort að ég fyrir minn hatt væri tilbúin í samstarf við minnihlutanum að leita lausna þar. Svarið alveg skýrt já, engin spurning með það. Þarna þurfum við hins vegar að fara í samtal við ráðuneytið. Þar liggur frumkvæði í löggjöfinni og mér finnst að þarna hefði ríki gjarnan mátt finna til ábyrgðar á þeirri stöðu sem við höfum verið að glíma við allan síðasta áratug í þessum mönnunarmálum og ekki bara við, þetta eru allir sem að reka leikskóla út all land. Lausnin svo að fara tilbaka og stytta kennaranámið aftur? Ég held að það sé ekki augljóst að það sé rétta svarið, en ég held að það sé augljóst að það sé skynsamlegt að horfa til þess að fjölga námsbrautum, fjölga úrræðum og reyna að vera með þannig lausnir sem að fleiri geta fundið sig í. En ég nefni aftur það sem að ég kom inn á áðan að tölfræðin sýnir okkur að við erum þó að þokast í rétta átt. Eftir meðal annars aðgerðir sem að við fórum í að bæta starfsumhverfið, þar sem við vorum að fjárfesta í yfir 4 milljörðum uppsafnað á undanförnum árum í bættu starfsumhverfi, þá fundum við að það minnkaði verulega álagi og það kom betri niðurstöður úr starfsánægjukönnunum í kjölfarið. Og ríkið, þannig að við gefum þeim þar sem þau eiga menntamálaráðherra á þeim tíma fóru í ýmsar aðgerðir til þess að reyna að hvetja ungt fólk til þess að fara í kennaranám almennt. Það skilaði sér meira inn í grunnskólan, en við sjáum samt jákvæð teikn á lofti stór aukna aðsókn í leikskólakennaranámi núna sérstaklega í fyrra en líka árið þar á undan. Varðandi húsnæðismálin, alls engin afneitun í gangi hvorki á þessum meirihluta eða þeim síðasta. Við höfum þvert á móti þrefaldað framlögin í viðhaldsmálin frá 2017 í skólahúsnæði. Það kann vel að vera að við séum að bíta úr nálinni með árin þar á undan. Fyrst eftir hrun 2010 til 17 þá var staða borgarsjóðs mjög þröng, en við höfum sannarlega gefið hraustlega í undanfarin 5-6 ár. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni. Marta Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, aðeins varðandi þetta bætta starfsumhverfi. Ég tel að það hafi ekki skilað þeim árangri sem ætlast var til, einfaldlega vegna þess að við hefum verið að sjá núna á þessu ári að leikskólastjórar hafa verið að segja upp í unnvörpum. Og við höfum verið að spyrjast fyrir hversu margir þessir leikskólastjórar eru og starfsmenn leikskólans sem hafa sagt upp en ekki fengið nákvæmar tölur yfir það. Það augljóst mál að allt þetta álag sem á leikskólunum, bæði vegna viðhaldsleysis og vegna lokana og vegna manneklu, því náttúrulega velt yfir þá starfsmenn sem fyrir eru. Og við erum að horfa upp á mjög hæft og gott fólk flýja í önnur sveitarfélög og fara til starfa þar og það dapurlegt. Þetta eru afleiðingarnar af þeim trassaskap sem hefur verið varðandi viðhald á leikskólahúsnæði meðal annars. En það stóð eftir ein spurning sem að borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason náði ekki að svara. Hvað með af hverju ósköpunum verið að fara í einhverjar rándýra hönnunarsamkeppni á leikskólum þegar við eigum hellinga leikskólateikningum og gætum hugsanlega bara nota þær og þannig hraðað og flýtt því að koma upp fleiri leikskólum í borginni. Það var Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svara andsvari Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Fyrst bætt starfsumhverfi. Í mínum huga engin vafi á því að þessar aðgerðir sem við höfum farið í þar til þess að draga einmitt úr álaginu sem var sérstakt ákallum frá leikskólakennarastéttinni 2016 að við þyrftum að horfa á með alvarlegum augum og reyna að grípa til aðgerða. Við gerðum það, við samþykktum þarna 10 aðgerða eftir mjög góða skýrslu þar sem við nutum þess að vera með þverpólitískan hóp. Við vorum með fulltrúa frá félagi leikskólakennara og stjórnenda og foreldra og fleiri. Og út úr því komu aðgerðir sem við höfum síðan fjármagnað af fullu. Til dæmis að
fjölga starfsfólki á elstu deildunum, fækka börnum á hverri deild til þess að minnka álagið, fjölga undirbúningstímum og margt fleira. En það sem hefur gerst og unnið gegn kannski þessum árangri, því að hann var alveg skýr sérstaklega á árunum 2019 og 2020, að við fengum fyrsta lagi COVID sem að margfaldaði álagið á starfsemina á þessum tíma og síðan fengum við þessa sendingu frá Alþingi 2019 1 leyfisbréf sem að hreinsar út, eins og ég nefndi í minni ræðu, 300 leikskólakennara ekki á einu bretti en á 2 ára tímabili. Það gríðarleg blóðtaka fyrir starfsemi sem að þegar var undir miklu álagi. Ég held að þetta séu megin skýringarnar á því að ýmsir hafa bugast og lága þeim hver sem vill. Varðandi hönnunarsamkeppnir. Það ofmælt að hönnunarsamkeppnir séu í fyrsta lagi gríðarlega dýrar og taki langan tíma. Við erum að tala tímalengd í mánuðum. Eins og ég nefndi, við erum að fara inn í Vogabyggð, þar allt tilbúið, ég reikna með að það fari inn í borgarráð í næsta mánuði og svo samkeppni muni skila niðurstöðum í haust. Og þetta ekki stórir peningar í heildarsamhenginu sem fari í það að fá okkar bestu arkitekta til þess að keppa sín á milli það hvaða hugmyndir eru bestar og líklegasta til þess að skila glæsilegum leikskólum sem að munu standa ókomna tíð. Það okkar markmið að vinna þannig að við séum með öflugar byggingar sem að svara nútíma þörfum. Þá hefur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og telst andsvörin lokið. Forseti veitir ekki rými fyrir stutta athugasemd í 2 mínútna andsvörum. Næstu til að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Nú svo komið að 3/3 borgarrekinna leikskóla í Reykjavík munu neyðast til að loka og eða draga úr starfsemi vegna andvaraleysis meirihlutans í viðhaldsmálum, en allt þetta rakið til viðhaldsleysis og þar bera borgaryfirvöld óneitanlega ábyrgð. Í meira en áratug hefur verið bent á í hvað stefndi án þess að nokkuð hafi verið aðhafst fyrir en í óefni var komið og það orðið víðtækt þetta óefni. Við getum nefnt dæmi Fossvogsskóla eða 5 skóla skýrsluna frá 2019 sem fjallaði alvarlegt ástand 5 grunnskóla í borginni og loftgæðamál þar innanhús en henni var stungið undir stól á skrifstofu borgarstjóra. Og fagráðið sem ber ábyrgð í skólamálum í borginni, skólamálum og leikskólamálum, fékk þrátt fyrir ítrekar beiðnir þar að lútandi ekki að sjá þessa skýrslu. Nú Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, óskaði eftir þessari skýrslu í nóvember síðastliðnum í borgarráði og hún hefur ekki komið fram. Þetta sýnir svo ekki verið villst hvernig borgarstjóri og meirihluti hans hafa viljandi falið alvarlegt ástand skólabygginga og leikskólabygginga í borginni. Með því að fela vandann hefur almenningur ekki haft upplýsingar að borgaryfirvöld séu að bjóða börnum og starfsfólki hennar upp á heilsuspillandi húsnæði en lögum samkvæmt ber borgaryfirvöldum að tryggja börnum og starfsfólki heilsusamlegt starfsumhverfi. Nú trasaskapur þessi hefur haft alvarlegar afleiðingar í för með sér, en mikið neyðarástand ríkir nú í leikskólamálum borgarinnar. Þá fyrirséð að róðurinn mun þyngjast í þeim efnum. Þess vegna það með ólíkindum að formaður skóla- og frístundaráðs skuli koma fram í fjölmiðlum og segja að sumt af þessu hafi verið ófyrirséð. Staðreyndin nefnilega sú að það ekki hægt að fela sig á bak við það að hér sé ófyrirséð viðhald að ræða, enda hafa skólar eftir skóla ítrekað bent á það að viðhaldi sé verulega ábótavant og það sé bráðnauðsynlegt að fara í viðhaldsframkvæmdir sem allra fyrst. Starfsfólk hefur hins vegar talað fyrir daufum eyrum í þessum efnum með þeim afleiðingum sem við blasa og við erum ekki enn búin að bíta úr nálinni með. Þá ótrúlegt að horfa upp á þessa slæmu stöðu nú hjá leikskólum borgarinnar
með hliðsjón af fjárfestingum borgarinnar í gæluverkefnum á síðasta kjörtímabili. Í því samhengi nægir að nefna þennan fræga bragga til dæmis. Í Nauthólsvík hefði til dæmis verið ekki nær að fjárfesta frekar í viðhaldi í stað þess að spara sér til tjóns vegna yfirgengilegra fjárfestinga til dæmis í torgum. Og hverjir skyldu svo borga tjónið? Jú, skattgreiðendur með útsvarsgreiðslum, barnafjölskyldunar með tekjumissi og starfsmennir með auknu álagi vegna manneklu. Enda starfsumhverfið við þessar aðstæður ekki hvetjandi í þeirri viðleitni að fá fólk til starfa. Nú Samfylkingin á þetta ástand sem nú blasir við eiginlega algjörlega skuldlaust. Það sá flokkur sem ber ábyrgð á þessu, enda búin að vera í fyrirsvari fyrir þennan málaflokk síðastliðin 12 ár. Og nú komið að skuldadögum. Skuldin löngu gjaldfallin með vöxtum og vaxtavöxtum. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur beðið að koma upp í andsvör og það Árelía Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti, borgarfulltrúi Björn Gíslason, ég eiginlega ætla nú ekki að fara í að hnútkastast það hvort þetta fyrirséð eða ófyrirséð. Það sem að ég legg áherslu á í mínum málflutningi að sviðið okkar sem og við erum að ræða hér það sem eru verkefni okkar sviðs, það ekki ábyrgt fyrir húsnæði borgarinnar. Og það í rauninni á forsjá annarra aðila og það mikilvægt að við séum að halda því til haga að við erum að fjalla faglegt starf en vandræðin sem hljótast að því þegar að byggingarnar verða eru með myglu eða eru uppkoma vandkvæði, þá þurfum við að færa til börn og svo framvegis. Það það sem við erum í rauninni að glíma við hér. Þá hefur Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og svarar andsvari Björn Gíslason. Forseti ágæta borgarstjórn og borgarfulltrúi Árelía Guðmundsdóttir. Ég sá þetta haft eftir varðandi leikskólavandann í fjölmiðlum, þar sem hún nefnir meðal annars að hluta til að þetta sé vegna ófyrirséðra aðstæðna, en og einnig vegna þessa ónógs viðhalds sem hún nefndir. Þetta kom fram í fjölmiðlum 13. mars. En það náttúrulega okkar ábyrgð að vera með þannig húsnæði að það sé heilsusamlegt. Það það sem skiptir alveg höfuðmáli og við berum ábyrgð á. Þá hefur Björn Gíslason borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og telst andsvari lokið. Næst tekur til máls Sabine Leskopf borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áhorfendur. Verkefni okkar hér í dag að skoða stöðuna og þá hvað þessar tillögur sem liggja fyrir geta leyst vandann, bæta einhverju við það sem við erum að gera nú þegar og eru framkvæmanlegar í núverandi aðstæðum. Einnig hvernig samhengi með þeirri nálgun sem hefur verið hér. Já, við gerum okkur grein fyrir að hér vanda leikskólapláss. Já, við gerum okkur grein fyrir hversu erfið staða foreldra í þessum sporum getur verið. Við höfum verið þar flestar, held ég. Við þurfum að greina hvað vandinn liggur, hvort leiðin sé rétt þótt hún sé lengri en við viljum. Og það sem ég ætla að skoða hér sérstaklega undirstöðuna fyrir að brúa bilið, hvað þarf að gera til að leysa vandann með velferð barna og foreldra að leiðarljósi. Við höfum lagt áherslu á uppbyggingu leikskólaplássa, ungbarnaleikskóla og bætt starfsumhverfi og hér viki á þeim tillögum sem Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur reifað fyrir okkar hönd nú þegar. Já, við erum fylgjandi auknum stuðningi við dagforeldrakerfið, auknum stuðningi við sjálfstætt starfandi skóla, það tillögur liggja einnig fyrir. Heimgreiðslur eru í skoðun, voru rætt hér, en
Ég ger ekkert leyndarmál á því að ég hef mikla efasemdir hvort það verður hægt að koma í veg fyrir að þetta yrði algjör kvennagildra og dragi ekki líka beinlinis úr uppbyggingu. Varðandi tillögu 5 ára börn í grunnskóla þá erum við vissulega að taka skref í þessa átt með því að börn sem byrja í 1. bekk fara ekki aftur í leikskóla eftir sumarfrí, en þetta svo sannarlega ekkert með leyfi forseta just do it. Samfylkingin undir stjórn Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur átti upphaflega heiðurinn að leggja grunn að samfélagsgerðinni sem við njótum öll góðs af í dag. Þessi grunnur enn ekki orðin nógu sterkur. Uppbygging verður að halda áfram verkefni sem öll sveitarfélögin standa frammi fyrir og ekki einungis hér á landi. Mér finnst líka heiðarlegt, og það kem ég inn á hér í glærunum, að suma kröfur leiða okkur í mismunandi áttir. Meira rými per barn þýðir færri pláss. En viljum við það ekki? Bætt starfsumhverfi getur líka þýtt færri pláss, en viljum við það ekki? Sömuleiðis viðspyrna í viðhaldi húsnæðis ásamt meiri þekkingu og auknum kröfum, og þær kröfur viljum við gera. Ég vil sýna hér gróft yfirlit yfir aðgerðir, breytingar og vinnu sem hefur átt sér stað hér á síðustu árum og ég geri ekki lítið úr þeirri stöðu sem hvaða foreldri í sem að bíða eftir plássi, en það líka mikilvægt að horfa til þeirra sem hafa unnið í pólitík á sviðinu og út í leikskólum vegna þess að það hafa svo margir lagt sitt af mörgum til að bæta stöðuna. Það sem ég ætla hérna að benda á, ég ger ekki ráð fyrir að ég kemst í gegnum þetta alls saman, en þá liggur þetta fyrir hérna og skjalfest og kannski hefur fólk áhuga að skoða þetta enn betur. Það sem sagt bætt starfsumhverfi, það styrking innra starfs og stuðningi við stjórnendur, kjarabætur, fjölskylduvænt vinnustaður sem leikskólinn á að vera, kynningastarf, mjög mikilvægt, og svo uppbygging og endurbætur, og ég ekki með. Já. Hvar? Já. Þá eigum við að minnsta kosti eina flotta glæru. Já. Þetta svolítið gróft yfirleitt hér alls konar starfshópar og stýrihópar. Það stundum talið svolítið illa þeirra vinnu, en þetta samt grunnurinn sem við erum búin að leggja og hérna það teiknað inn þetta samhengi. Því að þessar breytingar gerast ekki í lausu lofti og taka oft mjög langan aðdraganda að undirbúa, en grunnurinn starfshópur nýliðun og bætt starfsumhverfi algjör lykil þáttur í þessu, úttekta aðstöðu búnaði, efling faglegra stöðu, mjög mikilvægt fyrir mönnum og faglega starfið og svo framvegis á allt þetta hérna sem endaði með mótun og innleiðingu menntastefnu sem við erum að vinna í og eru einmitt ótrúlega spennandi mentabúðir og hérna fundir í gangi út hérna í feldi. Lykilinn hér þetta bæta starfsumhverfi og það margir þættir sem spila þar inn, auki rými, ég var búin að nefna þetta og þetta hefur leitt til lækkun í rekstrarleyfum. Þetta eitthvað sem við verðum að gera okkur grein fyrir. Hærri gæðakröfur, hærri kröfur í faglegu starfi geta þýtt þetta. Við höfum einnig aukið stöðugildi vegna 4 og 5 ára barna sem hefur hækkað töluvert síðan 2018. Breytingin fól í sér þarna að í stað 10 barna gefa 8 börn heilt stöðugildi og það skiptir náttúrulega málið. Aukin undirbúningstími, við gerum mikla kröfur varðandi faglega starfið, starfsumhverfi hefur líka verið miklu meira krefjandi.
fjármagn til að kaupa leik- og námsgögn, heilsuefling, langtímaveikindi eru mikilvægur þáttur í þessu að við eigum erfitt með mönnun. Móttaka nýliða og stuðningi við erlent starfsfólk mikilvægt ég veit ekki það hvort fólk fylgist með. Enskan allt of mikið orðin samskipta tungumál milli starfsfólks. Við verðum að einbeita okkur að kenna okkar starfsfólki íslensku, bæði fyrir í þágu barni en líka fyrir þeirra starfsþróun. Og þetta þá líka þáttur í að geta mannað. Af því að þegar ég flutti til Íslands þá þekkti ég þetta mjög mikið að fólk var að ráða sig á leikskóla og til þess að bæta sig í íslensku. Þetta var góður staður þar sem hægt var að tala íslensku og læra betur og það verður að vera það aftur. Faglega starfið mjög mikilvægt. Árelja Eydís Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi og formaður skólafrístundaráðs búin að nefna það snýst ekki allt bara geymslu á börnum, það snýst faglegt starf og það höfum við stutt og viljum gera áfram og tökum að sjálfsögðu við tillögur til að gera betur þar. Sérkennsla hefur hér oft verið til umræðu, handleiðsla stuðning fyrir leikskólakennara. Við erum búin að heyra hversu mikið álag og aukin álag við erum að horfa í. Við höfum breytt úthlutun vegna veikinda afleysinga, erum með afleysingastofu til dæmis og þetta líka mjög mikilvægur þáttur í þessu. Við erum að styðja við stjórnendur og bjóðum mannauðsráðgjöf og ég ætla að leggja áherslu að þessi stuðning sem við erum að veita, við veitum hann einnig við sjálfstætt starfandi leikskóla. Kjarabætur að sjálfsögðu skipta mjög miklu máli, afleysingar hér spila líka inn til þess að geta bætt við námskeiðum, að við Eflingar til dæmis, kjarasamningar að sjálfsögðu hækkan launa mjög mikilvægur þáttur, möguleika til náms og svigrúm einmitt að læra til leikskólakennara. Það stærsti hópur þeirra sem í námi núna sem eru nú þegar starfsfólk á leikskólum. Fjölskylduvæn vinnustaður, þarf að spýta aðeins í. Þetta náttúrulega mjög mikilvægt og við höfum gert ýmislegt. Kynningaherferð, ég held að þetta hefur skilið árangur mjög mikið og að sjálfsögðu uppbygging og endurbætur á húsnæði eins og Skúli Helgason hefur farið yfir. Ég hef hér teiknað upp mjög gróft þann grunn sem við vinnum með og ég tel þær tillögur sem liggja fyrir tala að hluta til ágætlega inn í okkar vinnu sem í gangi, þó ekki að öllu leyti og ég styð þess vegna málsferðartillöguna að vísa þessu inn til frekari rýningu í skóla og á skólafrístundasvið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir. Kolbrún Baldursdóttir, við bíðum Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir tilheyrendur. Já, mér langar eiginlega að nota þessar mínútur sem ég hef í þessu máli til að reyna að skilja þetta allt svona svolítið út frá sálfræðilegu sjónarmiði.
Mér langar að fara aftur tilbaka 1 ár þegar að framsóknarmenn voru að tala að breytingar í borginni og boðuðu mikla breytingar í borginni. En síðan hefur það gerst að þessi fulltrúar framsóknarmanna sem boðuðu breytingar í borginni hafa einhvern veginn bara smollið inn í gamla meirihlutann hérna. Ótrúlega virðist vera fyrir okkur sem eru svona utanakomandi, þar að segja minnihlutinn, án bara nokkra gagnrýni og halda einhvern veginn áfram að verja stöðuna sem jafnvel enn verra en nokkru sinni og mér finnst þetta svo skrítið síðan sko vegna þess að við erum að tala að vandinn ekki nýr. Síðastlið haust þá sáum við að það var orðið neyðar ástand í þessum málum. Það manneklan og það myglan og allt í einu bara ekki til leikskólar sem var búið að lofa pláss í. Þannig að þetta hefur aldrei verið svona gróflegt eins og sýndi sig síðastlið haust. Samt kom þetta fólk hérna meirihlutinn og nýliðarnir sem maður hélt kæmi svolítið ferskir inn fram í fjölmiðlum og einhvern veginn byrjaði að verja þetta. Og það eiginlega eitt af því sem ég á bara erfitt með að skilja. Svo komu jól og allir fóru jólafrí og nú fer að koma páskar og fólk fer í páskafrí. En hvernig hægt einhvern veginn að lifa með þetta svona? Það hefur ekki verið skortur á tillögum að lausnum. Við erum eiginlega frá því ágúst búin að vera hérna meira og minna öll að tala hvaða lausnir í boði. Hvernig getum við einhvern veginn reynt að laga þetta? Og hérna mætt bara þörfum borgarbúa og foreldra með leikskólapláss. En það hérna öllum þessum lausnum og tillögum frá minnihlutaflokkunum. Þeim vísað í einhvers konar hérna samstarfsnefnd og svo ekki neitt að frétta af þeim meir. Við erum búin að ræða mannekluna, hvað hægt að gera til þess að laða fólk til starfa. Það auðvitað launin og álagið. Það mætti skoða auka sveigjanleika, hafa ennþá fleiri tilboð, hafa svona bara eins konar menjú þar sem að foreldrar geta svolítið valið hvaða tímar henta best og hérna þannig að þurfi ekki alltaf að vera eitthvað í föstu formi. Og með auknum sveigjanleika léttir kannski á sérstaklega þeim þá tímum sem mikið álag. Það búið að vera að ræða dagforeldrakerfið sem að ég segi að hafi verið virkilega að fara illa með hérna fyrir svona 2-3 árum. Það var einhvern veginn reynt að hérna, já bara allir styrkir og annað aðstoð sem þau báðu dagforeldrarnir, því var hafnað vegna þess að það var haldið að nú væri brúin bilið bara klárast. Það hættu mjög margir dagforeldrar því að það var svo mikil óvissa og óöryggi í þessu starfi. Það var mikið álag á vissum tíma árs en minna á öðrum tímum. Það búið að ræða styrkja það betur. Það komu jú einhverjir fáeinir 1000 kallar þar inn en bara var eitthvað hlægilegt. Ég held að það ekki duga fyrir einni pítsu. Og svona mætti bara lengi telja. Við í Flokki fólksins byrjum að ræða heimgreiðslu eða styrki heim til foreldra sem geta og vilja vera eitthvað örlítið lengur heima börnum sínum. Byrjum að ræða þetta 2019. Það var gert svona léttilega grína þess, þetta verið gamaldags. Sem betur fyrir nú fleiri komnir með að skoða þessa tillögu en það bara ekkert að frétta frá fólkinu sem með völdin. Ok, ég get skilið það að gamli meirihlutinn, hann vanur að sitja bara undir svona og láta sér bara þetta í létt rúmi liggja, en ég held kannski að nýliðarnir myndu svona einhvern veginn, bara hefðu kannski meiri samvisku, að þegar maður byrja í nýju starfi, þá það stundum þannig að maður fullar orku og áhuga og ég saknaði svolítið að sjá það eins og núna til dæmis bara, ég held að sé bara einn framsóknarmaður í salnum, hinni fór bara allir út. Þeir nenna bara ekki að hlusta á þetta. Þeir eru strax einhvern veginn orðnir pínlítið eins og gamli meirihlutinn, þannig að það mjög algengt hérna þegar einhverjum með svona leiðinda tal hérna eins og fullur Flokks fólksins núna, að þá tæmist aldrei hérna þessi hluti salarins. Þannig en núna nýliðarnir líka farnir, svona að mestu. Þannig að ég hef áhyggjur af þessu og að það eru 3 ár eftir af þessu kjörtímabili. Og hvernig verður þetta? Sitja foreldrar ennþá á pöllunum með börnin sín og í angist sinni hugsa bara hvað með morgundaginn? Og morgun miðvikudagur. Hvað margir foreldrar í vandræðum með börnin sín í fyrramáli þegar foreldrar að mæta í vinnu?
Hvað margir foreldrar í dag að hringja í af og ömmu ef að afi og amma eru þá bara yfir höfuð hér í Reykjavík eða á svæðinu eða til. En það er fullt af ungu fólki sem er utan á landi og er bara með alla sína stórfjölskyldu annars þar. Núna í þessum töluðu orðum hér eru einhverjir tugir foreldrar að redda morgundeginu. Og hvað gerir meirihlutinn inn í borgin á meðan? Hann segir, já, þetta er erfitt, já, þetta er stórt og mikið kerfi og svo er karpapínlítið hvað margir bíða en það er ekkert að frétta að hvað á að gera, hvaða úrræði er í hendi, hvað á að byrja, á að skoða styrkina, á að reyna að ráða fólk inn á leikskólana. Svo er þessi misvísandi skilaboð, ég man nú ekki í hvað þætti það var í fjölmiðlinn núna rétt daginn að það var einhvers þáttastjórnandi að lýsa þessu eða hvort það var gestur í þætti. Hann sagði á sama tíma og sagt að vanti starfsfólk í leikskóla var á einhverjum tímapunkti sagt að þeir væru á margir, það þurfti að segja upp vegna þess að það verið svo margir ráðnir í COVID-inu sem ekki er þörf á lengur. Og hvernig var fólk að skilja þetta? Af hverju væri þá ekki hægt að bjóða því fólki sem var sem sagt ekki lengur þörf á að því það er ekki lengur COVID ástand að koma inn í vinnu, halda áfram vinnu. Víst það vantaði svona mikið fólk á leikskóla. En hérna, ég hef svona verið að hugsa hvort þetta sé bara í hausnum á mér. Heyrði ég það virkilega á einhverjum tímapunkti að segja upp starfsfólki á leikskóla? Þess að daginn eftir var síðan verið að tala að bráð vantar starfsfólk á leikskóla. En þegar ég heyrði þennan náunga í útvarpinu segja frá þessu og hann var að segja hvernig ámar að skilja þetta, þá hugsaði ok, þetta er raunverulega gerðist. Þannig að svona eru skilaboðin, það eru bara ýmist jökla eira eða allt eða ekki neitt og svo er verið að afsaka hlutina og réttlæta og það er kannski það sem fer mest fyrir brjóstið á allan að mér að það er bara ekki að viðurkenna vandann og klúðrið og hvað þetta sé hrikalegt og þið séu miður ykkar og þið sofið ekki á nóttunni og þið getið ekki borðað að þið hafa svo miklar áhyggjur af bara ástandinu og finnir svo til með sem foreldrum og börnið þeirra að þið muni bara ekki ykkur hvíldar fyrir að búið er að gera eitthvað. Númer 1 og númer 2. Hvað á að gera númer 1 og hvað á að gera númer 2? Og hvað á að gera númer 1 og 2? Helst á sama tíma. En það er bara einhvern veginn allt í lagi með þetta. Ég er bara að segja að Guði sé lof, eins mikið og mig langaði mikið til að komast inn í meirihluta borgarann til þess að geta farið að skoða biðlistan og virkilega gera eitthvað frekar en að standa hérna með leiðindatali eins og núna. Að þá er ég náttúrulega að þakka Guði fyrir að vera ekki hluti af þessum hópi því að fyrir okkur virkar þetta þannig að það sé ekki verið að gera neitt og það er bara hægt að fara í sumafrí og er bara hægt að fara í jólafrí og á bara núna að fara í páskafrí á meðan örvæntingafullir foreldrar er að redda deginum að næsta dag. Þetta er bara ekki hægt, það er þetta sem mér finnst eiginlega meira virði einhvern veginn að skilja og skynja, það er möguleiki frekar en að tala hvort það er 620 og 630 börn sem bíða. Vandinn er svo risastór og myglan er þetta tilkomin vegna algjörra vanrækslu í þessum málum árum saman og við erum líka að tala grunnskólana. Og við sem vorum hérna á síðasta kjörtímabili, bara hryllingurinn þegar að fyrstu myglumálin komu í Fossvogsskóla og hvernig heilbrigðis eftirliti svaraði okkur í minnihlutunum og foreldrum og skólastjórnendum með ruddaskap og hroka. Það er allt til skjalfest og bókað. Það tók marga mánuði að ná eyrum. Og síðan var farið að laga og græja og segja allt verið orðið gott og foreldrar sögðu nei, það er ennþá mygla, barnið mitt er veikt og þá liði aðrir margir mánuðir. Svona fór nú það af stað og svo kom hvert myglumálið eftir öðru og það er enn að gerast og ekkert láta á. Og það er bara, það er að því að þessu var ekki sinnt árum saman og þá er hruninu kennt það. Og svona er alltaf verið að finna einhverjar afsakanir. Þetta þarf að setja mikið meira fjármagn í viðhald húsa og meðan þess þarf að þá er verið að tala að fara að græja Lækjartorg, hafa það geislandi fallegt og það er verið að tala Grófarhús, búið að henda Borgarskjalasafni út og nú á að fara að gera Grófarhús fallegt menningarhús. Það er þetta sem er
aðal áhersla þessa meirhluta og inn í þetta gengur Framsókn og hvar eru breytingarnar fyrir fólkið í borginni? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og enginn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Höldum við þá dagskráni áfram. Næstur á mælskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Gjörðu svo vel. Við munum stilla þetta fyrir þig, Helgi minn. Það mun ekki vera rautt blikkandi á þig allan tíman. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka fyrir umræðina hingað til í þessum sal. Það verður að vera skýrt þegar verið að taka afstöðu til tillögu Sjálfstæðisflokksins hér í dag að bráða aðgerðir er að ræða til þess að koma til móts við hagsmuni foreldra barna á leikskólaaldri hér í borginni. Það hefur verið gert grein fyrir því að þær eru í 4 liðum og byggja á því að það er að reyna að efla dagforeldrakerfið og byggta ákveðinni vinnu sem var unnin í þverpólitískri sátt í ársbyrjun 2018 með skýrslu sem var dagsett síðan í maí 2018. Svo að reyna að efla samstarf við sjálfsagt starfandi leikskóla, meðal annars til þess að reyna að liðka fyrir aukinni starfsemi þar og svo varðandi foreldrastyrkinn sem hefur þegar verið rætt hér í þessum sölum og svo vist tilraunarverkefni sem hefur verið hér gert grein fyrir. Aðalatriðið og hugsunina bak við tillögurnar er sú að það verði settur á fót aðgerðarhópur sem samanstendur af harðsnúnu liði og meðal annars af hagsmunaaðilum sem eins og dagforeldrum og sjálfstætt starfandi skólum til þess að geta hrint tillögunum í framkvæmd hratt og örugglega. Þetta eru þá bráðaaðgerðir. En ef við tölum hins vegar framtíðarsýn til lengri tíma, þá er ljóst að sú sýn að stækka hið borgarrekna leikskólakerfi hvað eftir annað, hafa ennþá fleiri byggingar og sinna síðan ekki nægilegu viðhaldi, hafa tiltölulega lág leikskólagjöld. Þetta er leið sem er einhæf, áhættusöm og gengur ekki upp. Vegna þess að hver á síðan að borga fyrir það, eins og núna hefur komið á daginn hvað eftir annað, að mygla og aðra viðhaldsframkvæmdir eru nauðsynlegar sem gera það verkum að fullt af húsnæði í eigu borgarinnar þarf að rýma og að leikskólastarfsemi þarf að fara annað. Þetta er þess vegna, þessi tillaga, er vísbending þá sýn Sjálfstæðisflokksins í þessum málum að það eiga að vera fjölbreyttar leiðir í boði fyrir foreldra. Það eigi ekki að vera ein opinber lausn í þessum málum heldur margþættar. Vegna þess að mannfólkið er fjölbreytt, hægir fjölskyldu og einstaklinga eru fjölbreyttir. Ég vil núna eyða töluverðum ræðutíma hér að fjalla dagforeldrakerfið, vegna þess að mér hefur blöskrað ummæli hér formanns skóla- og frístundaráðs það málefni sem og borgarfulltrúa Skúla Helgasonar. Þess vegna er mjög mikilvægt að hafa í huga að við förum hér yfir ákveðnar staðreyndir. Bara ef við tökum þann þátt sem varðar stjórnsýslu í skóla- og frístundaráði sem við hér í minnihlutanum hefur kynnst, þá er með alltaf því skipulegum hætti, bara eins og til dæmis í gær, þá var kynning á innritun sem var mjög mikilvæg og hún var sett aftast á fundinn svo við hefum ekki tækifæri til að spyrja spjörunum úr og fá gagnlegar upplýsingar hver staðan væri akkurat í gær. Þessi vinnubrögð hafa að mínum mati verið svo tíðkanleg í skóla- og frístundaráði hvað varðar ýmis atriði og núna vil ég aðeins fara yfir dagforeldrana vegna þess að það var ekkert grín að ég var búin að minnast ofta á þetta við formann skóla- og frístundaráðs og ég er hérna með tölvupósta og annað. Það byrjaði 19. september, það sem var óskað eftir því að þetta er í fjallað og það var sérstaklega bókað að þetta er tekið fyrir næsta skóla- og frístundaráðsfundi, því var hafnað. Svo þegar það var ekki tekið á dagskrá, þá var það bókað 3. október á fundi skóla- og frístundaráðs
Hver væri ástæðan fyrir því að málefni dagforeldrakerfisins sé ekki á dagskrá fundarins? Svo var sett fram tillaga í byrjun desember og þannig var málum háttað að það var alveg eins og í gær í raun og veru, það tryggt að það væri ekki tími til þess að ræða þær tillögur. Þetta eru vinnubrögðin. Það er ekki hægt í fagræðinu að ræða stöðu dagforeldrakerfisins og fá upplýsingar og hreint til þess að sé hægt að eiga málefnalega umræðu það kerfi. Tökum núna fyrir fullyrðingar Skúla Helgasonar. Hér er ég með skýrslu, endurskoðun, þróun, breytingar og dagforeldraþjónustu Reykjavíkurborgar, skýrsla starfshóps, afsakið. Og þarna í þessu sem er frá maí 2018 eru 11 tillögur. Það er húsnæði vegna daggæslu í heimahúsum, hækkun á niðurgreiðslu til dagforeldra, aðstöðustyrkur, stoppstyrkur, námsstyrkur og aukinn faglegur stuðningur við dagforeldra og svo framvegis. Þetta eru 11 liðir. Það var formlega rétt hjá honum Skúla að í skóla- og frístundaráði í október 2018 og svo í borgarráði síðar voru samþykktar tilteknar tillögur. Þar sem að það voru 9 tillögur af þessum 11. En hvað svo? Mikilvægasta tillagan, sú dýrasta, sem er kjarninn í því að það sé hægt að tryggja það að dagforeldrar vaxi og dafni, að það sé útvegað húsnæði og það sé verið að útvega vissa styrki til þess að fá og tryggja nýliðun. Ekkert af því hefur verið de facto gert. Og ég get ekki séð á fyrirliggjandi reglum dagforeldrakerfið að þær séu þess eðlis að þessi stefnuviðmið hafi verið sett í lög eða hrint í framkvæmd. En hvað á ég að vita? Ég er í þessu fagráði og ég er margbúinn að biðja umræðu dagforeldrakerfið í ráðinu en fæ ekki þá umræðu. Svo frétti maður bara á undirbúningsfundi í síðustu viku að þetta málefni eigi að koma fyrir borgarráð án þess að nokkuð tíman hafi verið umræðu í fagráðinu á meðal meirihluta og minnihluta hvert skuli stefna í þessu málum. Þessi vinnubrögð eru ekki þau einu sem ég get nefnt af þessu tagi og ég ætla ekki að eyða frekari tíma þau. Aðalatriði sem við erum að reyna að gera hér að það er ekki hægt að ná árangri í að koma til móts við hagsmuni foreldra með einni ríkislausn sem á að fela það í sér að skattgreiðendur eigi að greiða fyrir meira og meira húsnæði og tryggja það að sem flestir starfsmenn fari í það húsnæði. Vegna þess að grundvallaratriði dagforeldrakerfisins dæmi að þar eiga einstaklingarnir sjálfir að sinna atvinnurekstrinum eftir atvikum með tilstyrk hins opinbera eins og í öðrum sveitarfélögum. Vegna þess að til dæmis ef við tölum aftur dagforeldrakerfið þá efnahagslegi veruleiki sá að nágrannasveitarfélögin veita meira fé í það kerfi en Reykjavíkurborg og þess vegna meira starfseminni þar. Tökum líka bara örstutt tölurnar dagforeldra. Árið 2018, þegar skýrslan kemur út, þá voru 516 börn 1. október 2018 á dagforeldrum. 1. október 2022 voru 371. Þegar núverandi borgarstjóri hafði verið í rúmt ár, 1. október 2015, voru 204 dagforeldrar á störfum. Núna í mars 2023 í Reykjavík voru 86. Þetta í raun og veru í praxís hvernig stefnan sem hefur verið fylgt eftir kemur út fyrir dagforeldrakerfið og þess vegna hef ég nefnilega talið fyrir því að það væri hagkvæmari og skynsamlegri lausn líka til þess að koma til móts við öryggissjónarmið að borgin eyddi fé og vinnu með því sem þeim aðeins sem vilja vera í dagforeldrakerfinu að útvega húsnæði svo þau geti starfað saman. Vegna þess að það líka þannig að sumir foreldrar vilja ekki að allt ung börn sín fari í það ónæði sem að fylgja oft því að vera í leikskóla. Það sem meira næði í dagforeldrakerfinu. En tillöguflutningurinn hér í dag til þess að það sé alveg skýrt í huga kjósenda að Sjálfstæðisflokkurinn stendur fyrir fjölbreyttum úrlausnum og horfir ekki bara á eina opinbera lausn sem að það sé eina rétta leið. Aðalatriðið
að fé skattgreiðanda sé nýtt á skynsamlega hátt svo að foreldrarnir sjálfir hafi í raun og veru val til þess að velja hvaða úrræði henti þeim. Það er þannig sem við náum árangri og það er þannig sem við eigum að stefna í framtíðinni. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, þakka Helga Ás Grétarssyni borgarfulltrúa fyrir hans innlegg hér í umræðuna. Hann hafði þau orð að honum blöskraði málflutningur bæði minn og formanns skóla- og frístundaráðs Árelíu Eydísar Guðmundsdóttur. Mér finnst það stór orð, en mér heyrðist á máli borgarfulltrúans að skýringin hvað mig varðaði væri svo að ég hefði farið rétt með það að 9 af 11 tillögum hefur verið samþykktar, en síðan hefur verið misbrestur á því að það sem hann kallaði mikilvægasta tillagan hefði komist til framkvæmda húsnæðismálin. Nú er það hárrétt að það skilaði ekki þeim árangri sem að stemt var að. Eignaskrifstofan fór með eldibrandi borgina og kannaði möguleikana. Það voru einhver hús sem hafa farið í útleigu, þau eru núna 8 því mér skilst, en mörg þeirra orðin léleg og þarfnast aukins viðhalds, og auðvitað er þetta hluti af sama vandamáli og menn er að glíma við í ekki bara borgarreknakerfinu heldur líka hinu sjálfstætt rekna, bæði leikskólum og grunnskólum, að það er viðhaldsvandi út allt. Og við höfum bara, af því að það kom ekki fram í umræðinni fram að þessu, við höfum hort á það að 2 af öflugustu sjálfstætt starfandi leikskólunum í borginni hafa einmitt verið að missa pláss út úr sínum kerfum vegna einmitt miklu og rakavandamála, bæði Hjallastefnan og sömuleiðis Félagsstofnun stúdenta. Ég vildi hnykkja á því að sú tillaga sem oftast í umræðinu og í margra huga ekki bara dagforeldra heldur foreldra er hækkun á niðurgreiðslunni. Og það er sú aðgerð sem að fór sannarlega inn í framkvæmdina 1. janúar 2019, hækkun 15% í einu skrefi, og nota bene þessar niðurgreiðslur hafa hækkað hver áramót síðan. Þannig að þarna hefur verið nokkuð myndarlega hækkun á þessu tímabili, en þetta er sannarlega eitt af því sem er undir núna það sem verið er að vinna á lokametrónum þessar tillögur, en líka hækkun á stoppstyrk, aðstöðustyrkur og fleira. Ég vildi bara hnykkja á því að þetta væri skjalfest í umræðunni. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Helgi Ás Grétarsson, gjörðu svo vel. Forseti borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúa á Skúla Helgasyni fyrir málefnalegt innlegg. Ég held að aðalatriði hér er að það er augljóst með allt það fé sem hefur farið í að byggja upp hið opinbera eða borgarrekna leikskólakerfi á undanförnum árum, að bara lágt hlutfall af þeirri fjárhæð hefði getað gert mikinn mun fyrir að efla dagforeldrakerfið. Við sjáum þetta allt saman á þeim tölum sem fyrir liggja. Það hlýtur að hafa verið hægt, ef að það hefur verið pólitísku vilji fyrir hendi, að hrinda í framkvæmd þeim atriðum sem skipta mestu máli við að viðhalda fjölda í stéttinni og við að bæta við. Þannig að það sé bæði auka líkurnar á það sé nýliðun, auka líkurnar á að þeir foreldrar sem eru að til dæmis að starfa hér í Reykjavík eða nágrannssveitarfélögum sjáu hag sinn í því að sinna reykvískum börnum, og það þarf svo lítið fé í samanburði við áhættu sem fylgir því að byggja nýjar byggingar endalaust, fá starfsfólk, vegna þess að það er þá erfitt, það er áhætta upp á að reka byggingarnar og það er mikið töluverð áhætta sem fylgir því líka að manna starfsemina í þessum byggingum. Á meðan að dagforeldrakerfið býður upp á einfaldara, skýrara og skjótvirkara úrræði fyrir yngstu börnin. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvar og veitir þá ansvaraður sinni. Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég hef alla tíð verið þeirra skoðunar, hef alltaf talað fyrir því að dagforeldrakerfið sé þessi valkostur fyrir marga foreldra, og við þurfum ekki annað en að skoða viðhorfskannanir sem hafa reglulega verið gerðar meðal þeirra foreldra sem nýta sér þessa þjónustu til þess að sannfærast það. Að það eru sumir foreldrar sem að vilja frekar vera með börn sín á dagforeldrum en leikskólum,
Og ég tel það bara að vera skyldu okkar sem borgaryfirvald að taka þau skilaboð alvarlega og bjóða upp á þennan kost og gera það sem við getum til þess að styrkja grundvöllin. Við höfum sannarlega farið í ýmsar aðgerðir, það má alltaf gera betur og þess vegna erum við í þessum leiðangri að endurskoða þetta núna til frekari styrkingar. En ég hnykki aftur á því. Ég held að það tvennt sem hefur haft áhrif á starfsumhverfi dagforeldra, alveg rétt að uppbyggingin annað af þessum atriðum, en hitt þetta lenging fæðingarorlofsins úr 9 mánuðum í 12. Af því að það tekur stóran hluta af þeim atvinnutækifærum, ef svo má segja, sem að dagforeldrar hafa í burtu. Foreldrar geta verið sjálfur heima með börnin og þurfi ekki að leita á náðir dagforeldra fram til 12 mánaða aldurs. Þetta auðvitað bara staðreynd sem að kemur inn á einum tímapunkti í ársbyrjun 2021 meðan okkar uppbyggingaplan að ganga yfir á miklu lengra tímabili. Þannig ég held að þetta skiptir máli. Höfum líka í huga því að hér borgarfulltrúinn að tala fjölbreyttar lausnir. Og ég tek undir að við erum sammála að það þarf að vera á borðinu. En hvernig hefur einkageirinn verið að bregðast við ákalli okkar fjölgun plássa? Ég tek hnykki á því. Við höfum aldrei, síðan að ég kom inn sem formaður í skóla- og frístundaráði fyrir rúmum 8 árum, aldrei hafnað umsókn frá sjálfstætt starfandi leikskóla fjölgun. Þvert á móti tekið þeim fagnandi hendi og það var myndarleg aukning 2018 eða 19. En síðan hefur loftið því miður farið úr þeirri blöðru og það eru engar umsóknir mér vitanlega núna raun fjölgun plássa sem að bíða afgreiðslu á skóla- og frístundaráði. Umhugsunarefni. Borgarfulltrúinn er lokið þegar veit andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Helgi Ás Gretarsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta eru málefnilegar umræður hérna núna dagforeldrakerfið og ég myndi gjarnan vilja að sú umræða hefði átt sér stað innan fagráðs þar sem að hefði verið hægt að afla traustra upplýsinga allt. Niðurstaðan af öllu þessu ferli hins vegar og af þeim aðgerðum sem hér hefur verið gripið til að dagforeldrum hefur fækkað mjög mikið undanfarin ár og það hefur ekki verið gert nóg til þess að bjóða upp á raunhæfan valkost að þessu leyti. Hvað varðar starfsemi sjálfstæðra skóla og sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason minntist á, þá tel ég að andinn sem að núna blæs í þeirra garð mætti vera jákvæðari af þeim sem að halda hér völdum. Og það geta örugglega verið margvíslegar ástæður fyrir því að það sé ekki að menn að halda að sér höndum varðandi stækkun sjálfstæðra leik- eða grunnskóla. En aðalatriði að andinn sem kemur frá yfirvöldum í garð þessara starfsemi sé vinsamlegur og til þess fallin að styrkja trú þannig að menn vilji fjárfesta og það á bæði við dagforeldrakerfið og sjálfstætt starfandi leikskóla. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þá umræðan undir þessari ræðu lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir gestir. Rætt tillögur Sjálfstæðisflokksins bráða aðgerðir í málefnum barna á leikskólaaldri í Reykjavík. Tillagan þakkarverð, mikilvægt innlegg, enda ekkert óeðlilegt að velta fyrir sér lausnum eins og staðan í dag. Hún samhliða mikil einföldun á því fagstarfi sem á sér stað innan leikskólans og bara starfsumhverfinu öllu. Hún fangar ekki þann grunnvanda sem glímt við, viðfangsefni sveitarfélaga frá hruni, skort á starfsfólki. Tillagan ávarpar ekki leiðir til að leysa mannekluna sem viðvarandi verkefni leikskólans og hefur verið í 15 ár. Tillagan ávarpar ekki leiðir til að laða starfsfólk til starfa. Tillagan ávarpar ekki lausn á þeim húsnæðisvanda sem starfsumhverfi stendur frammi fyrir. Tillagan ávarpar ekki leiðir til að flýta uppbyggingu á þeim framkvæmdum sem nú þegar búið að ákveða. Það vill nefnilega svo til að búið að kanna til þrauta. Það leiðir til að flýta framkvæmdum eins og að fá bráðabirgðalausnir ævintýraborga afgreiddar hraðar. Birgjar geta ekki afgreitt það magn eininga
sem við viljum eins hratt og við þurfum og það bara staðreynd. Það eru ekki til neina töfralausnir á þeim verkefnum sem þarf að leysa. Því miður. Að halda öðru fram pólitískt yfirklór á umfangsmiklum og flóknum forsendum sem hafa orsakast meðal annars vegna tveggja efnahagsáskorana, fyrst vegna hrunsins og síðar afleiðingar heimsfaraldurs. Vegna lagasetninga og pólitískra ákvarðana tekna af Alþingi eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur reifað hérna ítarlega. Vegna stríðs í Evrópu, vegna skertra tekjustofna sveitarfélaga og ákvarðana tengda jöfnunarsjóði sveitarfélaga sem kostað hefur borgarsjóð 10 milljarða króna. Allt þættir sem hafa miklar og afdrifaríkar afleiðingar fyrir sveitarstjórnarstigið og starfsumhverfi leikskólana. Ekki bara í Reykjavík, heldur út allt land. Í vikulokunum á Rás 1 síðastliðinn laugardag voru viðmælendur einmitt að velta verkefninu fyrir sér. Sögðust ekki ná utan þetta, væri óskiljanlegt enda búið að vera svo lengi í dyglu umræðunar. Það ekki til nein einföld lausn. Það ekki til neitt einfalt svar. Þetta margslungið á allan hátt. Viðvarandi verkefni meirihlutans í Reykjavík frá hruni var að verja mikilvæga grunnþjónustu, verja störfin, opna nýja leikskóla víðs vegar borgina, hlúa að starfsfólkinu, betrumbæta starfsumhverfið, hækka laun allra starfshópa, koma til móts við fólksfjölgun með nýrri fjárfestingu með því að opna nýja skóla og forgangsraða í endurbætur og viðhald. En víkjum þá að töfrasprota Sjálfstæðisflokksins og tillögunum sem búa í sprotanum. Í fyrsta lagi vinna við endurskoðun dagforeldrakerfisins á lokametrónum eins og formaður skóla og frístundaráðs borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir hefur reifað. Mig langar samt að leiðrétta misskilning sem kom fram í kastljósinu í gær þær tillögur sem komu fram í skýrslu starfshóps endurskoðun, þróun og breytingar á dagforeldraþjónustu árið 2018 hafa ekki verið skoðaðar eða komist í framkvæmd og þetta bara rangt. Þann 9. október 2018 voru 9 af 11 tillögum samþykktar og á fundi borgarráðs 5. 17. janúar 2019 fóru það líka í gegn ásamt því að breytingar á niðurgreiðslum voru hækkaðar 15%. Þannig allt tal að skýrslunni hafi eitthvað verið stungið ofan í einhverja skúffu og ekki gert neitt í málefnum dagforeldra að þáverandi meirihluti bara rangt. Fálmkenndar lausnir sjálfstætt starfandi leikskóla muni koma eins og riddarinn á hvíta hestinum og bjarga þreyttum foreldrum ungra barna bara draumsýn. Sú hugmynd að fjölga plássum í sjálfstætt starfandi leikskólum með því að borgin útvega þeim laust húsnæði sem í eigu Reykjavíkurborgar mjög einkennileg og ég velti því fyrir mér hvort það hafi farið fram hjá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins sú þrönga húsnæðisstaða sem við að glíma við samhliða viðhaldsátaki eldri leikskólabygginga. Erfið forgangsröðun fjármuna eftir hrun kom niður á viðhaldi. Við settum starfsfólki í fyrsta sæti, við bættum starfsumhverfið í annað sæti og innra skipulagið og að lokum fórum við í viðhald mannvirkja. Það því fordæmalaust að stinga upp á því að borgin afhendi einkareknum skólum sitt húsnæði þegar borgarreknir leikskólar þurfa einmitt á því að halda. Það væri áhugavert að heyra hvað Sjálfstæðisflokkurinn og borgarfulltrúi Björn Gíslason sem hamraði á því að komið var að skuldadögum, hvernig hefði borgarfulltrúin og hans flokkur forgangsraðað hefði hann verið við völd? Á hvaða enda hefði hann byrjað? Viðhaldsframkvæmdum. Og hefði hann kannski bara látið vera að hlúa starfsumhverfinu og hækka launin? Einmitt, hækka lægstu launin. Einmitt til þess að tryggja stöðugleika starfsmannahópsins. Ítarleg umræða heimgreiðslur átti sér stað í borgarstjórn í byrjun febrúar og þeim tillögum var vísað inn í borgarkerfið. Og í gær kom fram í umræðum Kastljós að þar hefðu verið felldar, það bara rangt. Þeim var vísað inn í kerfið og það ágætt að leiðrétta þetta líka, þennan misskilning. Að lokum svo til að gera tilraunaverkefni í þeim hverfum sem leikskólavandinn sem mestur og koma á laggirnar 5 ára deildum í grunnskóla þar sem kennsla fer fram á forsendu leik- og grunnskólans. Svona róttækt tilraunaverkefni bundið við ákveðin hverfi umdeilt. Hún getur skapa ójafnræði og mismunun milli barna á svipuðum aldri á sama og það kannski heilu árgangar sem vantar inn í skólana.
Hvernig leysum við það? Og hvað með þroska sálfræðina og allt, þetta bara, maður kastar ekki svona hugmyndum fram í einhverjum svona flýti. Þetta þarf að skoða, þetta þarf að rýna fagfólki. Forseti, ágæta borgarstjórn. Orðræðan starfsumhverfi leikskólana hefur verið hörð. Stór orð hafa verið látin falla í umræðinni hér í dag og í liðinni viku. Þessi neikvæða stóryrta umræði kemur við fólkið á gólfinu. Þeim fjölmörgu starfsmönnum sem vinna starfi sitt af alúð og væntumþykju. Og ég segi það hér í þessum sal að aðgát skal hörð í nærveru sálar. Það í senn aðdánavert hvað leikskólastjórar og starfsfólk hafa náð að mæta þörfum barnanna í borginni á erfiðum tíma framkvæmda og viðhalds. Og vil ég þakka öllu starfsfólki í leikskólana í borginni og fólkin okkar í stjórnkerfinu sem annast þennan málaflokk fyrir bara gríðarlegan dugnað og elju, sveigjanleika og fagmennsku í mjög þungu árferði. Á sama tíma finn ég til með foreldrum og tek innilega undir áhyggjur þeirra og vanmátt. Þekki þetta eigin raun. Og það er miður að aðgerðaáætlun brúum bilsins hafi seinkað og tafir hafa orðið af framkvæmdum. En það breytir þið ekki þeirri staðreynd að í fyrra opnuðu 6 nýir leikskólar með tæplega 600 ný pláss, sem meiri fjölgun en nokkur dæmi í 90 ára sögu leikskólastarfs í Reykjavík. Meirihlutinn í borginni mun halda áfram að leggja áherslu á bætt vinnuumhverfi leikskólana, enda töfralausnir Sjálfstæðisflokksins munu duga skammt. Lenging fæðingarorlofsins er lausn sem við ættum öll að sammælast og tala fyrir og þannig sjáum við betra samfélag og ríkisveldi mun taka betur utan börn og fjölskyldu þeirra. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Helgi Ás Gretarsson, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ég vil taka undir með borgarfulltrúa Söru að starfsfólk hérna sem ég allavega kynnst í leikskólum Reykjavíkurborgar er mjög úrræðasamt og útsjónasamt og tillöguflutningur okkar snýst breytta stefnumótun til þess að ná ákveðnum markmiðum og rýrir á engan hátt það flotta starf sem að víða er unnið í leikskólum borgarinnar. Ég vil að það sé tekið alveg skýrt fram. Varðandi hins vegar ummæli. Stjórnendur og starfsfólk á þetta ekki að vera að standa í því að þurfa að bregðast við alls kyns erindum sem koma upp sem tengja starfsemi hússins til allt gangi vel og smurt fyrir sig og svo endalausa aukavinna, hún tekur tíman frá þeim, rífur þau út úr því að sinna höfuðverkefni leikskólans að undirbúa lítil börn undir það gríðarlega merkilega verkefni sem liggur frammi fyrir þeim. Að ganga menntaveginn og leggja grunn að góðu og heilbrigðu lífi og að því að starfa samfélaginu sjálfum sér til gagns. Og af hverju er ég að nefna allt þetta hér? Jú, að því við eigum að vera að vinna við það að inn á leikskólum sé allt til staðar. Að leikskólaumhverfið vinni með leikskólastarfsfólki og börnunum en ekki á móti þeim. Því allt þetta skiptir málið í hvort þú ráðir þig til leikskóla, hvort þú viljið halda áfram í starfið þar og hvernig þú upplifir og getur sinnt þessu mikilvægu starfi. Við eigum að hugsa leikskólana sem mikilvægustu byggingar borgarinnar, þar sem allt er til alls, þar sem ekkert skortir, þar sem byggingarnar eru glæsilegar og öllum líður ótrúlega vel inn í þeim. En staðan er ekki svo og við eigum bara núna í þessari stöðu að hafa ofurtrú á að hlutinni muni reddast bara einhvern veginn, en þeir reddast ekki bara, þeir leysast ekki að sjálfu sér og það þarf að gera eitthvað svo við séum ekki alltaf í sömu sporunum. Og þar sem foreldrar lifa við kvíða og vita ekki hvernig framhaldið verður, þau lifi mikilli óvissu og fá misvísandi svör það hvort og hvenær barnið er að komist inn á leikskóla og svo ef að systkini eru inn í myndinni þá er ekki endilega víst að þau verði á sama leikskólanum. Og borgin hefur ýmist talað störf með börnum sem mikilvægasta starf í heimi sem það er og núna er óskað eftir fyrirmyndum til starfa á leikskólum, fyrirmyndum sem eiga að móta framtíð komandi kynslóða og þetta er sett fram í viðleitninni við að laða starfsfólk til leikskólana. En eru launin og starfsaðstæðurnar að endurspegla að þarna er unnið mikilvægasta starf í heimi? Nei. Mikilvægasta starf í heimi með börnunum okkar þar sem fyrirmyndirnar þurfa að vera í stakk búnar til að sinna því gríðarlega mikilvæga starfi sem er unnið inn á leikskólum.
fyrirmyndirnir sem vinna með komandi kynslóðum þurfa að fá góð laun, þurfa að fá nægt rými í leikskólanum á starfsstaðnum, tíma til undirbúnings og þurfa að finna fagleg þekking þeirra og framlag sem metið af verðleikum. Og hvernig þá sýnum við í verki að þarna séu mikilvægast að starfi í heimi. Nú með því að gefa það út að Reykjavíkurborg sé tilbúin til þess að gera almennilega í launamálum. Borgaryfirvöld verða að vinna myndilega því að hækka laun þeirra sem þar starfa, laun þeirra sem starfa innan þessara hefðbundnu kvennastéttar og leikskólar eru eina mikilvægastu grunnstoðum samfélagsins og það dugar ekkert að reyna að laða að fólk með fríðindum sem ekki greiða reikninga eins og frítt í sund. Og svo þarf auðvitað að tryggja starfsaðstæðurnar séu góðar eins og ég fór hérna yfir áðan. Við viljum væntanlega vera á þeim stað að leikskólar séu opnir öllum börnum á ákveðnum aldri en á meðan að staðan er ekki sú að þá verður að bregðast við þeirri staðreynd og mæta barnafjölskyldum. Og það er ekki hægt að segja foreldrum að þau eigi að bíða eftir uppbyggingunni sem muni koma á endanum, að á endanum verði boðið upp á leikskóla fyrir öll börn 12 mánaða og eldri en að þangað til þurfi foreldrar að leysa málin ein og óstudd. Það er ekki hægt að segja að borgin standi sér betur en önnur sveitarfélög og ætla standi til þess að vandamál barnafjölskyldna sem bíða eftir leikskólaplássi leysist sjálfkrafa. Það gagnast ekki barnafjölskyldunum að bíða eftir sín sem hefur ekki ræst og þangað til þarf einhverjar aðgerðir til að styðja við barnafjölskyldur því við hljótum öll að vera sammála því að hlutverk samfélagsins sé að styðja við börn og foreldra þeirra og tryggja samfélagi sé barnvænt og það er svo sannarlega ekki þegar foreldrar þurfa að vinna til þess að geta greitt fyrir húsnæði og mat og allt annað sem telst eðlilegt í lífinu en veit ekki hvernig þeir láta slíkt ganga upp með við núverandi aðstæður. Og hér leggur Sjálfstæðisflokkurinn til 4 liði sem að mæta barnafjölskyldum. Liði númer 1 og 3 hljóma mínum eyrum sem gerlegir og skynsamlegir liðir miða við núverandi stöðu og sem liðir sem eiga að fá nánari og skjótari meðferð. Það er að segja styrkja umgjörð í kringum dagforeldra og liðir 3 sem er þá foreldrastyrkja heimgreiðslur. Og ég tel að það þurfi alltaf að skoða hlutina í samhengi. Í fullkomnum heimi þá værum við með lengra fæðingarorlof, við værum með barnameðar í löggjöf sem tekur með að foreldrar vilja oft vera heima með börnin sín lengur og í fullkomnum heimi værum við ekki með leikskóla vanda. Þannig að þeir foreldrar sem vilja börnin sín fá njóta þess að vera á leikskóla geti það. En að meðan hinn fullkomni heimur er ekki til staðar, að meðan það er verið að búa hann til með misgóðum árangri, að þá þurfum við að spyrja okkur hvernig við leysum stöðuna sem upp er komin. En svo að liðnum sem fjallar stækkun sjálfstætt starfandi leikskóla hjá Sjálfstæðisflokknum, þá viljum við sósíalistar fara frekar efla þá sem borgin hefur umsjón með og við þurfum að efla kerfið, byggja það upp og stækka. Og svo varðandi lið númer 4 í tillögu Sjálfstæðisflokks sem breytingar á grunnskóla aldri, þá teljum við ekki lægi að breyta grunnskólanum og grunnskóla aldri í nafni tilraunaverkefnis til að losa pláss á leikskólum. Það þurfa að vera góðar ástæður fyrir því að slík breyting eigi sér stað innan grunnskóla og innan leikskóla og að það sé þá forsendum barnanna en ekki til að leysa eitt vanda og með því mögulega skapa þá annan vanda. Almennt þá er ég þá á því að við erum að hugsa út fyrir kassan þegar leysa mál þó að eitthvað hafi verið gert með einhverjum hætti í fjöldamörg ár þá þýðir það ekki endilega að það sé besta leiðin til að sinna því en ég sé ekki að það sé farsælt að breyta þessum 2 skólastigum í formi tilraunaverkefnis til að fjölga plássum á leikskólum. Það þarf frekar að fara rótvandans sem er að við erum ekki að veita fjármunum sem þarf inn í leikskólana, hvorki kjör og laun og hvorki aðbúnað og við því þarf að bregðast. Og svo boðum við bókun. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarstjórn. Þetta verður erfitt ár
sagði formaður skóla- og frístundasviðs í Ríkissjónvarpinu í gær, borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Já, þetta verður örugglega erfitt ár. Því að það er ábyggilega mjög erfitt að bera ábyrgð á klúðri síðustu ára. Því þrátt fyrir ítrekaðar yfirlýsingar það að það sem gerðist áður sé ekki ábyrgð Framsóknar, að þá er það bara þannig að það eru 8 mánuðir síðan sem meirihluti var myndaður og ábyrgðin er komin í ykkar hendur. Þessi meirihluti sem var myndaður forystu Samfylkingarinnar í borgarstjórn og stefnu Samfylkingarinnar hefur í öllum þeim myndum sem hann hefur birst borgarbúum á síðustu árum lofað átaki í leikskólamálum. Hann lofaði í 2014, hann lofaði í 2018 og hann lofaði í 2022. Og það verður eiginlega að segjast að glærusýning borgarfulltrúans Skúla Helgasonar var dæmigerð fyrir hvernig meirihlutanum gengur í þessum málum. Það sást ekki neitt. Einmitt, nákvæmlega, það sást ekki neitt. Þetta voru bara fagurgali og loforð og ekkert sást. Og það er ábyggilega ágætis útskýringar fyrir því hvað klikkaði í glærusýningunni, rétt eins og leikskólamálunum. En það sem er svo sérstakt að ár eftir ár, mánuð eftir mánuð, kemur staðamála borgarfulltrúa meirihlutans á óvart. Þeir koma einnig upp með útskýringar og afsakanir og fulla vilja til þess að laga ástandið. En hvað hefur meirihlutinn og full að vilja til þess að vinna þvert á flokka og svo framvegis. En hvað hefur meirihlutinn samþykkt margar tillögur í borgarstjórn eða nefndum frá minnihlutanum? Í skólamálum, í leikskólamálum eða því sem að liggur að baki þessari skelfilegu stöðu í fjármálum Reykjavíkurborgar. Það er alltaf verið að skoða hluti, það er alltaf í vinnslu, en eins og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir sagði hérna áðan, það er ekkert að frétta. Það er nefnilega ekkert að frétta og í því liggur vandinn. Það er nefnilega engin raunverulegur samstarfsvilji í meirihlutanum. Við verðum alltaf ekki var við það. Staðan á ekkert að koma fólki á óvart. Það eru 1000 færri börn undir 6 ára aldri búsett í Reykjavík núna heldur en árið 2014. 1000 færri börn. Og það eru 1000 færri börn sem búa í Reykjavík núna á aldrinum 3 til 5 ára heldur en 2014. Þegar þessi meirihluti undir forystu Samfylkingarinnar var til. 1. janúar síðastliðin voru 9.278 börn í Reykjavík undir 6 ára aldri í Reykjavík. Og það er alveg rétt að þau sæki ekki öllum. En borgin veit nákvæmlega hvað eru mörg börn til heimilis í Reykjavík, hverju sinni, hverri viku, hverjum degi. Hún gæti sagt okkur það á hverju einustu mínútu vegna þess að ég gerir ráð fyrir því að Reykjavíkurborg hafi aðgang að þjóðskrá. Eins og margir aðilar hérna út all land. Og við vitum líka hlutfall barna sem sækjum. Það er ekki þannig að hér sækjum 90% barna á leikskólaaldri eitt árið og 30% næsta árið. Þetta er nokkuð stöðug tala. Þetta er alltaf sama. En borgarfulltrúar meirihlutans verða alltaf furðulostnir í massa hverju ári yfir stöðunni. Kemur mér gríðarlega óvart. Ég er einn af þeim hérna inni sem að hafði trú á vinum mínum í Framsóknarflokknum að þau getur verið orðið loka púslið í því að Samfylkingin standi loksins við loforðin sem hún hefur gefið borgarbúum. Ég finnst Framsóknarfólk almennt svo lausnamiðað að ég hef nokkra trú á þeim. Ég hef haft. Því að án sérstakra pólitískar sannfæringar er alltaf hægt að vera hluti af lausninni. En ég er farin að efast. Ég er farin að efast það að Framsókn verði hluti af lausninni. Ég er farin að trúa því að vera þeirra þessum meirihluta
snúist bara það að oddvitið að fá borgarstjórakeðjuna eftir 10 mánuði. Hér hafa ýmsir borgarfulltrúar meirihlutans talað það að tillaga okkar sé mikilvægt innlegg í umræðuna, en finna síðan allar mögulegar afsakanir á því af hverju það ekki hægt að taka hana og greiða atkvæði með henni. Borgarfulltrúi Samfylkingarinnar Sara Björk Sigurðardóttir nefndi hérna áðan hrunið fyrir 15 árum, COVID, stríð í Úkraínu. Ég er mest undrandi að því að frostaveturinn 1918 var ekki nefndur til sögunar. En það sem kemur frá meirihlutanum að það megi nú alls ekki kom bara með einhverju hugmyndi til lausna, heldur þarf að skoða og það þarf að rýna. En vandinn það bara má alls ekki gera neitt. Þessi meirihluti búinn að vera með einum eða öðrum hætti í ýmsum birtingamyndum við völd í áratug, tæpan. Og jafnvel hægt að fara alveg aftur til ársins 2010. Og hann ber alla ábyrgð á stöðunni. Þrátt fyrir COVID, þrátt fyrir bankahrunið sem var þegar Samfylkingin sat í ríkisstjórn og bar ábyrgð á stjórn bankamála. Mér fannst það pínu ósanngjarnt af borgarfulltrúanum Söru Björk Sigurðardóttur að veitast þannig að félögum sínum. Sérstaklega í ljósi þess að borgarfulltrúi Skúli Helgason var það framkvæmdastjóri Samfylkingarinnar. Þannig að það pínu ósanngjarnt að fela sig á bak við það sem að gerðist í tíð ríkisstjórnartíð flokks ykkar fyrir 14 ára síðan. En það kjörið tækifæri núna til þess að leysa vandann. Sýna okkur að það samstarfsvilji í meirihlutanum. Sýna okkur að allir flokkar í meirihlutanum vilja vera hluta af lausninni. Samþykkja tillögu Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins bráðaaðgerðir í málefnum barna, eða bara koma með breytingatillögu og samþykkja eitthvað sem að þið getur sætt ykkur við. En borgarbúar eiga skilið að meirihlutinn hætti að bera á borð afsakanir og útskýringar. Borgarbúar eiga skilið lausnir og ábyrgð og meirihlutinn hefur því miður sýnt hvorugt hér í dag. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Skúli Helgason, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónssyni fyrir hans innlegg. Ég vildi þó bara að það sé skráð í fundagerðina, eða ekki fundagerð en á fundinum, að auðvitað bara einn flokkur sem ber ábyrgð á bankahruninu umfram alla aðra og hann heitir Sjálfstæðisflokkurinn. Og menn verða átt að segja á því, það skrifað í sögubækurnar og verður það ókomna tíð, þó að honum hafi reynda verið hleypt í valda miklu fyrr heldur en eðlilegt hefði verið. En annars sem ég vil hnykkja á varðandi stöðumála, að það þýðir ekkert að vera með einhverja brandara frostaveturinn mikla. Staðan mjög einföld. Við höfum verið í gríðarlegri uppbyggingu í leikskólamálum, en húsnæðismálin í gömlu leikskólanum okkar hafa tafið það að áhrifin kemist til framkvæmda. Það kjarni málsins, þó að ýmis önnur atriði hafi svo sem verið nefnd. Borgarfulltrúinn lokið við að gera stutta athugasemd og gera þá stutta athugasemd Friðjón Friðjónsson, gjörðu svo vel. Það söguleg staðreynd að stjórn bankamála var á forræði Samfylkingarinnar í bankahruninu og borgarfulltrúi Skúli Helgason var þá framkvæmdastjóri þess ágæta flokks. En varðandi stöðuna í leikskólamálum eins og svo mörgum öðrum málum, að þá það miklu frekar þannig að það er stjórn fjármála Reykjavíkurborgar undanfarin áratug sem að segir okkur eða sem skýrir það hver staðan og viljaleysi Samfylkingarinnar til þess að taka á þeim málum. Borgarfulltrúinn lokið við að gera stutta athugasemd og þá umræðum undir þessari ræðu lokið og tekur þetta máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur verið
ánægjulegt og fróðlegt aðalega að fylgjast með þessari umræðu hér í dag. Fyrir mig get ég sagt að mér hefa fundist að mestu leyti verið innihaldsríkar, hér af alls konar upplýsingar komið fram, nokkrir hlutir sem ég hafði ekki áttað mig á, bæði í máli borgarfulltrúa, meiri hluta eins og minni hluta. Nú, mjög athyglisvert að hér annars vegar sagt að annars vegar sagði borgarfulltrúi minni hlutans að við skyldum ekki lítið í baksýnisspegilinn, við ættum alls ekki að fara í sögulegu upprifjun, það verið framtíðin skiptið máli, en það má minna það auðvitað til þess að vita hvað við erum að gera í framtíðinni, þá getur verið nauðsynlegt að horfa til fortíðar. Nú eins og borgarfulltrúar Samfylkingarinnar hafa gert hér í dag. Borgarfulltrúi Framsóknarflokksins sagði að þetta er ekki að líta í baksýnisspegilinn, þetta er hugsa um framtíðina. Og þessu svöruðu borgarfulltrúar Samfylkingarinnar með því að rifja upp hrunið, segja að það var ein ástæða þess að ekki var hægt að standa við gefin kosningaloforð í dag og fóru svo út í fullyrðingunum það að þetta hrunið hefur einum flokki að kenna, Sjálfstæðisflokknum og það er mjög athyglisvert en Friðjón Friðjónsson, borgarfulltrúi, fór svo réttilega yfir það að það er náttúrulega mikil einföldin að það á að kenna eitthvað einum flokki þetta. Samfylkingin hafði þetta bankamálaráðherrann á sínum tíma, sá borgarfulltrúi sem vildi kenna Sjálfstæðisflokknum hrunið var framkvæmdastjóri flokksins á þeim tíma og svo við förum bara, hins vegar fer nú kannski aldrei vel á því að vera að kenna persónum einhverja stóra atburði, kannski ekki heilu styrjaldirnar eða hrunin, en ég vil þó segja það að mikil, það sem ég held að allir sakfræðingar og núna sem er framtíðin eru sammála að mikil skuldsetning banka og mikil skuldsetning banka var ein helsta orsök hrunsins. Það má tína til nokkuð dæmi úr hagsögu Íslands eða fyrir hrun, hvað var óvarlega gert, en eitt af því óvarlegasta sem var gert var það var farið út í lánveitingar sem kannski Bandaríkjunum var kallað undirmálslán og svokölluð 90% lán sem ég held að flestir hagfræðingar eftir á að hyggja hafi nú talið að hefði mátt sleppa. Og ég held að þær miklu lánveitingar hafi verið á ábyrgð flestra flokka og ég man eftir því þegar það verið að vera fjallað um þetta þingin á sín tíma, ég held að það verið 90% lánin. Þá man ég bara mjög vel eftir gagnrýni helstu leiðtoga Samfylkingarinnar á því að þeim fannst ekki nóg að gert. Þeir vildu lána meira. Þetta er svona bara að menn vilja fara út í sögulega upprifjun, verja tíma í það. Að öðru leyti fannst mér málflutningur Skúla Helgasonar borgarfulltrúa vera hóstiltur og mestu málefnalegur eins og hans er von og vísa. Hins vegar var ég undrandi að heyra margt sem kom fram í ræðu borgarfulltrúa Söru Bjargar Sigurðardóttur en hún leiði sér að fara aðeins í fortíðina. Ég þekki aðeins til þessara fortíðar, satt í skóla- og frístundaráði frá 2010 til 2018 og þar var einmitt tekist á þessi leikskólamál og ég verð að segja, eitt af þeim sem var alltaf mest undrandi á, það var hvað Samfylkingin leiði sér alltaf að gefa háleit kosningaloforð fyrir kosningar. 2010, 2014, 2018, 2022, það var alltaf vita fyrir kosningar að það var mjög tæft eða ómögulegt að efna kosningaloforðin, samt voru þau gefin og þegar það tókst ekki að standa við loforðin frá síðustu kosningum, það var bara bætt í. 2010, 2014, 2018 og 2014 held ég að verið talað um 18, öll börn 18 mánaða og eldri fengju fljótlega til kosningar leikskólarými, 2018 var talað um 12 til 18 mánuði og 2022 var bætt betur þegar ekki hafði verið efnt, loforðin ekki verið efnt frá því 4 árum áður og þá var farið í 12 mánaða loforðið og það átti að gilda heldur frá með haustinu. Og svo núna þegar við erum hér í sölum borgarstjórnar og ekki bara við heldur foreldrar líka að krefja meiri hlutan reikningsskila þessar loforða. Ég vil þó taka fram og ef ég man rétt þá gaf Framsóknarflokkurinn borgarfulltrúi hans, frambjóðendur hans ekki slíkt loforð. Ég held að ég man bara eftir þessu loforði hjá Samfylkingunni. Framsóknarflokkurinn treysti sér ekki til að gefa þetta loforð og hann var ekki borgarstjórn sem tíma, auðvitað hefði ekki örugglega kynnt sér málin, en borgarfulltrúar Samfylkingarinnar, þeir vissu miklu betur fyrir réttu ári þegar þeir gáfu kosningaloforðið. Þeir vissu betur en
frambjóðandi Framsóknarflokksins, þeir vissu betur en ég, sem var ekki borgarstjórn, heldur bara frambjóðandi, hvernig staðan væri. Þeir vissu alveg vandamálin sem kom upp í hruninu, þeir vissu vandamálin til hrun, þeir vissu viðhaldsleysið, þeir vissu fjárhag borgarsjóðs, sátu hér á fundum til að ræða það fram og aftur. Og ég held að þeir hafi líka meira að vitað stríðið í Úkraínu, sem borgarfulltrúar Samfylkingarinnar vilja nú meðal annars kenna þessum vanda sem við að glíma í dag. Þó ég skil nú ekki alveg hvernig sé þetta tengja hann við leikskólavandann í Reykjavík. Þeir vissu þetta fyrir réttu ári þegar þeir gáfu þetta mjög svo vafasama loforð. Ég kalla þetta vafasamt að því það var vita fyrirfram að það ekki staðið við það. En ég tel því miður að þeir hafi gefið það gegn betri vitund. Þeir hafi bara gefið það til að fleyta sér í gegnum kostingarnar, reyna að halda í sitt fylgi og jafnvel auka við það. Og síðan komið eftir kostingar og þá var eins og hér í dag, það svona sýnd ákveðin auðmýkt og viljið til að ræða málefnalega eins og Skúli Þór Helgason hefur henni alltaf gert. En svo koma aðeins svona ásakanir í máli Söru Bjargar Sigurðardóttur borgarfulltrúa og hún talar þessa tillögur Sjálfstæðisflokksins sem einhverja töfrasprota eins og þetta sé eitthvað platt. Ég vil nú bara segja það að allar þessar tillögur þar hvíla á nokkuð góðum og þekktum grunni sem hefur verið reynd í ýmsum sveitarfélögum og verið í Reykjavík líka. Og fyrsta tillagan svo að hrinda í framkvæmd stefnu í málefnum dagforeldra sem reist á tillögum í skýrslu frá árinu 2018. Ég þekki aðeins þessa skýrslu, ég satt í hópnum sem mótaði hana og hópurinn var skipaður eftir að Samfylkingin, Borgarfulltrúar höfðu sýnt mikla hugmyndaauðgi kjörtímabilið 2014 til 2018 til þess að drepa á dreif og vísa fram og aftur borgarkerfið tillögum Sjálfstæðisflokksins í að efla dagforeldrakerfið. Og það vantaði ekki, ég vil hrósa Skúla Þór Helgasyni borgarfulltrúa það, hann hefur fram með það yfir ýmsa aðra borgarfulltrúa, það ætíð gott að tala við hann. Og hann hefur komið mörgum góðum málum til leiðar í skólakerfi borgarinnar, en í þessu máli ollar mér vonbrigðum. Við Sjálfstæðismenn við lögðum til að það er reynt að rétta við hlut dagforeldra til að fjölga þeim í borginni og að minnsta kosti komið í veg fyrir að þeim fækkaði áfram. Nú við lögðum okkar tillögu fram, þeim var vísað fram og aftur, lögðum það fram á skóla- og frístundaráði, lögðum það fram á borgarstjórnarfundi, vísað til skóla- og frístundaráðs, vísað til borgarráðs fram og aftur mánuðum samanlátna hrakklaust borgarkerfið. Og þá náttúrulega kom í ljós að meirihlutinn þáverandi, sem svipaður og núverandi, hann hafði ekki mikinn vilja. Á endanum var ákveðið að starfshópur tæki þessa tillögu fyrir og færi yfir þær og það liðu 9 mánuðir frá því starfshópurinn var samþykkt að skipa starfshópinn þangað til erindisbréfið var lagt fram og það leið næstu því ár frá því að samþykkt að skipa starfshópinn þangað til hann kom fyrst saman. Þetta var nú allur viljinn til þess að flýta sér þessum dagforeldra, já það tók 11 mánuði að fá erindisbréfið. Þetta var nú allur viljinn í þessum málefnum en það tókst að skrifa fína stefnur inn í málum dagforeldra fyrir kosningar. Þetta var lagt fram rétt fyrir kosningu 2018, meirihlutinn sem sagt Borgarfulltrúar Samfylkingarinnar slógu sér upp á þessi kosningabaráttunni sem var auðvitað bara gott því að þetta var unnið í sátt og þetta voru góða tillögur. En ég var ekki inn á síðasta kjörtímabili en eins og hér hefur verið margfarið yfir áðan að það var mjög fæst af þessum góðu tillögum, fæstar af þessum góðu tillögum voru efndar. Þannig að það er ljóst að Samfylkingin hefur haft nægt tækifæri til þess að leiðrétta kúrsinn í þessum málefnum í Reykjavík og bæta málefni, bæta aðstæður dagforeldra og fjölga börni á þeim hefur notað tækifæri illa. Þess vegna vona ég að borgarfulltrúar Framsóknarflokksins sem mér finnst hafa svolítið annað viðhorf og betra til þessara mála, þeir einheiti sér í það að taka þessar tillögur og taka það góðum og fylgja þeim eftir á krafti og gæti sín á því að þeir lendi ekki í sömu tafaleikum og Samfylkingin beitti okkur í minnihlutanum 2014 til 2018 þegar það var alltaf einhver eitt viðbótar í kerfinu sem þurfti að skoða tillögurnar betur áður en voru samþykktar og þannig var þetta dregið mánuðum og jafnvel árum saman. Hef ekki tíma til að fjalla hinnar tillögurnar núna en hinnar 3 tillögurnar eru allar raunhæfar og eru meira og minna
við líði í nágrannssveitarfélögum Reykjavíkur þar sem þær hafa gefist vel. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Sara Björg Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Ég þakka borgarfulltrúanum Kjartani Magnússoni fyrir hlý orð í minn garð og hlý orð í garð Samfylkingarinnar. En það var vinnustopp í 2 ár vegna veiru og þannig tafðist afhending á til dæmis ævintýraborgunum. Og vegna stríðs í Evrópu gerist það líka. Að það urðu tafir á hlutum sem við áttum, við áttum von á. Þannig að eftir 2 ára lömun, samfélagslega lömun, þá kannski erfitt þegar það vantar búnað og tæki og vörur, svona eins og með þjónustuna líka. En mér langaði að spyrja borgarfulltrúan, að því hann fór mér svo gott sögulegt ávarp og sögulega innsýn, á hvaða enda borgarfulltrúinn hefði byrjað, hefði hann verið við völd eftir hrun með tekjur borgarsjóðs eins og þau voru þá, á hvaða enda hefði hann byrjað á viðhaldsframkvæmdum eða hefði hann hækkað laun lægst launuðustu hópana, nú eða ákveðið að fjárfesta í betra og bættari starfsumhverfi. Takk. Borgarfulltrúinn er lokið við að veita andsvar, að svara þá andsvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, ekki satt? Jú, forseti góðir borgarfulltrúar. Ég hélt að andsvörin væru til þess að svara einhverju í ræðu minni en ekki koma fram með nýjar spurningar og ný álitaefni á borðið. En allt í lagi, ég kvenka mér alls ekki undan því. Ég alveg viss að ef Sjálfstæðisflokkurinn hefði verið við völd á þessum kjördæmabili sem borgarfulltrúinn nefnir, þá hefði hann ekki vanrækt viðhaldsframkvæmdir með þeim hætti sem Samfylkingin gerði. Við hefðum forgangsraðað í þágu viðhalds skólahúsnæðis, þannig að við stæðum ekki fram í þeirri stöðu núna að 83% skólabygging í Reykjavík þarfnast meiri háttar viðhalds, eins og kemur fram í greinargerð sem var lögð fram í borgarráði 2. mars síðastliðinn. Við hefðum ekki farið út í öll viðbótarframlögin í Hörpu. Við hefðum ekki farið að byggja bragga fyrir 550 milljónir. Við hefðum ekki farið að gera upp Gröndalshús fyrir 100 milljónir, Grófarhús fyrir 100-200 milljónir eða margvíslegar framkvæmdir í Ráðhúsinu sem var algjörlega óþarfar. Við hefðum látið þessar flottræfils framkvæmdir í Hörpu, Ráðhúsinu, Grófarhúsi og víða bíða og varið þessum fjármunum í svona eðlilegt viðhald í skólahúsnæðinu. Það er alveg öruggt. Og varðandi starfsumhverfið, við höfum ekki farið í að afnema neysluhléð gagnvart lægst launuðu starfsmönnum eins og Samfylkingin gerði. Við höfum ekki farið út í allar þessar ruggsameiningar sem Samfylkingin fór í, sem olli flótta, þar sem tugum leikskólastjóra var sagt upp einu bretti, konum sem höfðu varið allir starfsævi sinni hjá borginni og flýðu í framhaldi margar til annarra sveitarfélaga. Við höfum ekki farið í þessar uppsagnir og fælt þannig frá okkar besta starfsfólk. Og þessar uppsagnir sem ég nefni, þær komu einna harðast niður á Breiðholti þar sem borgarfulltrúinn ætti að þekkja vel til. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og veit þá andsvarari sinni. Sara Björg Sigurðardóttir. Takk fyrir þessa yfirferð, Kjartan. Viðhald eða fólk. Það sést munurinn þarna á. Og þegar að takmarka fé var í sjóðum borgarsjóðs, þá þurfti að forgangsraða. Það er ekki hægt að borða alla kökuna í einu, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Þess vegna var lagði áhersla það að hlúa og vernda störfin, vernda grunnþjónustuna. Og fara síðan í að bæta starfsumhverfi, því að eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á, þá varð algjört hrun í endurnýjun og í inntöku og útskriftum leikskólakennara. Þetta snýst forgangsröðun og það veit borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, forgangsröðun fjármála og það þarf stundum að taka erfiðar ákvarðanir og Samfylkingin stóð þarna og stóð með fólkinu, leikskólakerfinu í borginu og hefur gert alla götu síðan. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti góðir borgarfulltrúar, já, ég tel mig þekkja hagræðingu mjög vel. Ég held að ég hefi sett met í hagræðingu þegar ég var formaður menntaráðs á sínum tíma og einhverju kölluðum við hagræðingarkónginn, en það var ekkert gaman að standa í því.
En svo þegar að rofaði til í fjármálum borgarsjóðs sem ég gerði fljótlega eftir 2011, 12, 13, þá var viðhaldið vanrækt. Það staðreynd og að stilla málu upp þannig að þetta við snúist viðhaldið af fólk, þá það frálegt því að þetta bara hvort ekki góðir hlutir að sinna viðhaldi og sinna auðvitað fólki og annar hluturinn útilokar ekki hinn. Það ekki að segja bara að því þú vilt gera þetta þá þurfa að útiloka fólkið og það var alls ekki verið að leggja áherslu á fólkið þegar að lægstlauna starfsfólkið neysluhlífa tekja því og það var heldur ekki verið að hlúa á fólkinu þegar að fara í sameiningar og uppsagnir á okkur starfsmenn og fleiri dæmi þetta að nefna. Og á sama tíma og viðhaldi var vanrækt, þá var hins vegar til nógur peningur í viðbótarframlög í Hörpu, bygging á Bragganum, Gröndalshúsið, Gróarhúsið, Ráðhús, sumt af þessu bara fínir hlutir, en þeir bara áttu ekki að vera í forgangi, fram yfir viðhald leikskóla barnanna okkar. Og Grensásvörð og á þessum tíma, þá var til nægur peningur til að þrengja götur í borginni sem hljópa á 100 milljóna, sumar framkvæmdirnar. Það var til nægur peningur í það. Og það var svo mikil áhersla á að þrengja götur og ég get nefnt Grensásveginn, Hósvallagötuna, fleira rifjast upp. Það var hægt að eyða 100 milljóna í þetta, jafnvel milljörðum, á sama tíma og skólahúsnæði var vanrækt viðhald skólahúsnæðis, þannig að við stöndum fram fyrir því núna að 83% skólabyggingi í Reykjavík þarfnast meiri átt á viðhalds. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvarar sinni og þá með umræðum undir þessari ræðu lokið. Næst á mælendaskrá Líf Magnúðardóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, forseti og ágætu áheyrendur. Hvernig á fyrirkomulag menntunar ungra barna að vera til framtíðar? Hvað best fyrir þau og hvernig getum við gætt jafnræðis svo hún standi þeim öllum til boða með fyrirsjáanlegum hætti? Þetta finnst mér að umræðan eigi að hverfast og hvernig við leysum það viðfangsefni með raunhæfum hætti. Ég held við verðum að viðurkenna að bili verði ekki brúa með góðu móti næsta áratuginn. Þá fæðingarorlofi hafi verið lengt í 12 mánuði núna á Alþingi, þá dugar það ekki til. Það þarf að taka ákvörðun að lengja það enn frekar, eigi þessi brúarsmíði í borginni að takast. Því ef við höldum áfram að rembast eins og rjúpa með staurinn eins og síðastliðinn áratug, þá erum við að auka enn frekar þrýstinginn sem fellur á ofvaxið leikskólakerfi. Það hefur aftur í för með sér lakari starfsaðstæður kennara og barna í leikskólum. Það verður líka til þess að leiðbeinendum muni fjölga hlutfallslega og leikskólakennurum fækka hlutfallslega og við því megum við ekki. Í núverandi stöðu held ég að við ættum að hafa hugrekki til að taka skref aftur á bak svo við getum síðar meir tekið 2 áfram. Það eru engar bráðabirgðalausnir sem að leysa þetta. Verkefni krefst langtíma sýnar og að við sem að byggja menntakerfi á forsendum ungra barna. Við verðum að hafa hugrekki til að kæla kerfið og við verðum að horfast í augu við það að við erum ekki á réttri leið. Hvorki gagnvart ungum börnum, foreldrum þeirra, né leikskólakennurum og starfsfólki í leikskólum. Ég held við þurfum að þora að viðurkenna að við gerðum mistök og hafa svo þor til að endurskoða ákvarðanir okkar. En svo virðist og oft það þannig að stjórnmálaflokkar fara í einhver yfirboð. Vandi leikskólans fyrst og fremst mönnunarvandi og óskýr hugmyndafræði stjórnvalda fyrsta skólastigið. Eitt umræðan að lögfesta rétt til leikskólavistar og yfir því þarf að leggjast, en annað á hverra forsendum. Á hverra forsendum verður það gert. Rekstur leikskóla gilda lög ráðningar og mönnun sem sveitarfélög fara misvel eftir. Við eigum ekki að slaka kröfum það. Ég heldur að kröfum aðbúnað og húsnæði barna því eins og hér hefur komið fram þetta ekki geymslustæðir. Við getum ekki tekið börn inn á leikskóla sem án útisvæðis og eitthvað sem nefnt. Forseti, þessar bráðabirgðalausnir sem hér eru lagðar til finnast mér ekki til framdráttar fyrir leikskólastigið eða menntun og umönnun ungra barna. Mér finnast viðbrögð stjórnmálamanna í þessu málum vera skammsýn.
og ekki hafa þeir hugsað afleiðingarnar til hlítar. Eins viljum við Vinstri græn ekki festa dagforeldrakerfið sem eru einfallega eins og fyrirtæki og markaði nema þau eru í heimahúsi, í sessi og með stuðningi stjórnvalda og ekki teljum við að lausnin felist í úthýsingu og menntun leikskólabarna. Og þar fyrir utan, hvaðan á starfsfólkið í þeim skólum að koma? Og stöndum við ekki frammi fyrir sama vanda þó 5 ára börn færist yfir í grunnskóla? Það þarf kennara til að mennta þau, rétt eins og í leikskólum. Og mér blöskrar stundum viðhorfið til eins mikilvægasta menntastigs samfélagsins eins og allir geti menntað og starfað með ungum börnum og fleira í þeim dúr. Við höfum að gera ríka kröfu til þeirra sem gæta og mennta börnin okkar og leikskólinn er engin undantekning. Fyrir utan það að stíga skref tilbaka og kæla kerfið þá þurfum við að ræða og rannsaka hvað er best fyrir 12 mánaða börn og hvernig aðstæður og umhverfi þeirra eigi að vera á forsendum þeirra, þroska þeirra, uppvaxtar og veljiðan. Kannski komumst við síðan að því að best er að taka börnin síðar inn og ekki við 12 mánaða aldur eins og við erum að rembast við að gera. Og til þess þarf margt að ganga upp og ýmislegt að breytast eins og þessar blessaðar kenningar hægrimanna lögmál og eftirspurn. Þær þurfa að breytast. Vinnumarkaðurinn á ekki að fá að ala upp börnin okkar. Og ég held að tími kerfislegra breytinga þurfa að renna upp sem fyrst, en sá tími er afar ólíku því sem hér hefur komið fram í máli allra borgarfulltrúa og lykillinn að þeim er falinn hjá leikskólakennurum. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og umræðu þessar tillögur er nú að ljúka. Þeim mun loka með lokaræðu Marta Guðjónsdóttir sem hóf þessa umræðu. Gjör svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka fyrir umræðuna hér í dag. Hún hefur varpað ljósi á ýmislegt sem að við hefum haft svona meirihlutann grunaðan það að vilja ekki horfast í augu við vandann og mér finnst það svona eiginlega að blasa við á þessari og koma fram í þessari umræðu. En forseti, ágætu borgarfulltrúar, fyrsta skrefi til að leysa vanda er að viðurkenna, læra af mistökunum og hafa skýr markmið sem unnið er eftir. Ekki fela vandann og sópa undir teppi eða fara í afneitun á vandanum eins og meirihlutinn hefur gert í allt of langan tíma og hefur gert hér aftur í dag. Það eru haldnar glærusýningar árlega með fögrum loforðum að öll 12 mánaða börn munu fá leikskólapláss. En þessar reglulegu endursýningar á glærusjóum með fögrum fyrirheitum gagnast foreldrun lítið ef efndirnar eru engar. Í haust lögðum við sjálfstæðismenn fram fjölmörgar tillögur til lausnar bæði húsnæðisvandans og vegna manneklunar. Það var tekið vel í margar þessara tillagna. En það hefur lítið áunnist á þessum 7 mánuðum síðan þær voru lagðar fram. Og því hræða sporin að hér eigi að vísa tillögu okkar til skóla- og frístundasviðs, en þar á bæ hefur það tekið alltaf 2 ár að leggja fram tillögur og svara fyrirspurnum. Því til staðfestingar er einfalt að fara inn á fundagerðir skóla- og frístundaráðs þar sem sjá má að verið er að afgreiða tillögur okkar sjálfstæðismanna og svara fyrirspurnum allt frá síðasta kjörtímabili. Ef sama vinnulag yrði viðhaft með þessar tillögur megum við búast við að þær verði teknar til afgreiðslu í lok kjörtímabilsins. Það hjálpar börnunum á biðlistunum lítið. Hér liggja fyrir bráðaaðgerðir og tillögur til að bregðast við grafalvarlegu ástandi í leikskólamálum sem hrinda þarf í framkvæmd sem allra fyrst til að fjölga leikskólaplássum. En það er að ræða aðgerðaráætlun sem byggir á breyttum áherslum og nýjum lausnum til að fjölga leikskólaplássum. Í stað þess að grípa tækifærið og taka þessum tillögum fagnandi og sýna raunverulega vilja í verki til að leysa vandann,
vísar meirihlutin tillögunni í nefnd. Við þekkjum hvernig fer fyrir slíkum tillögum. Það tefst að afgreiða þær, ef þær eru yfir höfuð afgreiddar. Þannig hefur það verið síðustu kjörtímabil. Ef það á að svæfa mál, þá er þeim vísað í ráð og nefndir. Hér stefnir í að meðalaldur leikskólabarna við inntöku fari síhækkandi og þriðjungi leikskóla hefur verið, eru nú eða verða á næstu vikum og mánuðum ónothæfir vegna endurbóta og viðgerða og dagforeldrum fækkað meir en helming frá árinu 2014 sem að gerir það að verkum að allt þetta ástand fækkar dagvistunarúrræðum verulega. Við þessar aðstæður finnst meirihlutanum sæmandi að samþykkja ekki tillögur okkar hér í dag og það sýnir kannski best vilja meirihlutans til að taka á málum og fjölga leikskólaplássum í borginni hið fyrsta. Forseti, við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum leggja fram bókun við málið. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og komið er þá að því að ganga til atkvæða og klára meðferð þessara tillagna, þessara tillögu sem hér liggur fyrir. Varðandi bókanir, að þá höfum við þann háttinn á þessu vanalega endilega sendi þær inn í sameiginlegt kerfi. Það þarf ekki að tilkynna það neitt sérstaklega. Ég myndi gjarnan óska að þeir borgarfulltrúar Ég hvet borgarfulltrúa eða flokkana til þess að senda bókanir sem fyrst. Eins og við höfum rætt, skiptir miklu máli að þær komi á góðum tíma og þá göngum við til afgreiðslu. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins til skóla- og frístundaráðs. Er Sjálfstæðisflokkurinn tilbúinn til þess að ganga til atkvæða? Já. Forseti óskar að flokkar séu tilbúnir þegar að kemur að atkvæðagreiðslu, nægur hefur tímurinn verið. Umræða þetta mál hefur tekið rúmlega 3 klukkustundir og það bil 10 borgarfulltrúar tóku þátt í annars mjög góðri umræðu. En þá er komið að því að ganga til atkvæða. Hér liggur fyrir málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðar skóla- og frístundaráðs. Þeir sem eru samþykkir þeirri málsmeðferðartillögu gefið merki. Og þetta hljómar svona, já. Þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Við gerum örstutt 5 mínútna kaffihlé, því miður höfum við ekki langan tíma. Það verður óskað eftir því að fá að taka kaffihlé. Forseti býður upp á 5 mínútur en ekki meir. Sjáumst hér að 5 mínútur loknum.
fundi er framhaldið í borgarstjórn og næst á dagskrá er mál 2 sem er tillaga borgarfulltrúa Vinstri grænna stefnu í málefnum skólasafna. Frummælandi er Líf Magnúsdóttir. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, við Vinstri græn erum hér með afar góða tillögu sem varðar skólabókasöfnin okkar og við leggjum til að borgarstjórn samþykkja skólasöfnin í borginni fái sína stefnu. Þetta er svo sem ekki flókin tillaga en hún er afar mikilvæg og ég held að verandi það lifandi bókmennta- og upplýsingasamfélag og það sem við leggjum áherslu á bæði menningarlæsi, lestur og læsi í víðum skilningi, þá gegna skólasöfnin lykilhlutverki. Þau eru hjartað einhvern veginn í skólanum okkar, í þessari vegferð okkar. Þar sem við viljum efla nemendur og líka starfsfólk grunnskóla. Þau nefnilega bjóða upp á þjónustu við nám og bækur og heimildir sem gera öllum í skólasamfélaginu kleift að temja sig gagnrýna hugsun og vera virkir notendur upplýsinga á hvaða formi og á hvaða miðli sem er. Enn fremur þá mynda skólasöfnin tengsl við bókasafns- og upplýsingasamfélagi í heild sinni í samræmi við grundvallaratriði í yfirlýsingu Menningarmálastofnunar Sameinuðu þjóðanna, sem sagt UNESCO, og almenningsbókasöfnin. Þannig að þetta er bara risastórt net og þvílíku fjársjóður og auður sem við höfum í okkar skólasöfnum. Hins vegar er það bara mjög lýjandi fyrir starfsfólk að það er ekki til nein stefna skólasöfnin. Við erum með stefnu fyrir borgarbókasafnið, við erum með menningarstefnu og hvergi er minnst á skólasöfnin. Og þetta er auðvitað bagalegt en við Vinstri græn erum hér með tillögu til úrbóta sem við sannarlega vonum að verði samþykkt. Við erum auðvitað bókmenntaborg UNESCO og ég held að okkur ber auðvitað bara skylda til þess að hugsa vel það og rækja það af miklu metnaði og myndugleika. Þannig að ef okkur er raunveruleg alvara í því að styðja nemendur, ég verð að ná betri tökum á lestri, að vera góðir og gildir þjóðfélagsþegnar, en fyrst og fremst fyrir sjálfa sig, að því að menning og lestur og allt þetta sem að tilheyri því að þroskast þarna, það er auðvitað gert fyrir okkur sjálf, menntuna og forsendum okkar sjálfra en ekki samfélagsins sem það gagnast vissulega samfélaginu. Og þetta er líka lykillinn að því að búa í lýðræðis samfélag. Hvernig getur þú tekið þátt í lýðræðinu ef að þú hefur ekki bakgrunn eða stoðina til þess að styðja við það? Þar gegna skólasöfnin afar mikilvægu hlutverki. Og við þurfum að vita hvert við stefnum. Og við þurfum að passa upp á að það sé ekki skorið við nögl í þessari mikilvægu starfsemi skólasöfnana. Þannig að með því að ráðast í þessa stefnu, þá held ég að við getum búið til framsýna stefnu fyrir skólasöfnin og haldið utan starfsemi þeirra að metnaði. Ég tel affarasælast að gera þetta í nánu samtali og samráði við skólasafnsfræðinga og aðildafélög þeirra og vona bara að þessi tillaga verði samþykkt, af því að ég held að það mikilvægasta sem við gerum til þess að efla læsi og lestur, kynda undir lestrargleði og tryggja öll börn og grunnskólaaldri komi alla skóladaga ársins inn í byggingu þar sem er lifandi bókmenntasamfélag, í því felst sannarlega jöfnunartækifæri. Og ég held að gott húsnæði, fróðir starfsmenn, skilvirkur bókakostur veiti gleði og skjóli í æsku varða leiðina inn í lestur fullorðinsáranna. Þannig að ég vona svo sannarlega að borgarstjórn samþykki þessa tillögu. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sabine Leskop.
Forseti, borgarstjórnin hér liggur fyrir til stefnu í málefnum skólabókasafna, nánar tiltekið að móta heildarstefnu sértækt hlutverk þeirra. Forseti, ég tek undir mikilvægi starfsemi bókasafna innan skólakerfisins. Við erum alveg á sama stað þar. Ég tek líka undir að það sé alltaf gott að staldra aðeins við og skoða nákvæmlega hvert við stefnum. Og einnig eins og kom fram í greinargerð með tillögunni að við vinnum á grundvelli nú þegar samþykktra stefnumótunar. Það ber að nefna menntastefnu, stefnu borgarbókasafns, þjónustustefnu borgarinnar en líka græna planið. Ég ætla hér að skoða þau verkefni þar sem við höfum einmitt farið í breytingar og aukið samstarf milli skólabókasafna og hverfisbókasafna í borginni eða þar sem við höfum beitt nýrri nálgun sem standa yfir akkurat núna og eru í gangi. Í fjárhagsáætlunargerð hérna 2023 var einmitt aðgerð sem snýr að meira samvinnu og sameiningu skóla- og hverfabókasafna sem í útfærslu núna á menningar-íþróttasviði. Þetta snýst meira samvinnu, hugsanlega sameiginlega yfirstjórn í hverju hverfi, samstarf til að koma í veg fyrir tvíverknað. Í augnablikinu erum við að panta, skrá og plasta tvisvar eða tveimur stöðum og kannski sömu bækur. Og við erum þarna að skoða hvernig við getum bætt aðgang barna og foreldra að bókum með öðru efni. Við þurfum að skoða hvers hverfi fyrir sig þar, hvernig starfið núna í skólum og í hverfisbókasöfnum. Nú þegar mikið samstarf þar á milli á mörgum stöðum. Á öðrum stöðum og þá sérstaklega í nýjum hverfum beinlínis gert ráð fyrir samtvinna eins og í Dalskóla og hefur gengið alveg ótrúlega vel eða fyrirhuga í nýja Vogahverfinu. Ég ætla að nefna hér Kjalarnes að því að hér var hægt að endurreisa skólabókasafnið sem var ekki til á fyrst í gegnum samstarf við borgarbókasafnið. Eins og þið vitið þá var lagt niður bókabílinn en bókakostur þess bætist þá inn þar. Þetta verkefni bara vera þetta með það alveg reyna alveg á lokametrunum og stendur til að opna mjög fljótlega. Borgarbókasafn og Klébergsskóli gerðu sem sagt með sér samkomulag bókasafnsþjónustu og hér verið að setja á stofn samrekið almennings- og skólabókasafn í Klébergsskólanum í tilraunaskyni í 1 ár. Safnið heitir Borgarbókasafni Kléberg og verður opnað almenningi að minnsta kosti 2 eftirmiddag í hverju viku til að byrja með. Hér höfum við sem sagt endurreist skólabókasafnið í gegnum samstarfið við Borgarbókasafnið. Ótrúlega spennandi og útfærslan þannig að það sé sér inngangur þannig að það hægt að opna án þess að fólk fyrir almenning á þess að fólk þurfið nú að fara í gegnum skóla og ekki heldur bundið við opnuntíma. Forseti, læsi byrja ekki í 1. bekk og aðgengi leikskólabókakosti atriði sem skiptir mjög miklu máli. Og það gæti líka verið mikla möguleika í samstarfi. Greinargerð með tillögunni nefnir stefnu Borgarbókasafnsins en það hafa orðið einmitt svo mikla breytingar og útvíkkun á hlutverkunni sem samfélags- og menningahús. Og ég brenn fyrir starfið í bókasöfnum í borginni og það bara alveg ótrúlegt hversu fjölbreytt það orðin. Í Árbænum hægt að fara að nota saumavélar, það hægt að fá tæki til láns eða skipta fræi með endalausa möguleikar. Áskorun sem við stöndum frammi fyrir að varðveita það frábæra starf sem við hefur verið unnið en leið byggja upp inn í framtíðina. Þarna höfum við þekkingu í starfi með börnum. Önnur þróun að bækur á bókasöfnum okkar ekki einungis að vera á íslensku.
Við höfum nú þegar styrkt bókasafn móðurmáls varðandi skráningu og samnýtingu. Þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða í sameiningu milli skólana og bókasafna. En það er mikilvægt að bækur af mörgum málum séu einmitt aðgengilegar fyrir öll börn í borginni. Í sumum hverfum er mismikið af börnum sem tala sama tungumálið, en í heild á tala börn í borginni 100 tungumál. Skólar og bókasöfn vera alltaf samtvinnuð. En í aðalnámskrá grunnskóla segir til lykilhlutverk skólabókasafna í námi barna til að bjóða það umhverfi sem nemendur þurfa til að efla þroska og skilning á eðli upplýsinga. Í lögum breytingar á lögum grunnskóla frá 2011 segir í 4. grein með leyfi forseta: Í öllum grunnskólum skal gera ráð fyrir skólasafni eða tryggja með öðrum hætti aðgang nemenda að þjónustu slíks safns sem skal vera upplýsingamiðstöð fyrir nemendur og kennara. Það skal búa í bókum og þeim gögnum sem tengjast námsgreinum grunnskóla, auk annars safnskosts sem tengjast námsgreinum og námsviðum aðalnámskrár grunnskóla. Hér, og þetta er mikilvægt, er sem sagt alveg möguleikar á samstarfi eins og við erum að gera þarna á Kjalarnes eða í Dalskólanum. Þetta er frá 2011 og það má kannski einmitt strax byrja að skoða breytingar nú þegar breytingi í þessum efnum hvað varamiðlar er mjög hröð. Upplýsingaþjónusta, upplýsingar sem við sækjum í bókum og flettum upp í bókum, þetta er að breytast, þannig að það þarf svo sannarlega að útveika. Forseti, ég legg áherslu á að við stöndum vörð það frábæra starf sem hefur verið unnið í skólabókasöfni, þvílík gróska sem það hefur verið sumstaðar. Ég nefni það sérstaklega bókasafn Seljaskóla sem er svolítið uppáldið hjá mér, sem er orðin félagsmiðstöð. Læsismiðstöð fyrir mörg tungumál, heimili fyrir félagsleg virkni, eins og nýlegt dæmi sýnir þegar 400 tuskudýr voru útvega börnum í dýraspítala, þar sem börnin sem fengu bangsa til að hugsa og lesa fyrir. Ótrúlega hugmyndarík starfsemi, þarna líka mikið starfsemi kringum jólin, til að halda í þetta gífurlega mikilvæga og sér íslenska menningarfyrirbæri sem jólabókaflóðið er. Þannig að það er frábært samstarf sem við viljum halda áfram líka þar við Borgarbókasafnið sem útvega Seljaskólan bókatjaldið. Svo er eitt af mínum uppáhaldsverkefnum líka lestur fyrir hunda á bókasöfnum sem hefur smitað út frá sér inn í skólana. Þannig ég bind vonir við að samstarf og gagnfrjóvgun sem er hér í undirbúningi nú þegar á forsendum notenda með skilvirkni að leiðarljósi og ég legg þess vegna til að tillögunni verði vísað í menningar, íþrótta og tómstundaráð til að undirstrika mikilvægi þessarar starfsemi. Ég sit bæði í menningar, íþrótta og tómstundaráði sem og í skóla- og frístundaráðinu sem tengist þessu að sjálfsögðu, þannig ég hlakka til að fylgja þessu eftir frá báðum sjónarmiðum. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari, Líf Magnúsdóttir Gjörsvel. Já, forseti, ég þakka Sabine Leskov fyrir bara ágætis yfirferð þetta, en auðvitað það sem við Vinstri grænir erum að leggja til hér í dag er sérstefna fyrir skólasöfnin. Það er ágætt að skoða samstarf safna, Borgarbókasafnsins, hverfisbókasafna og þar fram eftir götunum, en það læðist að mér sá grunur og það eiginlega skelfir mig að það kunni að vera uppi hugmyndir það að leggja niður skólasöfn og ná hagræðingu með því að samnýta það einhverjum öðrum söfnum. Og ég bara mun alfarið standa gegn því. Ég held að þessi grein aðalnámskrár grunnskólana, hún nái utan smærri sveitarfélög sem ekki eiga þess kost að halda úti öflugum skólasöfnum, en það sé samt engu að síður þegar bókasafn til staðar í sveitarfélaginu. Þannig að ég held að hún eigi tæpast við Reykjavík. Þannig að ég held að hún hafi ekki verið saman með Reykjavík í huga, svo það sé sagt. Þannig að ég fagna þetta því að það skuli eiga að skoða tillögu okkar Vinstri grænna
og við munum samþykkja það að vísa henni inn í menningar, íþrótt og tómstundaráð. En ég mun eins og nú veit ég auðvitað ekki hvað er verið að ræða innan ykkar raða, en ég held að það sé auðvitað ekkert hagræði fengið með því að leggja niður skólasöfn í grunnskólum og senda þetta á einhver hverfisbókasöfn vegna þess að þetta verður að vera nálægt nemendum og skólasamfélaginu. En gott og vel. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Sabine Leskó. Já, og ég bara að spyrja á móti hvort fjárhagsáætlunargerð 2023 hefur svarið fram hjá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur, því að það aðgerð þarna inni sem ég ræddi líka og sem hún hlýtur nú að þekkja. Það hvergi lagt fram að leggja niður eitt eða neitt. Hér verið að skoða hvaða möguleikar eru til samstarfa, hvort það sé hægt að aðskila stefnu í málefnum skólabókasafna við almenna þróun, það þarf einfaldlega að skoða. Við erum nú þegar með fullt af dæmi, við erum með Dalsskóla, við að aðskila þarna skólabókasafnið og hverfisbókasafnið afturs. Við erum, eins og ég sagði, við erum að endurreisa skólabókasafnið á Kjalarnesi í gegnum samstarfið. Þannig að það af og frá að við erum hér að leggja til að það sé lagt niður, heldur á að skoða hvaða möguleikar eru til að efla þetta starf í gegnum samstarf. Borgarfulltrúi Sabine Leskó hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, ágæta Sabine Leskó, borgarfulltrúi, ég einmitt var að, eins og ég sagði hér í máli mínu áðan, að þá læddist að mér sá ótti og ég samþykkti auðvitað þessa tillögu að skoða meira og auki samstarf safna og líka þá sérstaklega skólasafna. En það var svo sem ekkert í neinni greinargerð eða tillögin eða það náði sérstaklega skólasöfn. Það var ekki það sem að stóð. Hins vegar liggur það alveg ljóst fyrir að skólasöfn í Reykjavík eru ekki með sína eigin stefnu og það er það sem við erum að leggja hér til í dag. Að þau fái sína eigin stefnu einmitt svo við getum metið samstarfsflétti við aðrar menningarstofnanir. Og svo það auðvitað góður að gjalda verð þegar þetta fari inn á mítið til skoðunar og væntanlega afgreiðslu þá hjá Skúla Helgasyni, borgarfulltrúa og nefndarmönnum, ráðsmönnum þar. En ætti þetta ekki kannski heima í skóla- og frístundaráði og tengja þetta menntastefnunni? Ég bara spyr. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni Sabine Leskó, borgarfulltrúi. Já, alveg sjálfsagt að þetta verður unnið í mjög nánu samstarfi skóla- og frístundasviði og ráði, enda tók ég þetta verkefni einmitt að mér vegna þess að ég sit í þessum báðum ráðum. Borgarfulltrúi Sabine Leskó hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Nei, ég vil koma upp undir fundarsköp. Hvað sá? Já, stutta athugasemd fundarsköp. Já. Ágæta forseti, þá velti ég því fyrir mig hvort það þurfi ekki að liggja alveg skýrt fyrir fundunum að formgera þá það að það verði sannarlega samstarf á milli þessara tveggja sviða. Þannig að þessu yrði þá vísað hvort tveggja til menningar, íþrótt og tómstundaráðs og síðan skóla- og frístundaráðs. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur lokið við að gera stutta athugasemd, þá augnablik. Þá heimilar forseti borgarfulltrúanna Sabine Leskó að gera sömuleiðis stutta athugasemd. Ég tel það ekki nauðsynlegt á þessu stigi af því að þessi vinna að skoða samstarf mjög langt komið
á sviðinu, þannig að ég tel það eðlilegt að við erum að vísa þetta þangað en jafn eðlilegt í þessum ferli þá að það verður vísa til umsagnar eins og venjan er. Borgarfulltrúi Sabine Leskov hefur lokið við að gera stutta athugasemd og þá telst umræðum þennan lið lokið. Ja. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur óskað eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Ágæti forseti og borgarstjórn, mér heyrist reyndar á umræðunni að þessu hafi ekki verið gefið mikinn gaumur, satt best að segja. Og ég veit alveg að Sabine Leskov borgarfulltrúi alveg heiðarleg hvar hún stendur varðandi bókasöfnin og skólasöfnin og hvaðina og upplýsingamiðlun og ég treysti henni fullkomlega til þess að fara með þessi mál. Hins vegar finnst mér þetta ansi losaralegt hvernig þessi tillaga afgreidd. Við erum að ræða skólasöfnin. Þau eiga sér enga sérstefnu þrátt fyrir það sem kemur í menntastefnunni. Þetta þekkjum við vel. Þau eru að kalla eftir því að þessi umgjörð, einhvers konar umgjörð sem þau starfa öll eftir og að við séum að falast eftir því að hún sé gerð í samvinnu við þau. Þau sem starfa þarna á lifandi og fjölbreyttum söfnum í skólunum okkar alla daga og eru lykillinn að lestri og læsisfærni nemenda og það geta leita sér upplýsinga og það geta þroskast og hitt félaga sína og við vitum öll hérna að þau eru að þróast í áttina að vera söfn, ekki bara fyrir bækur. Söfn þar sem við saman komum, fræðumst, þroskust, lesum, lærum, höfum gaman. Og þessi skólasöfn eru hjartað í grunnskólanum. Og það skorið við nöglar. Og það sífellt verið að þrengja að þeim, þrátt fyrir að við séum með frábæra menntastefnu. Það ekki hægt alltaf að vera að setja einhverja stefnur og ekki láta fjármagn fylgja. Og í því liggur þetta. Og ef ykkur alvara, þið sem að halda hér á spöðunum og ákveð örlög tillagna okkar, að þá hljótið þið að bara samþykkja þessa tillögu og svo getum við haft málsmeðferð að bæði sviðin komi að gerð hennar og leiti til samstarfs. Annars þau orðin tóm. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, byrja á því að þakka Líf Magnúðardóttur borgarfulltrúa fyrir góða tillögu og ég held að málsmeðferðartillagan ég styð hana og mér finnst hún vera í raun og veru eðlilegasta málsmeðferðin í þeirri stöðu sem við erum sem þetta að það yfirstandandi samstarf og samtala á milli þessara tveggja sviða, skóla- og frístundasviðs og menningar og íþróttasviðs í raun og veru það sem verið að kortleggja tækifæri til frekara samstarfs eða jafnvel sameiningar þessara safna. Við eigum þessi tvö dæmi sem hafa bæði, við eigum eitt dæmi sem hefur reynst vel upp í Dalskóla og svo í undirbúningi þróunarverkefni Kjalarnesi eins og Sabine Leskov borgarfulltrúi fór vel yfir í sinni ræðu. Og ég held að það sé langeðlilegast að við látum þetta samtal skila okkur niðurstöðu áður en að við förum í formlega vinnu við að skilgreina stefnu fyrir skólabókasöfnin, en það kemur vel til greina að það verði niðurstaðan í kjölfarið á þessari sameiginlegu vinnu sviðana. Og ég held að það sé bara þannig að það sé líka sagt alveg hreint út. Mér finnst það ekkert annað komandi greina ef þéttara samstarf á milli þessara safna það að ræða í framtíðinni, heldur en að aðgengi skólana yrði tryggt með fullnægjandi hætti. Eins og við sjáum upp í Dalskóla og eins og hugmyndin að gera í Kjalarnesi þar sem að samrekið bókasafn á að vera beinlínis inn í skólahúsnæðinu sjálfu.
Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Forseti, þessi dæmi Dalskóla og Kjalarnesi eiga eðli málsins samkvæmt ekki við þegar það kemur að því að fjalla þessa tillögu sem við Vinstri græn leggjum hér til í dag. Borgarfulltrúin talaði hagræðingartækifærin og samlegðartækifærin og því að sameinast, þannig að nú ótti minn kominn aftur. Þrátt fyrir það sem að Sabine Leskop einhvern veginn var að reyna að tryggja að myndi ekki vakna í mér þessi ótti. Það liggur alveg fyrir og mér heyrist það á öllu að skólasöfnin eru ekki á radar í þessari vinnu. Og þið þá leiðréttið mig ef það rétt, en það þá gott ef að þau séu komin þá á blað og þau skuli vera skoðuð samhliða þessari vinnu. Ég hins vegar aftur á móti leggja það til að þau fá sína eigin og sér stefnu og allt hitt getur fylgt á eftir. En það virðist ekki vera sami skilningurinn þá á þessari tillögu. En það að taka Dalskóla og Kjalarnesi sem eitthvað dæmi, það má bara blessunarlega vera eins og það og ég ekki að leggja til að það slítið sundur við nokkuð annað, en það sem ég og mér umhugað að við eflum skólasöfn sem nú þegar eru til staðar í öllum grunnskólum landsins og þau fá sína stefnu sem farið eftir og að fjármuni til þeirra séu tryggðir. En mér heyrist að það sé ekki stemming fyrir því í röðum meirihlutans. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil bara hnykkja á því og það enga fréttir í því fyrir þá sem hafa kynnt sér þau gögn sem voru lögð fram í tengslum við fjárhagsáætlun síðasta árs. Þar lögðum við fram yfir kringum 90 tillögur eða rúmlega það ýmiss konar hagræðingu. En inn í þeim pakka voru nokkra tillögur sem í raun og veru tengdust stjórnskipulegri breytingum eða stjórnkerfisbreytingum í borgarkerfinu. Þar á meðal þetta, að rýna hvort það væri tækifæri til samstarfs eða sameiningar þessara safna. Það var ekki settur vermið á það, enda allir meðvitaður að það þyrfti að kortleggja kosti og galla. Og það sú vinna sem hefur staðið yfir. Og skólabókasöfnin eru bara sannarlega skrifuð inn í þá tillögu rétt eins og hverfisbókasöfnin. Þetta snýst það að fara vandlega í gegnum það vitið í að þau vinni þéttar og betur saman jafnvel undir einum hatti eða það ekki góð hugmynd. Og það verkefni sem sviðsstjórar þessara tveggja sviða eru með fyrir fram að sig. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvar. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti. Ég ætla bara að endurtaka mig af því að hér ólíku saman að jafna. Það að við samþykjum að ráðast í að gera stefnu fyrir skólasöfnin þarf ekki að útiloka þá vinnu sem nú þegar farin af stað sem að miðar greinilega að því og ég bara þá ansi döpur yfir því að hafa samþykkt þessa tillögu sem miðar að því að skera niður í skólasöfnum og bókasöfnum Reykjavíkurborgar. Eða eins og það orðað á svo kalluðu Newspeak að sjá samlegar áhrifin í því að sameina yfirstjórnina og ná fram einhverjum sparnaði til hagsbóta þá vonandi fyrir safnakostin. Mér þykir þetta miður og ég held að við getum alveg horft á þessi tvö mál algjörlega aðskilin og ég held að borgarstjórn geti bara með góðri samvisku samþykkt til okkar Vinstri grænna eins og hann kemur fyrir í dag og það spillir ekki fyrir þeirri vinnu sem nú yfirstandandi. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst þessari umræðu lokið og við tökum tillöguna til afgreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar komnir í salinn? Svo virðist ekki vera. Forseti biður borgarfulltrúa að ganga inn í salinn.
En virðast ekki allir borgarfulltrúar hafa skilað sér í salinn. Forseti ítrekar við borgarfulltrúa að ganga í salinn og taka þátt í atkvæðagreiðslu. Þá hafa allir borgarfulltrúar skilað sér og við tökum tillöguna til afgreiðslu. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til menningar, íþrótta og tómstundaráðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast síni merki. Ég þarf að vita hvað að gera, sko. Forseti biður borgarfulltrúa að sýna með skýrum hætti atkvæðagreiðsluna þeir sem að samþykkja tillöguna vinsamlegast gefi merki. Tillagan samþykkt. Þá gengið til næsta liðar á dagskránni sem 3. dagskrárliður. Það tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að útrýma heimilisleysi. Til máls tekur Trausti Breiðfjörð. Gjörs vel. Borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar og borgarbúar. Svona hljómar skilgreiningin á heimilisleysi samkvæmt félagsmálaráðuneytinu frá árinu 2005, með leyfi forseta. Húsnæðislaus sá sem hefur ekki aðgang að hefðbundnu húsnæði, hann hefur ekki húsaskjólastaðaldri á sama stað og gistir þar sem kostur hverja nótt, þar með talið í gistiskýli, á gistiheimili eða inni á öðru fólki. Þeir sem kom úr tímabundnu húsaskjóli, svo sem úr fangelsi eða úr vímuefnameðferð, eiga sögu margháttaða húsnæðis og félagslega erfiðleika og eiga ekki tryggt húsaskjól 1 til 2 mánuðum áður en þeir fara úr hinu tímabundna húsnæði, eru taldir hér með. Tilvitnun lýkur. Heimilisleysi skýr birtingarmynd ónýts húsnæðiskerfis, þar sem nægt framboð af lúxusíbúðum, yndisreitum, risíbúðum eða hvað þetta allt heitir nú í dag, en ekki nægt magn af ódýrri leigu eða eignarhúsnæði. Sífellt fleiri eiga erfiðara með að fá þak yfir höfuðið. Biðlistar eftir félagslegu húsnæði lengjast og ójöfnur eykst með hverju árinu sem líður. Heimilisleysi getur líka verið birtingarmynd þess þegar fólk missir allt sem það á vegna veikinda. Þar geta verið veikindi eins og fíknisjúkdómar, andlegir kvillar eða slys. Einnig getur heimilisofbeldi verið stór valdur heimilisleysis. En fjölmargar rannsóknir hafa sýnt fram á að megin orsök heimilisleysis skortur á húsnæði á viðráðanlegu verði. Fátækt einnig risaþáttur en mikil fylgni mælist milli heimilisleysis og fátæktar. Fólk sem lifir í skort hefur mjög oft ekki efni á því að greiða fyrir helstu nauðsynjar. Fátækt þýðir að fólk einungis einu veikindum, einu slysi eða einu launaseðli frá því að enda á götunni. Þegar slíkt á við þurfum við að vera með kerfi sem getur gripið, verið raunverulega til staðar þegar við þurfum á því að halda. Eins og staðan núna boðið upp á neyðarskýli sem þó einungis opinn á nóttunni. Fyrir nokkrum mánuðum kom fram í fréttum að starfsfólk á neyðarskýlum heimilislausra ætti í erfiðleikum með að ráða við þann fjölda sem nýttir sér þjónustuna. Haft var eftir deildarstjóra málaflokks heimilislausra í Reykjavík að nýting neyðarskýla hafi á árinu 2020 verið 1/3 til helmingur af því sem hann var orðinn árið 2021. Mikil aukning hefur orðið á nýtingu gistiskýla fyrir heimilislausa í Reykjavík undanfarin 2 ár. Vandamáli virðist vera að aukast, heimilislausum virðist vera að fjölga. Nýjustu tölur Reykjavíkur sýna að 73 manneskjur bíða eftir viðeigandi húsnæði hjá borginni sem hentar þörfum heimilislausra með miklar þjónustuþarfir. 64 bíða eftir því að komast í húsnæði og 9 bíða eftir milliflutningi. Þarna ekki með allan þann fjölda fólk sem fær gistingu hjá öðru fólki eða með ótryggt húsnæði.
Fjöldin því mun meiri en tölunar gefa til kynna og erfitt að gera sér í hugalund hve margir í þeirri stöðu að eiga ekki þak yfir höfuðið. Eins og sósíalistar hafa oft komið inn á staðan þannig að Reykjavík nýfrjálshyggjuborg þar sem markaðsvæðing hefur tekið sér bólfestu í meira og minna öllum grunninnviðum. Húsnæðiskerfið þar ekki undanskilið. Litið á lóðir sem hverja aðra markaðsvöru og sá sem býður hæst fær hana. Þar eru þar gjarnan stórir verktakar sem hafa dýpstu vasana sem hreppa hnossið. Byggðar eru lúxusíbúðir til þess að geta skila veglegum hagnað upp úr því öllu saman. Ef það ekki svo lúxusíbúðir þær samt seldar á mjög háu verði, allt of háu verði. Uppbygging félagslegs húsnæðis svo heldur ekki í neinu samræmi við hversu illa markaðurinn að standa sig í að sjá fólki fyrir húsnæði. Í Reykjavík státa fulltrúar meirihlutan sig að því að 5% alls húsnæði sé félagslegt. Gjarnan þá sagt að borgin sé að standa sig betur en hinn sveitarfélögin. Það sé mikið afrek að standa sig betur en Garðabær og Seltjarnarnes. Uppbygging félagslegs húsnæðis í Reykjavík kann jú að vera skárri en í Garðabæ eða Seltjarnarnesi, en það eitthvað til að sperra sig yfir? Það árangur að standa sig betur en þau sveitarfélög sem eru með minna félagslegu húsnæði en verstu nýfrjálshyggjusvæði Bandaríkjanna? Hvers vegna ekki verið að horfa til höfuðborga nágrannaríkja okkar? Ættu við ekki, sérstaklega þegar Reykjavík stýrt af fólki með jafnaðartaugar, að horfa til borga á Norðurlöndunum? Tölum aðeins Helsingi. Í Helsingi mikið magna félagslegu húsnæði byggt. Þar byggir borgin sjálf 6.000 félagslegar íbúðir á ári. Það var í svipað og ef Reykjavík byggði eða keypti rúmlega 1.000 félagslegar íbúðir á ári. En erum við nálægt því takmarki í Reykjavík? Nei, á síðustu 5 árum hafa 97 félagslegar íbúðir verið keyptar að meðaltali á ári í borginni. Höfuðborg Íslands stendur sig þannig tífalt verr en höfuðborg Finnlands. Það staðreyndin. Og í Finnlandi og Helsingi einmitt verið að gera út af við heimilisleysi, fyrir fullt og allt. Þar voru sett fram markmið að útrýma því. Árið 2027 því spáð að enginn verði heimilislaus og áætlanir gefa til kynna að það gangi eftir. Á síðustu árum hefur dregið mjög úr heimilisleysi sem sýnir okkur að allt hægt ef viljinn fyrir hendi. Viljinn fyrir hendi hjá borgarfulltrúum Reykjavíkur? Það væri óskandi ef svo væri og borgarstjórn ætti að horfa til þeirra borga og landa sem standa sig vel í málaflokknum og fara svo svipaðar leiðir. Eins og ég kom inn á heimilisleysi eina af afleiðingum ónýts húsnæðiskerfis. Með þessari tillögu bæði verið að kljást við afleiðingar heimilisleysis og fyrirbyggja að slíkt samfélagslegt mein fá að líðast í höfuðborginni. Þannig verið samþykkt að útrýma heimilisleysi innan marka Reykjavíkur. Staða og fjöldi heimilislausra verið kortlaður og í kjölfarið skal farið í stórfellda uppbyggingu á félagslegu og öðru viðeigandi húsnæði. Einnig lagt til að bætt verði við stuðningi eftir þörfum fyrir þau sem að stíga inn úr heimilisleysi. Tryggt verði að þau sem þurfi á að halda fái stuðning frá velferðarsviði ásamt viðeigandi húsnæði. Jafnframt lýsi borgaryfirvöld því yfir að heimilisleysi sé samfélagslegt mein sem beri að uppræta með öllu. Reykjavíkurborg sem leiðandi sveitarfélag landsins verður að horfast í augu við vandamálið og marka sporin. Samkvæmt síðustu úttekt á stöðu heimilislausra sem unnin var árið 2021 voru 301 manneskja heimilislaus í Reykjavík. Þaraf eru 54% í húsnæði sem skilgreint fyrir heimilislausa, 3% á víðavangi og 31% í neyðargistingu. Ekki ljóst hver fjöldi heimilislausra á þessu ári, en miðað við hækkandi matvöruverð, aukin ójöfnuð og slæman húsnæðis- og leigumarkað telja sósíalistar líklegt að heimilislausum sé að fara fjölgandi. Það mikilvægt að kafa í rót heimilisleysis og fyrirbyggja slíkt en ekki einungis bregðast við. Fjölga þarf félagslegu og öðru viðeigandi húsnæði með stuðningi í þeim tilgangi að binda enda á heimilisleysi. Auk þess þarf að líta á húsnæði sem grunnþörf en ekki markaðsvætt tæki braskara og stórkapitalista sem vilja næla sér í skjótan hagnað, vitandi það að fólk tilbúið að greiða allt sem það á til að fá húsaskjól. Það til mikils að vinna með samþykkt þessar tillögu. Fyrir utan að byggja upp betri, heilnæmari og mannúðlegri borg kemur fram í skýrslu Y Foundation í Finnlandi að samfélagi myndi spara 15.000 evrur á hverja mannesku á ári með því að koma þeim í húsnæði. Þetta eru 2,3 milljónir króna. Kostnaðurinn til lengri tíma því engin, á sama tíma græðum við öll á því að útrýma heimilisleysi. Kostnaðurinn við það að halda við núverandi ástand mun meiri og dýrari fyrir samfélagið. Það skynsama í stöðun því algjörlega augljóst að útrýma heimilisleysi skynsamlegt. Og við leggjum líka til að Reykjavíkurborg lýsi yfir því að heimilisleysi sé samfélagsmein sem ber að uppræta
og það kostar samfélagi mikið að fólk sé á götunni og við erum að missa mikilvægt fólk sem getur og vill gefa meira af sér og við verðum að byggja upp sanna borg sem tryggir grunninn. Þannig verður til staðar raunverulegt frelsi fólks til að haga lífi sínu eins og það kýs, þannig að það getur orðið sér og samfélagi sínu að gagni. En ég hlakka annars til umræðunar og að heyra afstöðu flokka hér inni. Flokkar sem kenna sig við jöfnuð hljóta að vilja leiða með góðu fordæmi. Heimilisleysi óásættanlegt í augum sósíalista og ætti að vera það líka hjá þeim sem kenna sig við jöfnuð. Og það er algjört lágmark að geta sæst á það að heimilisleysi sé ólíðandi. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Hjálmar Sveinsson, gjör svo vel. Já, ég þakka þessa eldræðu en get ekki látið hjá líða að leiðrétta ákveðnar rangfærslur og að tala að það séu bara 5% félagslegt húsnæði í Reykjavík rangfærsla. Það rétt að félagsbústaðir hafa sett það eða borginu setja skilir og nýbyggingarreitum að félagsbústaðir geti keypt 5% húsnæðis. En bara til að nefna hvað gerst hefur síðustu árin, sum árin þegar mest hefur verið byggt, raunar mest byggt í sögu Reykjavíkur eins og 2018, voru tæplega 40% húsnæði sem byggt var félagslegt húsnæði fyrir atbeina borgarinnar. Og þar munar náttúrulega mjög mikið samninga borgarinnar við Bjarg, húsnæðisfélag verkalýðshreyfingarinnar. Það búið að byggja 1000 íbúðir tæpar fyrir láglaunafólk og þar að auki hafa verið byggðar mörg hundruð, já sennilega 1000 íbúðir fyrir stúdenta, búsetu réttaríbúðir og íbúðir fyrir aldraða. Og þannig að raunveruleikinn sá að undanfarin 7-8 ár hefur verið lögð mjög mikil áhersla á uppbyggingu húsnæðis sem að má með sanni kalla félagslegt húsnæðis. Ég minni líka á þetta stóra átak sem að borgin hefur ráðist í sem að kalla Housing First, húsnæði fyrir heimilislausa. Og ekki gefið eftir þó að oft hafi það sú ráðstöfun mætt mótmælum. Ég vildi taka þetta fram. Öðru leyti ég sammála frummælanda mikilvægi þess að það sé til húsnæði við hæfi fyrir alla sem að búa í borginni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá ansvari Trausti. Forseti, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, við erum hér að tala að binda enda á heimilisleysi og eins og staðan núna ekki verið að gera það. Við erum ekki að ganga nú langt til þess að útrýma og borgin hefur ekki sett sér neitt markmið það. Það má vel vera að sé verið að gera vel í hinu og þessu en það einfaldlega ekki nóg og við eigum einfaldlega að líta til borga eins og Helsingi sem eru að gera vel þar og allt lítur út fyrir að þar verði bundin endi á heimilisleysi. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næst tekur til máls Þorvaldur Daníelsson. Má ég biðja borgarfulltrúanum að slökkva á mikrofónum. Takk fyrir. Gjör svo vel. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Í dag var ræða mál sem mér hugleikið, aðstæður og aðbúnaður heimilislausra Reykjavík bæði í dag og eins í náinni framtíð. Okkur má öllu verða ljóst að staðan gæti verið betri og færa mætti rök fyrir því að í velmegunarsamfélagi eins og okkar ætti enginn að þurfa að vera heimilislaus. Enga síður staðan svo að þær tölur sem við höfum á þann veg að á síðasta ári leituðu ca. 350 einstaklinga skjóls í gistiskýlum borgarinnar á einum öðrum tíma en eins og oft hefur komið fram eru gistiskýlun okkar eða neyðaskýlin 3 talsins. Fyrir kalla eru 2, eitt við Lindargötu og eitt við Grandagarð og svo konukott sem fyrir konurnar. Af þessum 350 einstaklingum cirka eru 240 sem seinast hafi verið skráðir til heimilis í Reykjavík en 110 kom annars staðar frá. Það gefur því augalega að skipting kostnaðar í málaflokknum þar að vera með einhverjum öðrum hætti en hefur verið undanfarin ár. Þegar undirritað kom málum í velferðarráði Reykjavíkurborgar rak hann augun í að Reykjavíkurborg hefur verið að sinna þessum málaflokki nánast upp á sitt einsdæmi með mjög takmarkari kostnaðarþátttöku annarra sveitarfélaga og ríkisins.
Í framhaldi af því erum við að byrja að vinna hlutina. Það eru vísu stefnunni sett á innheimta raunkostnað af öðrum sveitarfélögum vegna þeirra einstaklinga sem halda til hjá okkur í skýlunum og í tengdri þjónustu. Og ég reikna með því að málshefjendur, borgarfulltrúar sósíalista, trúi því þegar ég segist vera með þeim í liði og vilji gjarnan útrýma heimilisleysi. Það væri raunveruleg draumastaða og að því skulum við vinna. Ég get hins vegar ekki látið hjá líða að minnast á ótta sem í mér býr vegna nýlega samþykktra útlendingalaga dómsmálaráðherra. Í þeim kveðið á að hægt að taka fólk út af öllu sakramenti og gera því að yfirgefa landið innan 30 daga. Það hætt við því að þegar félagsleg framfærsla felld niður og fólki vísa úr því húsnæði sem þeir haft að þau neyðarskilji sem við eigum og getum boðið muni hvergi nærri duga til. Þarna mun reyna á samtal við ríkisvaldið og einnig önnur sveitarfélög en boltinn mun mögulega lenda hjá Reykjavíkurborg með tilheyrandi kostnaði. Sú hugmyndafræði sem Reykjavíkurborg starfar eftir housing first eða húsnæði fyrst. Við erum öll sammála það að það öllum mikilvægt og dýrmætt að hafa hús og skjól að hafa þak yfir höfuðið. Eins og framkom hérna í máli Hjálmars þá 5% af öllu húsnæði sem byggt í borginni núna eyrnamerkt, ef svo má segja, félagsbústöðum. En við erum líka með óhagnaðardrifin húsnæðisfélög og annars konar félagslegt húsnæði og það mjög stór hluti allra nýbygginga. Og framheldur sem horfir von til þess að úrrætist á allra næstu árum. Við getum hins vegar ekki haft áhrif á það hvort það bætist áfram í hóp þeirra sem glíma við heimilisleysi. Það eitthvað sem ræðst af persónulegum aðstæðum fólks, ytri efnahagslegum aðstæðum og fleiru. Það að ætla að útrýma endanlega heimilisleysi mögulega eins og að vilja fanga norðurljósin. Það væri ótrúlega skemmtilegt en það eru litla líkur á að það muni takast þó við virkilega viljum það. Ég ætla að leggja það til að þessari tillögu sósíalista verði vísað til velferðarráðs til frekari umræðu þar. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn ekki í salnum? Jú. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að þakka Sósíalistaflokknum fyrir þetta mál og þessa tillögu og við í Flokki fólksins við tölum alveg sama máli í þessu og það bara fyrst og fremst ástæða fyrir að Flokkur fólksins var stofnaður á sínum tíma var nákvæmlega með þetta leiðarljósi númer 1-10 að útrýma heimilisleysi og fátækt. Og okkur finnst að það eigi að vera hægt. Við búum í þannig samfélagi að ef að fókusinn væri settur á nákvæmlega þetta, þá myndu þetta allir eiga öruggt húsaskjól. En fókusinn einfaldlega ekki á þessu. Ég hef oft verið að hugsa hvað samfylkingin sem hefur verið hérna hvað lengst með valdarsprotann, hvað hún í raun ólík samfylkinguna á Alþingi eins og allavega tala núna, það svo samfylkingu auðvitað í stjórnarandstöðu. En það væri stundum gaman að hugsa, svona leika sér að því í huganum að vippa þessari samfylkingu hér yfir götuna yfir í Alþingi og fá samfylkingar hlutan frá Alþingi hingað inn og þá held ég að mjög margt myndi breytast. Ég sé fyrir mig nýjan formann samfylkingarinnar sem ég að fá afar góða kosningu allavega í könnunum að myndi ekki líða hvernig farið með fólk hérna í Reykjavík og myndi bara fara strax einhenda sér í verkefnið að setja algjöran forgang að allir eigi öruggt húsaskjól og það auðvitað hangir saman við fátæktina en fátækt að fara vaxandi, það hafa bara kannanir verið að sýna á rannsóknir núna. Auðvitað árferði erfitt, verðbólgan alltaf margt kemur til en það alveg rétt líka sem kom hérna fram hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinsinni að það hefur alveg mikið verið gert og mikið verið byggt. Ég man það þegar við byrjum hérna 2018 þá var listinn hjá félagsbústaði mun lengri en núna þannig að því skal alveg haldið til haga að það búið að byggja heilmikið en engu að síður þessi vandi átakanlegur
Og ég fór að leita hérna í gömlum gögnum og fann að þá í mars 2022 þá spurði fulltrúi Flokks fólksins fjölda heimilislausra og í kjölfar þess þá var einmitt COVID á undanhaldi og þá lágu fyrir upplýsingar eða voru veittar upplýsingar árið 2021 voru 301 heimilislaus í Reykjavík. Og þar af 54% í húsnæði, sem sagt neyðagistingu, sjúkrahúsfangelsi og áfangaheimili, auðvitað skiptist þetta niður. En hér erum við ekkert að tala aðra en Reykvíkinga, eftir því sem ég kemst næst með þessar tölur. Og staðan hefur versnað ef eitthvað er. Smáhýsin átti að vera svolítið nýtt svona og spennandi verkefni þegar við byrjum hérna 2018 en við vitum nú alveg hvað illa hefur gengið að koma þeim fyrir og já, misilla eða misvel en þau eru auðvitað bara að taka brot af því sem að þeim hópi sem er heimilislaus. Síðan var þetta kannski svona mest áþreifanlegt og átakanlegt þegar einmitt gistiskýla máli kom upp hérna í vetur í kuldanum mikla og erfiða veðrinu hérna þegar fólki var ekki eins og þetta að bjóða fólki upp á sólarhringsvistun heldur var því vísað út á Guð og gaddinn þann tíma sem skýlunum var lokað. En síðan var nú eitthvað tekið á því en það var bara tímabundið. Þannig að alveg sama hvernig átir litið að það á þetta enginn að vera heimilislaus í Reykjavík eða bara yfir höfuð á landinu. Við eigum algjörlega að geta sinnt þessu vel. Og það að leyfa fátæktinni að vaksa og leyfa fleirum að bætast í þennan hóp með börn og það hlutfall barna sem maður núna talið lifa undir fátæktamörkum, það hefur aukist. Þetta er algjörlega óþolandi að sé reyna að gerast einmitt á sama tíma eins og Kjartan Magnússon kom inn á áðan ágætlega verið að dúllast í einhverjum hönnunar samkeppnum og fínheitum við að skreita einhver torg og gera menningar. Þetta bara á ekki samleiði núna. Núna verðum við auðvitað að horfa á bara stöðu fólks hérna. Þannig að já, ég veit það ekki. Ég reyna svona að finna að ég vil alveg vera sanngjörn í þessu og ég er búin að nefna að það hefur sannarlega verið byggt en það er bara ekki nóg. Það er ekki nóg. Það er eins og þessi meirihluti, sá síðast og þessi viðbætti, virðist ekki skilja það. Það þarf að gera meir og hraðar og við þurfum líka að bregðast við bara svona skemmri vandamálum eins og með gistiskýlin. Það að hvað mikið tók á að ákveða að hafa gistiskýlin opinn allan sólarhringinn. Ég veit ekki hvað það liðu vikur, einhverja 2-3 vikur eða meira. Það kunna betra að segja frá því í velferðarráðinu. Áður en síðan var ákveðið að hafa þið opinn allan sólarhringinn. Við höfum bara þakka fyrir að einhver varði ekki úti á þessu tímabili. Þetta var bara hreint hryllingur. Hér erum við að tala einhverja smá aura í stóra samhenginu. En þetta sýndi mann í raunverulega að hvað vandinn er bara ótrúlegur í þessari annars í rauninni ríku borg ef að vel væri farið með fjármagn og fjármuni borgarinnar og skattpeninga borgarbúa. Og það að fólkið er engan veginn sett í forgang. Það er ekki í forgangi, hefur ekki verið svo lengi sem að bara það er enginn að segja sig ekki eitthvað verið að gera, en það er ekki nóg. Það er hérna mögulega 300-400 manns, við vitum það ekki, auðvitað dreifist þetta, sumir eru eins og ég var að segja, kannski á áfangaheimilum og einhverjir fangelsi á sjúkrahúsum, einhverju svona millibils ástandi, en það er bara stór hópur hérna sem á ekki þak yfir höfuðið og veit ekki hvar það á að leggja höfuð sitt næstu nótt. Og þetta er fátækt fólk og þarna eru börn. Börn sem eru að þvælast með foreldrum milli vina til þess að fá að vera viku eða ættingja eða út á land og tilbaka aftur til borgarinnar, allt eftir hvar það fær húsaskjól. Og hér eru við bara hérna og einum eitthvað að reyna að segja að þetta sé ekkert svo slæmt eða hvað, eða það hefur nú ýmislegt verið gert og
Þannig að þetta ekki svona svart-hvítt. Ég vil aftur þakka fyrir og ég minnst fínt að sjá líka flokk eins og sósíalistaflokkin koma bara með þetta svona beinhart. Auðvitað einhverju sem kunna segja hvað við gerum þetta ekkert á einni nóttu, en við verðum bara að hugsa með þessum hætti ef við yfir höfuð einhvern tímann að komast upp úr þessum sporum. Við bara taka þetta alla leið. En við erum núna ennþá föst hérna í 3 ára samspili þessa minn og meiri hluta og auðvitað maður ekki bjartsýn að mikið breytist. Þannig að ég enn að kalla eftir breytingunum sem að Framsóknarflokkurinn boðaði, fengi hann brautagengi. Nú ár liðið. Kannski verður þetta á breytingarlistanum góða þegar að hann verður birtur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sabine Leskov, gjörðu svo vel. Já, forseti, borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir minnir á Alþingi og flokka þar. Ég vil minna hana á flokkurinn hennar þótt hann sé í minnihluta þar, greiddi atkvæði með útlendingalögum. Útlendingalögin munu hafa í för með sér að við sviptingu þjónustu 30 dögum eftir endanlega niðurstöðu í máli hælisleitenda mun þetta senda þá úr þjónustu Útlendingastofnun og út á götu í sveitarfélögum. Hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir ekki áhyggjur af þessum hópi? Borgarfulltrúinn er lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari, ekki satt? Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta svo sem kemur mér ekkert á óvart svona komment akkurat núna í þessu máli, en flokkur fólksins hér í borginni, ég sem oddviti hans, við höfum áhyggjur af öllu fólki sem á við erfiðleika glíma. Ég hef sjálf starfað með hælisleitendum í 6 ára á göngu til sóttvarna og nýlega hætt þar bara má segja þegar ég fór í kosningabaráttuna hér í fyrra. Þannig ég þekki þann málaflokk alveg gríðarlega vel. En það nú einu sinni þannig að hver og einn hann kýs samkvæmt sinni sannfæringu og ég bara föst inn í mínum eigin haus og með mínar skoðanir og get því ekki haft áhrif á aðra. Hvorki í flokki fólksins á Alþingi ég ríkisstjórnarflokkana. En vildi óska þess að ég kemist inn í hausin á þeim til þess að taka þar aðeins til. Og mikið vildi ég nú komast inn í hausin á mörgum hérna í þessum sal til þess að gera nauðsynlega breytingar fyrir fólkið í borginni. Borgarfulltrúinn er lokið við að svara andsvari og þá umræðum lokið undir þessum lið. Þá mun loka umræðunni málshefjandi Trausti Breiðfjörð Magnússon, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, tillaga sósíalista í dag snýst að Reykjavíkurborg setji sér markmið að útrýma heimilisleysi innan sinna marka. Við höfum bent á að þetta í vinnu annars staðar í heiminum með góðum árangri og hérna talaði allt sé að ganga svo vel inn í Reykjavík, 40% alls húsnæðis í félagslegt. Inn í það dæmi væntanlega líka verið að taka inn húsnæði sem einungis ætlað fólki í stéttarfélögum og geta þannig bara nýtt sér það og væntanlega líka þetta svokallaða hagkvæma húsnæði, þar sem dæmi gríðarlega álagningu og sölu fermetraverðs með við byggingakostnað og það vægast sagt furðulegt að setja dæmi upp þannig að það sé félagslegt húsnæði. Eina húsnæði sem raunverulega er félagslegt í Reykjavík í umsjá félagsbústaða. Þar viðmiðum að 5% alls húsnæði sé félagslegt. En hér þykir ekki ástæði til þess að gera betur og talað að biðlistar séu eðlilegir á fulltrúum Jafnaðarflokks Íslands og það hljómar mjög furðulega og ég get ekki skilið hvernig viðhorfin eru svona. Og eins og ég segi, það hafa komið tímabilar sem borgin hefur byggt upp meira en bara 5% af því sem má skilgreina sem félagslegt, en staðreyndin er sú að félagslegt leiguhúsnæði er einungis 5% í borginni. Það er ekki rétt að 40% af öllu leiguhúsnæði í borginni sé félagslegt. Og hérna hefur minnst á að vegna nýrra útlendingalaga sem meðal annars Framsóknarflokkurinn samþykkti á Alþingi sé að ganga í gegn, þá sé staðan ófyrirsjáanleg. Reykjavíkurborg muni þurfa að taka það á sig að fólk sem muni missa framfærsluna taka það fólk til sín sem muni missa framfærsluna í kjölfarið.
Sósíalistar eru ekki ríkisstjórn og hafa þau ekki áhrif á ríkisstjórnarsamstarfið en við getum hins vegar ekki hikað vegna þess hvernig staðan mun mögulega verið í framtíðinni. Við getum og eigum sem höfuðborg Íslands að sýna hugrekki og gera betur. En fyrir utan þetta allt saman tillagan afskaplega einföld. Reykjavíkurborg setur sér markmið að útrýma heimilisleysi innan sinna marka og hvers vegna þessi tillaga lögð fram? Jú, vegna þess að það fjöldi fólk sem á götunni og hefur hvergi í skjól að fara. Húsnæðismarkaðurinn hefur brugðist mörgu af þessu fólki og markaðurinn hefur ekki verið að skila þessu fólki loforðum nýfrjálshyggjunnar að ósýnilega höndin muni koma hérna og leysa málin. Það hefur ekki verið að gerast og ekki að fara að gerast. Þannig að annarkvort viljum við gangi í verkin eða ekki og ég vona að borgarstjórn geri það. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það er Hjálmar Sveinsson, gjör svo vel. Já, forseti borgarstjórn, mér finnst ekkert skemmtilegt að fyrir andsvara því að ég svona í grunninn sammála frummælanda nauðsyn þess að byggja hér húsnæði sem að geti hentað öllum og enginn sé heimilislaus. En ef að frummælandi myndi til dæmis taka ferð og fara til einhverja borg á Norðurlöndum eða hvað við segja Hamborg, Vín, Zürich, að þá múti hann komast að því að í þessum borgum eru kannski upp í 50% húsnæðis kallað félagslegt húsnæði og það hvort sem að það eru verkalýðsfélögin eða óhagnaðardrifin húsnæðisfélög eða húsnæðisfélög sem að sveitafélögin eiga. Þannig að ég held að það sé mjög eðlilegt að kalla það sem að ég gerði hér áðan sem að félagslegt í þeim skilningi að það stutt af borginni og í sumum tilvikum ríkinu líka með svokallum stoppframlögum og þannig hægt að ná verði verulega niður, talsvert lægra heldur en markaðsverð og það myndi held ég allstaðar í borgum sem við berum okkur saman við verið einmitt kallað félagslegt húsnæði. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Trausti Breiðfjörð. Já, forseti borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Við erum náttúrulega bara, þetta er mjög einfalt, við erum að tala að útrýma heimilisleysi innan Reykjavíkur og það hefur ekki verið að ganga nógu vel hingað til með það. Við erum að, eins og ég er búin að benda á, það erum að líta til Helsingis sem að gera þetta mjög vel. Þar verður árið 2027, ef áætlanir bera af sér ávexti, þá verður heimilisleysi útrýmt þar. Já, 5% af öllu húsnæði Reykjavík byggt keypt af félagsbústöðum, það er staðreyndin og það þarf að gera miklu meira til þess að við getum útrýmt heimilisleysi í Reykjavík. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara ansvari og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu. Þá komið að því að greiða atkvæði. Hér hefur borist málsmeðferðartillaga og það að vísa málinu til velferðarráðs. Og Sjálfstæðisflokkur kannski kíki á sína fulltrúa. Við erum að fara í atkvæðagreiðslu. Já. Það gildir ekki hérna Freyja minn, það greiðir ekki atkvæði, gengur ekki. Herri, jæja. Þá gengið til atkvæða tillögu á borgarfulltrúa sósíalista að Íslands að útrýma heimilisleysi. Það þarf að sækja.
Við býðum hérna bara í núvitund. Já, öndum inn og öndum út og þá komið atkvæðagreiðslu. Komið hefur fram málsmeðferðartillaga að vísa tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að útrýma heimilisleysi til velferðarráðs og þeir sem eru samþykkir því vinsamlega skipi merki. Flokkur fólksins og þeir sem á móti kunna vera og tillagan samþykkt. Þá skulum við ganga til máls númer 4 á dagskrá borgarstjórnar í dag og það umræða verkefni Betri borg fyrir börn og skilvirkni þess að beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins. Það Kolbrún Baldursdóttir sem frummælandi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mig langar að ræða eins verkefni Betri borg fyrir börnin og skilvirkni þessa verkefnis og kannski aðeins koma inn á fyrirtækið Keðjuna í leiðinni, en þó ekki svo mikið. En ég ætla að fylgja á hlaði stuttri greinargerð með þessari umræðu. Reykjavík, eins og við vitum, hefur illa getað sinnt lögbundinni þjónustu börn í Reykjavík þegar kemur að tilfinningalegum, félagslegum og öðrum sálrænum vanda eins og til dæmis bara kvíða. Þess vegna voru miklar vonir bundnar við verkefni Betri borg fyrir börn þegar það var sett á fót fyrst í Breiðholti. Í lýsingu á verkefninu segir að Betri borg fyrir börn miða því að bæta þjónustu við börn, ungmenni og fjölskyldur þeirra í skóla og frístundastarfi. Færa þjónustuna í auknu mæli í skólaumhverfi barna og ungmenna, veita viðeigandi stuðning sem fyrst og þétta samstarf skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs í þjónustumiðstöð hverfisins. Verkefni Betri borg fyrir börn hefur ekki tekist sem skildi, allavega horft til 2 þátta. Annars vegar að fagfólk staðsett fjarri skólaumhverfi barnanna og hins vegar að biðlisti barna eftir fagfólk í skóla, einna helst sálfræðingum og talmeinafræðingum, hefur lengst og lengist með viku hverri. Þannig ef horft á þessa 2 þætti að þá svona ekki hægt að segja kannski að verkefni Betri borg fyrir börn hafi tekist ætlunarverk sitt ennþá. Þess utan hefur verkefni tafist og ekki kannski alveg vitað hvort að það komið í fulla virkni í öll hverfi. En ég hef verið að leita eftir svörum þessi mál alllengi og fengið greinagerðir frá sviðsstjóra og eftir að hafa svona rýnt aðeins í svörin að þá kannski ekki skrítið að þessi mál sé ekki komin einhvern veginn betur á stað eða búin einhvern veginn að festa sig í sessi ef að horft til svona bara ferilsins og eða rýndir í ferli og skipulag þessa verkefnis þá má sjá í rauninni ótal flækjustig og fjölmörg skref sem kannski bara hefði mátt sleppa og leiðin einhvern veginn frá fagfólki til barnsins eða frá barnsins til fagfólksins býsna tyrfin. Sett voru á laggirnar lausnateymi með það markmið að málin héldust innan veggja skólana. Það eins og segir til dæmis í einu svarinu að færri beiðnir bærust til miðstöðvana þar sem að sálfræðingarnir staðsettir með sína starfsstöð þó þeir séu í einhverju viðveru að sjálfsögðu í skólanum. En þá ég að vísa bara í svör og í lýsingu á ferlinu segir ennfremur að með þessu minnkar til dæmis þörf á erindum til sálfræðings. Þetta svona orðalag, að það einhvern veginn allt verið að gera til þess að minnka erindi til sálfræðingana. Svo kemur líka fram að lausnateymin sem eru í skólanum eða kölluð til skólana ef eitthvað að þau vinna ekki með börnunum heldur aðeins með starfsfólkinu, veita starfsfólkinu sem ráðgjöf og reynir að valdefla starfsfólkið. Þannig að fulltrúi Flokks fólksins finnst erfitt svona að horfa upp á hvernig einhvern veginn búið að búa til svona sérstakar aðgerðir
til þess að börn þurfi ekki að hitta sérfræðingana og sálfræðingana. Einhvern veginn lausnateymir eru komið til þess að vinna með starfsfólkið, en hver þá eiginlega að vinna með börnunum? Þetta það sem að ég myndi vilja svona heyra frá meirihluta fulltrúanum, hvernig þau eru að upplifa þetta og hvað þau segja þetta. Og ef að rýnt í ferlið nánar, þá var í svari sagt frá því að skipaðir voru 5 starfshópar til að koma verkefninu af stað. Skipaðir var einnig eigendahópur verkefnisins með sviðstjórum, formanni verkefnastjórnar og fulltrúa miðstöðvar. Síðan var settur á laggirnar stýrihópur innleiðingar og þá voru skipaðir verkefnastjóra Betri borg fyrir börn í hverri miðstöð sem samanstóðu á röð stjórnanda með hina ýmsu titla. Og síðan öll þessi hersing var í samvinnu við þjónustu- og nýsköpunarsvið. Og þegar maður svona les einhvern veginn hversu mikið flækjustig virðist að hafa verið á allir þessir hópar að hittast og funda, þá spyr maður sig skilvirkni. Hvort að ekki hefði þurft að aðeins að skoða, bara þá að stytta boðleiðir og og eins víst að tala var að færa sálfræðingana, fagfólki inn í nærumhverfi barnanna, að ákveður það þá ennþá þannig að sálfræðingarnir eru ekki með starfsaðstöðu eða starfsstöð sína fyrst og fremst í skólunum. En þetta í Breiðholtinu komið lengst og ég búin að ræða við svona mann og annan í þessu sambandi, foreldrafélög og skólastjórnendur og heyrt þar líka frá sviðstjóra skóla- og frístundasviðs að starfsfólk sé ánægt. Það að fá ráðgjöf frá lausnateymunum og deildir eru ánægðar, ef ég fær bara að taka svona beina tilvísun með leyfi forseta og einu svarinu, deildir eru ánægðar. En þá ég spyr ég, hvað með foreldrana? Eru foreldrarnir ánægðir með þetta fyrirkomulag? Eru foreldrarnir glaðir með Betri borg fyrir börn verkefnið? Finna foreldrar áþreifanlega fyrir því að þetta verkefni að skila sér í betri þjónustu við börn þeirra? Ég verð að segja að ég hafði mikla trú á þessu verkefni og batt vonir að þetta myndi einhvern veginn verða til þess að börnin og fagfólkið kæmust í návígi meira við hvert annað. En ég held þetta sé alveg klárlega fyrsta skrefið, en þegar ég fór svona einhvern veginn að rýna í allt þetta flækjustig og allt þetta fundarfargan sem að virðist fylgja þessu, þá óaði mér eiginlega við. Og það hefur verið staðfest og kom fram í svari einnig að fólk kvartar yfir ómiklu fundarfargani og flóknum boðleiðum. Og það nú ekki á hverjum degi sem maður sér meirihlutan eða starfsfólk meirihlutans, starfsfólk borgarinnar, segja það hreint út bara já, heyrðu, þetta ómikið að fundum. Og ef maður sér líka bara allan að fjölda sem sífellt að funda og þá aftur þessi spurning, hver að sinna börnunum? Því að nú biðlistin komin í 2048 börn frá því 2430 börn frá því í morgun á Velstad, var 400 börn 2018, sama talan, ég leita alltaf eins, þannig að ég alltaf bara að horfa á sömu breyturnar og við vitum að cirka helmingurinn af þessum börnum hefur aldrei fengið sína fyrstu þjónustu, en hinn helmingurinn búin að fá einhverja þjónustu og býður frekari þjónustu og þá þessi spurning, eitthvað verið að sinna þessum hópi? Hvernig samanstendur þessi hópur og hann að fá, einhver þarna innan þessa hóps að fá nú þegar komið snemmtæka í hlut? Þetta vitum við ekki, þetta veit ég ekki. Veit ekkert þessi börn, 2430 börn. Hver staða þeirra? Eitthvað af þessum bráðamál eða komið að því að verða bráðamál? Þetta börn sem að bíða, þetta þessi frægi biðlisti og hér við aldeilis ekki að tala börn sem að bíða eftir einhverjum greiningum að því að nú veit ég og svo oft hefur komið fram svar, já við að víkja frá greiningum, við bara ekkert lengur enn til að tala greiningum, við bara að tala börn sem að bíða eftir aðstoð, sálfræðilegri, félagslegri, talmeinafræðing, kennslufræðing eða þess háttar. Þannig að ástæður margar og við vitum líka að nemendum hefur fjölgað, beiðnum hefur fjölgað,
En við veitum líka að rannsóknir að sýnt að vanlíðan barna að aukast, sjálfskaði og annað slíkt. Þannig að aftur þetta, eins og bara gamla skýrsla innri endurskoðunar sýndi, að það kallað eftir að fá fagfólki út í skólana og á gólfið. Og það auðvitað það sálfræðingarnir fyrst og fremst, því að það langflestir að bíða eftir þjónustu við sálfræðingana. Og þarna vil ég fara að fá einhver svör í þessu málum. Við vitum þá kannski einhver kennarar ánægðir, þeir finna að það haldið betur en kennarana, það gera lausnateymin. En ég vil vita hvernig foreldrar upplifa þetta og ég spyr því hér, verið að kanna það sérstaklega? Verið að árangursmeta þetta út frá þjónustuþjónum, foreldrunum og börnunum? Ég vil að foreldrar séu spurðir, ég vil ekki alltaf bara segja, fá svar, deildir ánægðar. Hvað þýðir það? Deildir séu ánægðar. Þetta bara, eins og ég segi, orðrétt. En það svo ótal margar spurningar sem brenna á. Það virkar óreiðukennd vinnubrögð og það virkar eins og það skorti skilvirkni. Það þessi skilvirkni kannski sem vandamálið hjá sem meirihluta oft að þetta svo flókið ferli. Það alls konar svona dulleri og flækjusti í staðis að komast í beint að efninu og það þýðir að fagfólk og barn hittist sé það sem barnið þarf. Ég fæ mögulega að koma upp aftur. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Þorvaldur Daníelsson. Gjörðu svo vel. Ég set borgarfulltrúinn aftur á mælendaskrá. Forseti, ég rétt að taka það fram að ég ætla að nota skammstöfunina BBB yfir þetta verkefni Betri borg fyrir börn, þannig að það fari ekki á milli mála þegar ég fer að tala BBB hérna á eftir. Reykjavík, rétt eins og heimurinn allur, stendur frammi fyrir afleiðingum heimsfaraldurs. Nýleg rannsókn frá Englandi gefur til kynna að tilfinningalegu vandi hafi tvöfaldast eftir faraldurinn. Það á við Ísland líka, væntanlega. Beiðnir aðgangað sálfræðiþjónustu hafa í það minnsta tvöfaldast. Nýlega rannsóknir benda einnig til þess að stærri hópur barna í erfiðara með eða sé áhættuhópi með tilliti til málþroska. Það var því heppilegt að við höfum hafið innleiðingu á BBB í skipulagi Reykjavíkurborgar vegna þjónustu við börn, foreldra, stofnanir og starfsfólk þeirra. Nýlegt minnisblað sem lagt var fyrir á sameiginlegum fundi velferðarráðs og skóla- og frístundaráðs sýnir nokkuð góða nýtingu fjármagns einmitt til að minnka biðlistana og sérstaklega til að koma í veg fyrir að börn þurfa að fara á einhvern lista. Við erum þó líklega öll sammála að gera þurfi enn betur. Það enda partur af þessu verkefni, ekki satt. Eitt af lykilatriðum og útgangspunktum allrar vinnu sem tengist innleiðingu á BBB varðar aukið aðgengi barna og fjölskyldna þeirra að lágþröskuldaþjónustu, notendamiðað nálgun þar sem börn, foreldrar og starfsfólk auðvelt með að nálgast tengiliði, ráðgjafa miðstöða, í gegnum fasta viðveru, lausnateymi í skólum, símtöl, eyðublöð á netinu eða í gegnum mína síður. Verkefnastjórnir BBB og öllum miðstöðum útfæra þjónustuna heildrænt og á öllum stigum þess krafist að aðilar rýni í þau gögn sem þegar liggja fyrir. Það nefnilega svo að oft hefur vinna átt sér stað og það óþarf að vera endalaust á upphafsreit. Lausnarteymi hafa líka farið af stað í allmörgum leik- og grunnskólum borgarinnar með ágætum árangri. Tilkoma þeirra hefur leitt til fækkunar erinda sem fara fyrir nefndavendaráð eða til miðstöða. Umræðan breytta nálgun, þörf fyrir uppstokkun á því sem gert hefur fleytt mörgum af stað. Markmið þó að samræma eins og hægt þau vinnubrögð og tengingar sem þurfa að eiga sér stað bæði innan leik- og grunnskóla plús auðvitað frístundaþjónustuna sem á fulltrúa í lausnateymi grunnskóla. Búið halda vinnufundi í öllum hverfum vor og haust 2022 með lykilaðilum á vettvangi allra stofnana, leikskóla, grunnskóla, frístundaheimila, félagsmiðstöða og miðstöða. Þetta eru margir aðilar, Kolbrún, það er alveg hárrétt hjá þér. Nú í gangi vinnusmiður í öllum hverfum fyrir leik, grunn og frí ásamt miðstöðum með sviðstjóra SFS og verkefnastjóra sem farir í gegnum orðræðu og tengsl menntastefnu, BBB og farsaldar. Það er verið að samþætta þetta. Samtals að ræða 3 tíma vinnulótur í 4 hverfum, eða þarna að ræða heila vinnuviku fyrir utan ferður og undirbúning. Þetta tekur nefnilega tíma því að kerfið stórt og í öllu ferlinu eru margir snertifleti sem huga þarf að. Farsaldar þáttu breytingarna í góðum farvegi. Tengiliður eru skilgreindir og komnir til starfa í öllum leik- og grunnskólum. Málstjóra miðstöða og tengiliðum hverfana munu eiga reglulegt samráð. Einstök mál sem berast vegna samþættingar eru skimuð af málstjóra með foreldrum og tengiliðum. Nokkur atriði
sem staðfastlega eru farin af stað, búin eða komin í góðan farveg, eru til dæmis Númer 1, samningur liggur fyrir í tengslegu verkefnið, stjórnunar og innleiðingarhópar eru vel skilgreindir, eigendahópur BBB fundar reglulega, hópurinn tekur stærstu ákvarðanir í tengslegu verkefnið, innleiðingarhópur stýrir aðgerðum í samstarfi við vettvanginn. Og númer 2, þjónustu umbreytingateymi Þón, rannsakaði þjónustu notnaði viðtöl, tilraunir og samtöl. Þannig að það er verið að vinna rosalega stórt mál hérna og þetta er komið vel á veg. Ég ætla að nefna það líka að núna í byrjun apríl er að koma nýr starfsmaður inn á velferðarsviði sem kemur að innleiðingu farsældarlaganna og samþættingu BBB borgina. Þess að búið að gera mjög margt. Það er mjög mikilvægt að halda áfram innleiðingunni og nauðsynlegt er að farsældarhugtakið nái fótfestu og að öll sú hugsun sem farsældarlög Ásmundar Einars Daðasonar, barna- og menntamálaráðherra byggja á, skili sér í þessu bætta kerfi. Reykjavíkurborg þarf að taka frumkvæði meðal sveitarfélaga varðandi farsældina og það er að gera með því að halda áfram á fullri ferð með verkefni Betri borg fyrir börn. Þegar verklag farsældarinnar er að fullu innleitt þá er það að draga úr þörf fyrir greiningar, til dæmis. Við viljum koma fyrra málum og efla sérfræðiþjónustu á fyrsta stigi svo sem inn í skólunum. En það má líka leiða líkur að því að það sé orðið eitthvað undarlegt þegar 30–40% drengja í ákveðnum árgöngum eru komnir með greiningar. Þá er normið orðið eitthvað skrítið, er það ekki? Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar. Það er Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Þetta ágæta borgarstjórn. Já, formaðurinn er ekki staddur hér. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir, hún er búin að vera lengi sem formaður velferðarráðs en ég vil þakka borgarfulltrúnum Þorvaldi Daníelsssyni fyrir hans ágætu ræðu. Þetta var skrifuð ræða og undirbúin ræða. Auðvitað gat borgarfulltrúin ekki vitað hvað borgarfulltrúi Flokks fólksins myndi segja þegar hann fylgdi málinu eftir. Þannig að það er engin svör að berast við það sem að kalla var eftir áðan. Og ég var einmitt akkurat að nefna það, ég var ekki að tala sérstaklega greiningar, þannig að þetta er svona bara, við erum að tala pínlítið úr sitt hvora áttinni. Ég er að kalla eftir að heyra verkefnið hvað var það skilvirkni í ljósi flækjustigs sem að lesa má í svörum sviðstjóra skóla- og frístundasviðs sem hefur verið að svara fyrir þetta verkefni líka. Mér vantar að vita hvort að verið er að ræða eða að tala við foreldrana hvernig þau eru að upplifa Betri borg fyrir börn verkefnið. Við verðum líka að hugsa aðeins að árangursmæla hlutina. Við erum að leggja pening í hlutina og við viljum öll gera þetta vel, held ég, og þetta gangi, en það verður líka að finna út hvort þetta er að virka. Og ég held að, ég spyr, er búið að gera einhverja árangursmælingar, er verið að ræða við foreldra og síðan vil ég þetta líka kalla eftir því á hverju, eins og við höfum oft talað að sálfræðingarnir hafi ekki sína starfsstöð út í skólanum, af hverju er þeir enn á miðstöðunum og af hverju er eins og sé verið að gera allt til þess að koma í veg fyrir að sálfræðingur og barn hittist. Það er verið að einhvern veginn að vinna þetta þannig að það er verið að fjarlæga sálfræðingarna frá börnunum og setja einhverja milliliði inn eins og lausnateymi. Sérstaklega tekið fram í svari að lausnateymi vinna ekki með börnunum. Mér finnst það bara svo eitthvað skrítið. Lausnateymin sem er hópur af fólki, fagfólki sennilega, er aðeins að veita starfsfólkin ráðgjöf og þessi starfsfólki ánægt, því finnst núna að tekið meira utan sig og það er gott. En hver er að tala við krakkana? Viðtöl, nú bara, já, ég ætla bara að halda áfram. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari. Þorvaldur Daníelsson, gjörðu svo vel. Já, forseti og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi, takk fyrir þetta. Þetta er áhugavert og þetta er ótrúlega þörf umræða og þetta er búið að vera mér mitt hugleiki mjög lengi og ég fagna því að þessar hugmyndir sem að felast í og það sem býr að baki farsældarlögunum sé að skila sér inn í kerfið. Það er vissulega þannig að það er eitthvert gap á milli barnanna og þeirra fræðinga sem þannig að vera.
Og kannski bara, það verið reyndar að prófa það núna, ég heyri það upp í Breiðholti, ég var þar bara í vikunni, að þar verið að vinna meira út á vettvangi og það að byrja að skila einhverjum árangur og það verið að prófa sig áfram, greinilega. Þannig að hvort að einhver formleg mæling hafa farið fram á notenda upplifuninni, sko, ég þekki það ekki bara, ég spurðist ekki fyrir það, þannig ég get ekki svara því að svo stöddu. Borgarfulltrúinn lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, nei, ég skil það vel að borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson sé ekki með allar þessar upplýsingar. Hann náttúrulega nýr hér og mér finnst hann settur í mjög erfiða aðstöðu að vera að svara fyrir þetta mál núna hér. Ég reyndar vissi ekki að formaðurinn yrði ekki staddur á þessum fundi en það geta ekki allir verið með svör á reiðum höndum við þessu máli. Þetta búið að vera lengi til umræðu hér á þessi biðlistamál í borgarstjórn. En ég veit að borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson allur vilja gerður og langar alveg jafn mikið og ég borgarfulltrúi Flokks fólksins til þess að laga þessi mál. En ég verð samt sem áður bara að halda áfram hér og það fleira sem ég langar að nefna að því að mér var svo brugðið þegar ég las þessi svör við fyrirspurnum, hvernig einhvern veginn þetta að þróast. Það alveg klárlega verið að gera meira fyrir starfsfólk og þau eru að upplifa meiri nærveru fagfólks en þessi stóri hópur barna sem að þarna bara síðustu tölu frá því í morgun að það mjög óhugulegt að hugsa til þess einhvern veginn bara hvernig líður þessum börnum og foreldrunum þeirra og hvað að ske einhvern veginn, hvað að ske í lífið þeirra. Því ég veit líka að margir komast síðan aldrei til fagfólksins og fá aldrei aðstoð, þeir bara hreinlega útskrifast. Það bara einhvern veginn ekki bara líður að því að það allt inn í útskrift og viðkomandi fer út í lífið og án þess að hafa nokkurn tímann fengið aðstoð frá skólafagfólkinu og mjög margir þarna sem hafa ekki ráð á að sækja sér þessa þjónustu út í bæ. Ég þekki þetta frá öllum liðum, ég hef verið sjálfstætt starfandi sálfræðingur í 30 ár, 10 ár sem skólasálfræðingur, heilsugæslusálfræðingur, yfirsálfræðingur á Stuðlum, ég með allan hringinn í hausnum á mér og ég veit nákvæmlega hvernig þetta virkar. Þannig að ég hef áhyggjur að þarna séum við ekki að standa okkur nógu vel varðandi þau börn sem að mögulega eru bara í hættu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Þorvaldur Daníelsson, gjörðu svo vel. Já, mér langar bara forseti að fá að þakka aftur Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir endalausa baráttu fyrir börnin í borginni vegna þess að þetta náttúrulega, þetta framtíðin, þetta það sem að þetta eru þau sem erfa landið og bara takk fyrir þín endalausu svona input í þessi mál og ég held að við séum í reynd öll mjög sammála, það bara spurning það hvaða leið við förum að því að ná þessu marki sem við viljum ná. Þannig að við þurfum bara að hjálpast að við það og ég held einmitt að það færi bara vel á því að við gerum það án gífurirða og dóma, heldur bara einmitt í samtali og mildi eins og við getum svo gjarnan gert. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni. Tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir. Forseti vill gjarnan spyrja borgarfulltrúann óskar hún eftir að loka málinu eða viltu að ég hleypi Árelíu Gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég veit að, ég vil endurtaka aftur að ég veit að það góður hugur hér í langflestum ef ekki öllum hvað þessi mál varðar en staðreyndin samt svo að við erum ekki alveg á nógu góðum stað. Og það þýðir ekki að þessi ekki búið að gera neitt, þannig að við skulum ekki alveg vippa okkur yfir í hinn pólinn og það enginn að segja það, en það eitthvað að þegar að maður samt sér hvernig þessi tala sem samsett alls konar, að þegar að hún bara með hverri viku sem líður þá bætist í hana og ég hef
lengi langa til þess að komast með fingurnar í þennan biðlista eins og borgarfulltrúinn Þórhildur Daníelsson veit og meira segja átti hugmyndum að við fengjum tækifæri til þess að leggjast yfir þetta saman og þá kannski myndi ég þagna allan í smá tíma meðan ég væri að gramsa í biðlistanum en þetta er bara svo ótrúlegt að horfa á þetta að og á sama tíma nýtt verkefni í gangi og BBB, bara allir að tala hvað það sé frábært. En þegar maður fer síðan að rýna í þetta, þá spyr maður sig bara, þetta í rauninni að virka? Og í hvaða hverfi þetta farið að virka? Ég veit að Breiðholt einhvern veginn komið lengst. Ég átti samtali við einn af skólum í Breiðholti í morgun, skóla yfirvöld, og ég ætla ekki að nefna það neitt frekar. Og það einmitt þessi svona ánægða starfsfólk með þetta lausnateymi sem ég veit ekki eins og almennilega hverjir sitja í samt. Og það jú að sálfræðingar að koma í viðveru og fara síðan aftur á miðstöðvarnar. Og síðan kom aftur þetta að það vantar fagfólk inn í skólana. Þetta var sama manneskjan sem var að lýsa samt ánægju með hluta af þessu. En vantar fagfólk inn í skólana. Hér hefur ekki verið fjölgað fagfólki árum saman og við viljum fá fagfólkið á gólfið. Og þetta nákvæmlega bara eins og stóð í innri skýrslunni endurskoðanda árið 2019 held ég að verið. Ákall að fá fagfólkið inn á gólf. En þetta einhvern veginn ekki að gerast. Það annað sem sló mig í einu af þessu svari sem ég fekk. Og það var að það var búið að ákveða að senda eða bjóða hópi foreldra barna með kvíða á hamnámskeið. Þið vitið hvað ham hugræn atferlismeðferð. Og ég þekki ham mjög vel. Ég hef sjálf verið inn og út úr sem leiðbeinandi ham og talandi ham, hist og her á mínu ferli. Ég fór að reyna að hugsa, hvernig getur hamnámskeið hjálpa foreldrum barna með kvíða. Ég meina, ef einhver þekkir ham, þá vitum við út af hvað þetta gengur. Þetta að hugsa hlutin upp á nýtt og til ekki að fara að vera með fyrirlestur nákvæmlega það. En það enginn að tala við barn sem með kvíða, beint. Setjast niður kannski með 10-12 ára barni sem svo með mikinn kvíða, það hugsanlega komið í skólaforðun á vanda og heyra hvað þetta barn hefur að segja. Það þetta sem vantar. Það bara senda foreldrarna hamnámskeið. Þegar ég fekk næstum áfall þegar ég las þetta og ég hamnámskeið fín viðbót, en það á aldrei að koma í staðinn fyrir samtalið við barnið. Eftir að hafa verið öll þessi ár í barnaverndarmálum og öll þessi ár að vinna með börn, þá ekki fyrir nú sest með barni fyrir framan þig og bara leyfir því að tala sem stundum uppgötast hvað að. Það þetta sem ég að kalla eftir og mér finnst vanta inn í kerfið. Ég meina, verið að biðja mikið að það sé rætt við börnin og þeim leyft að tjá sig. Við aðeila sem þau geta treyst í traustum aðstæðum sem kann að vinna úr því sem barnið kann að segja, mögulega. Það þetta sem ég að tala hérna og með því að lesa þessu svör þá ástæðan fyrir ég með þetta mál að það var einhvern veginn verið að gera allt til þess að þessar aðstæður myndu helst ekki skapast. Og ég veit að það ekki algjörlega að loka fyrir það ekki verið að því en bara eins og þetta orðað að með lausnateyminu að það eru færri erindi að koma til sálfræðingana. Ég vil einmitt fá fullt af erindum til sálfræðingana og nóga sálfræðingum til þess að sinna þeim. Til þess þeir. Þeir eru menntun og reynslu og þjálfun í því nákvæmlega. En þá á ekki að vinna í áttina því að reyna að sjá til þess að þessir aðilar hittist ekki í barni og sálfræðingun. Sjáuð ekki hugsunarvillina í þessu. Nú aftur búið að blikka á mig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Hæstvirtur forseti, borgarfulltrúar og aðrir þeir sem á hlýða. Ég hef það fyrir prinsip að nýta ekki tíma minn, fullnýtan þegar ég þarf ekki á því að halda. Þannig að það eru aðeins þrennir hlutir sem ég ætla að leggja áherslu á. Í fyrsta lagi
að Betri borg fyrir börn vinnur í samræmi við farsældarlögin sem að snúa að því að koma fyrstu stigs þjónustu til barna, þannig að þeim sé mætt. Við höfum verið núna að styrkja fólkið okkar í grunnskólakerfinu í gegnum kerfismiðstöðunar og að því að borgarfulltrúi Kolbrún Halldórsdóttir talar af hverju eru sálfræðingarnir ekki á miðstöðunum, þeir eru í fyrsta lagi út í skólanum og ég held að það sé bara mikilvægt að við áttum okkur á því að við erum náttúrulega með nútímalega skipulagningu á því hvernig við skipulegjum starfið og að sérfræðingarnir þurfa að vera næstir börnunum en ekki endilega lokaðir inn á skrifstofum einhvers staðar annar staðar, þannig að það er bara mikilvæg þáttur. Núna í vor hefur farið fram frábært starf sem eru vinnustofur inn í því sem er öllum hverfis, sko í gegnum alla borgina eru bæði sviðstjóri og okkar sérfræðingar, hún Fríða sem hafa verið að vinna sig í gegnum að taka þetta á næsta skref sem er í samræmi við menntastefnun okkar og í samræmi við það að búa til betra utanumhald utan BBB og af því að borgarfulltrúi Kolbrún Halldórsdóttir talar mikið sína fyrir reynslu að þá vil ég segja að þetta er klassískt breytingastjórnunarverkefni og þá vísa ég til þess að ég hafi nú kennt breytingastjórnun í mörg ár og þekki það 360 gráðu eins og hún orðar það að það er alltaf þegar við förum að stað með breytingu sem á að skila sér þá þurfum við að gera ráð fyrir því að það taki tíma og það sem að megin niðurstaðan og það er enginn sem að reyna að halda börnum frá sálfræðingum þvert á móti. Við viljum svo gjarnan vinna okkur niður á þeim lista sem þarna eru. Ég minni líka á þá staðreynd að því að hún er bæði búin að skrifa grein sem að birtist núna áðan og spyrja oft í ræðustól hvernig vitum við hvort að foreldrar eru ánægðir. Við mælum ánægju foreldra í öllum grunnskólum Reykjavíkurborgar og það þetta, ég get ekki fullyrt það að það sé ánægja hæstu hæðum, það er misjafnt. En ég myndi svona heilt á liti segja að það sé tiltölulega mikil sátt. En ég þakka borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að koma málefnum sem snerta börn á dagskrá okkar hér í þessu mikilvæga pólitíska starfi og það sýnir kannski umfangin á okkar sviði að við höfum ítrekað tekið til umræðu það sem að snýr að börnunum hér og ég er þakklát fyrir það. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, það Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég þakka borgarfulltrúunum sannarlega fyrir að hafa gert sér leið í pontu þó að hún hafi ekki ætlað sér endilega að nýta ræðutímann að fullu, það er þetta mál hvers og eins en einnig að fá leiðrétta það, hún leiðrétti það nú sjálf að lokum að ég er ekki Halldórsdóttir, heldur Baldursdóttir, en það er ekki fyrsta sinn sem ég er ýmist Halldórsdóttir eða Bergþórsdóttir, en Baldursdóttir er það víst eftir því sem ég best veit. Það er ég óska náttúrulega bara eftir að fá að sjá árangsmælingar nákvæmlega þetta, víst að þær eru til og það er gert, að þá er það bara eitthvað sem ég vissi ekki og ekki hefur verið nefnt áður, endilega bara koma því til mín sem fyrst, því að auðvitað má einmitt læra af því hvað þá fólk er að segja, það geta enda allir ánægðir kannski og þannig er það einmitt oft þegar eru breytingar og allt það, en það er bara allt í lagi, en þá er hægt að sjá hvað það er sem fólk er að kalla meira eftir. Þannig að ef það eru til slíkar niðurstöður þá óska ég eftir að fá þær sendar. Ég vil líka nefna það samt að svona í óformlegri könnun minni að þá vita fáir, svona hinn almenni borgari, vita fáir hvað BBB er. Maður spyrja, veistum verkefni, þekkir verkefni Betri borg fyrir börn og fólk bara betri hvað? Því miður, ég veit ekki hvort að þetta er bara hafi mistekist að kynna fólki þetta verkefni, fólk veit bara ekki þetta og ef ég spyr líka, þekkir þú keðjuna? Það er líka bara sama spurningamerkið sem að blasir við manni svona almennt séð, en eins og ég segi, þetta er bara svona óvísindaleg pínu lítil athugun sem ég hef verið að gera til þess að kanna hvort að fólk þekki þessi hugtök. Og það er svona, miðað við að þetta er á öðru eða þriðja ári, að þá er mjög sláandi að fólk bara veit ekkert hvað verið að tala En ég sé að ég bara má tala áfram þannig og ég er alltaf að nýta minn tíma, nú kemur. Takk fyrir.
Borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar á forseti biður hljóð í salnum meðan að fólk í andsvörum vissanlegast. Óskar borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir eftir að svara andsvari. Nei, takk fyrir það og þá munum við ljúka þessari umræðu með lokaræðu frá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég vil þakka fyrir tækifærið sem ég fekk hérna til þess að tala þetta. Mikið leittsamt að formaður velferðarráðs ekki á staðnum, en það var bara ekkert vitað það að ég hefði mögulega þá vilja fresta þessari umræðu þar til, því að formaðurinn náttúrulega búin að vera lengi í þessu, þekkir þetta mjög vel og hefði kannski getað svarað einhverjum af þessum spurningum hérna sem kallað var eftir. Það verður bara að bíða betri tíma. Það sem fekk mig á stað til þess að vera með þessu umræðu var, eins og ég sagði áðan, að ég fekk ákveðin svör sem slógu mig. Og það var þetta flækjustig sem var í þessu verkefni. Það var allir þessi starfshópar, innleiðingahópar, stýrihópar og svo var marg endurtekið að allt þetta fólk, alveg margir titlar af fólki voru að hittast á fundum. Og síðan svona bara toppurinn á þessu öllu var að kvarta var yfir fundafargani af sjálfu fólkinu. Að það var í sífellt verið að funda. Og ég veit ekki hvort að þið viti það hvað fundir geta stundum ekki skilað neinu. Fólk situr og blaðrar. Þau uppi staðið eru kannski litlar sem engar ákvarðanir teknar nema það hvenær á að hittast aftur. Og það það sem ég hef dálítið verið að upplifa kannski í borginni. Það svo lítil skilvirkni í mörgum verkum og einhvern veginn hefur engin umboðið þegar uppi staðið og hver vísar á annan og svo bara best að hittast aftur og sjá til og svona líður tíminn og bara engin útkoma einhvern veginn kemur. Og þetta verkefni, miðað við hvernig lýsingin var frá sviðsstjóranum, að það var með ólíkindum að lesa þetta var eiginlega bara nánast reyfarakennt að lesa þetta, maður bara trúir þessu ekki. Og síðan þetta hvernig þetta orðað, já, bara reyna að draga úr beiðnum til sálfræðingana og já, setja foreldrana á hamnámskeið og svona hlutir. Þannig að ég tel mig bara verða og knúna sem minnihlutafulltrúi til þess að vekja athygli á þessu. Og kalla bara eftir skilvirkni og muna bara hvaða sem við erum í rauninni að gera hérna. Og í þessu verkefni þá það börnin sem eiga náttúrulega að fá allas aðstöðuna sem þau þurfa og eiga ekki bara að vera tölur á einhverjum biðlista. Og síðan enn og aftur að þá situm maður uppi með bara hverjir þetta, hvar þessi börn stödd og okkur bara vex þessi tala með hverri viku sem líður þrátt fyrir að BBB nú bara komið og allsráðandi. Svo vitum við ekki einu sinni hvort það allsráðandi. Það komið í alla skóla? Ég hef ekki fengið svör við þessu. Og ég heyri hér að veit bara engin neitt þetta hérna. Og með allri virðingu fyrir borgarfulltrúanum Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur, þá hún líka bara ný í þessu og bara ekkert með alla söguna og ekki með þetta alls saman. Og það bara enginn hérna í salnum sem veit í rauninni neitt þetta, þeir eru allir fjarverandi. En ég veit ekki hvort að ég get bara komið með þetta mál aftur inn í borgarstjórn. En þetta bara því miður, þá líkur þessu umræði þannig að það bara mjög mikið ósvörum spurningum, mjög mikið að lausum endum og við vitum í rauninni ekkert hvernig foreldrar upplifa þetta, við vitum ekkert þessi börn á sem fræga lista, við vitum að starfsfólk ánægt af því að lausnateym að tala við það og þetta bara einhvern veginn staðan. Þannig að ég bara, já, held að ég sé búin að tæma allt sem ég langar að segja í þessu nema við Flokk fólksins eigum, eins og þið viti, fulltrúa í velferðarráði. Og það sem kannski næsta skrefi núna bara að móta fyrirspurnir og fá skrifleg svör og svo auðvitað vonast til þess að þessi umræða leiði til þess að kannski eitthvað af þessu sem við erum búin að vera að tala verði skoða nánar, kannski verði einhverja breytingar, kannski eykst eitthvað skilvirknin og umfram allt að gæta þess að fagfólk og börnin hittist og að börnin fá tækifæri til þess að tjá sig við fagaðilann. Það bara geti
skipt bara svo miklu máli að það varða bara líf og heilsu að gefa barni tækifæri til þess að tala við fagaðilana, að reyna aldrei að finna einhverja króka leiðir í kringum það. Og ég vil sjá sálfræðingana fara út í skólan, vera bara með starfsaðstöðu þar, þeir mæti þangað til vinnu, þessar miðstöðvar eru bara dýrar, það er að transportera sálfræðingunum út í skólana með leigubílum fyrir einhverja 3 milljónir á ári. Ekki það nú mjög mikill sparnaður í því, við getum alveg notað þessar 3 milljónir í eitthvað annan. En þetta er ég búin að tala núna á 5. ár. En það önnur 3 ár, þannig að höldum bara áfram. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill taka það fram að það sjálfsagt að óska eftir að málið sé frestað ef að borgarfulltrúar vilja það. En svo það nú líka bara þannig að hér eru allir í borgarstjórn jafnir með sín atkvæði, hvort sem þeir eru nýir eða gamlir og tilbúnir til að takast á við hvaða umræðu sem er. Hér þarf ekki bara að vera fólk með mikla reynslu til að takast á við umræðuna, heldur allir gera það á sömu forsendum. Mér finnst mikilvægt að það komi fram. En það sjálfsagt mál ef að fólk, borgarfulltrúar, vilja sérstaklega í umræðu ræða við eitthvað sérstakann borgarfulltrúa, þá allt í lagi að fresta málum og bíða færis þegar að viðkomandi borgarfulltrúa á svæðinu. En annars þetta borgarstjórn dagsins í dag, eins stórkostlega hún nú. Takk fyrir það. En þá þessari umræðu betri borg fyrir börn lokið og þá næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins áskorun áframhaldandi rekstur í póstafgreiðslu í Mjódd. Það mál númer 5 á dagskrá og frumælandi Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kynni eftirfarandi áskorun eða ályktunartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur skorar á Íslandspóst OHF að halda áfram rekstri póstafgreiðslu í Mjóddinni í Breiðholti. Nú, þetta bara ein setning en hún segir samt kannski ákveðna sögu. Póststarfsemi, sem sagt rekstur pósthús á póstafgreiðslna í Breiðholti á sér langa forsögu. Tiltölulega snemma var opnað pósthús í hverfinu og var þar, ef ég man rétt á tímabili voru 2 póstafgreiðslur þar, síðan var þeim fækkanir í eina og pósthús opnað í Mjóddinni og sumum fannst slæmt að missa pósthúsið úr sjálfu sér hverfinu niður í Mjóddina, fannst langt að ganga sumum. En ég held að mikil sátt hafi nást þetta þar og allir sjá að þessi staðsetning var vel valin. Nú, þessi afgreiðsla sem þarna núna, hún þjónar Breiðholti sem fjölmennasta hverfi Reykjavíkur og raunar landsins alls. Það búa núna 23.000 íbúar í Breiðholti og þeim fer fjölgandi. Nú, staðsetning þessarar afgreiðslu auk þess hentug fyrir marga aðra en íbúa Breiðholts þar sem hún mjög miðsvæðis á höfuðborgarsvæðinu og rekin í tengslum við vinsæla verslunarmiðstöð sem Mjóddin vissulega En það hefur verið tilkynnt þau áform póstsins að pósthúsinu í Mjódd verið lokað og viðskiptavinum þess verður þá vísað á önnur pósthús, í þessu tilviki pósthús við Dalveg í Kópavogi. Í sjálfu sér þá alls ekki lagst gegn því, ekki hugsa með tillögunni að leggjast gegn því að Íslandspóstur hagraði í rekstri sínum í sjálfu sér. Það auðvitað eðlilegt að póstþjónusta þróist eins og önnur þjónusta í þjóðfélaginu og taki breytingum og það alveg ljóst að það framþróun í póststarfsemi og það að koma tæknilausnar, póstbóks og fleira sem gera það að verkum að þjónustan breytist og margvísleg þjónusta er að veita þrátt fyrir að vera með sérstök pósthús. Þannig að pósthúsum að fækka en samt gerir Íslandspóstur ráð fyrir því. Íslandspóstur ætlar að halda áfram með reka pósthús. Þetta ekki það að ræða eins og einn borgarfulltrúi spurði mig að hann hélt að pósturinn var að leggja niður öll pósthús og alla póstafgreiðslur á landinu. Svo ekki. Pósturinn ætlar að halda áfram rekstri
pósthúsa í tugatali og ég hegg að pósthús séu sem sagt 45 og ef þeim verður fækkað fara niður í 43. Þannig að það er ljóst að þessi rekstur pósthúsa verður áfram vega mikill hluta starfsemi fyrirtækisins. Hins vegar er það staðsetningin sem gera má athugasemdir við. Áformum lokun mjög fjölsóttrar póstafgreiðslu í fjölmennasta hverfi landsins orkar tvímælis. Á sama tíma pósturinn ætlar að reka áfram margar póstafgreiðslur víð land, meira þess að í fámennum byggðarlögum með einungis 100 eða nokkur 100 íbúðum. Nú, auk þess að vera hluta af fjölsóttri verslunarmiðstöð þá liggur póstafgreiðslan í Mjót afar vel við almenningssamgöngum þar sem hún er starfrækt í stærstu skiptustöð Strætó. 7 strætisvagnaleiðir fara nú Mjótina eða hafa þar endastöð, þar á 3 stoppleiðir. Mjótin hefur þannig mjög góðar tengingar við öll hverfi höfuðborgarsvæðisins. Auk þess er Mjót miðstöð fólksflutninga út á land þar sem allar helstu leiðir landsbyggðarstrætós hafa upphafs- og endastöð þar. Ljóst er að pósthúsið við Dalveg hentar gangandi vegfarendum og strætófarþegum mun síður en núverandi póstafgreiðsla í Mjótinni. Dalvegur er að mörgu leyti fín gata en það er erfitt að halda því fram að hún hafi beinlínis verið hönnuð með þarfir gangandi vegfarenda, hjólandi eða strætisvagnafarþega í huga. Þetta er ágætis gata en þetta er meiri svona bílagata. 2 strætisvagnaleiðir, 24 og 28 liggja nú Dalveg. Hvorug þeirra er stoppleið og önnur er innanbyggðarleið í Kópavogi án tengingar við Mjóttina eða önnur sveitarfélög. Því má segja að strætótengingar við Dalveg séu fremur fátæklegar í þessu tilliti. 3 strætisvagnaleiðir, þar af 1 stoppleið, 4, 21 og 24, tengja Mjóttina hins vegar við hverfi Kópavogs. Það má jafnvel halda því fram að það sé betri tenging fyrir íbúa Kópavogs við Mjóttina heldur en Dalvegin. Marga þeirra, minnst. Fyrirhugaðar breytingar eru því slæmar fyrir flesta þá sem eiga erindi póstafgreiðslu og hyggjast nota almenningssamgöngur til þess. Þrátt fyrir ýmsar nýjungar í póstþjónustu er gert ráð fyrir að margir muni áfram nýta sér þjónustu pósthúsa. Á það ekki síst við eldra fólk sem og ýmsa sem hafa ekki bíl til umráða. Fyrir slíka hópa er mun greiðari aðgangur að Mjótinni vegna öflugra almenningssamgangna en að Dalvegi. Góðir borgarfulltrúar, fyrir 10 árum eða tæplega 10 árum þá voru hugmyndir uppi hjá Íslandspósti að leggja niður pósthúsið þarna í Mjótinni, Þönglampakka, en málið var rætt í borgarstjórn. Það komu góðar ábendingar frá borgarstjórn, það var engin sem borgarfulltrúar hér minnst einhverjum flokkum eða flestum flokkum lýstu því yfir að þeir teldu Mjótina henta mjög vel til reksturs pósthús og þetta væri mikilvæg þjónusta fyrir breiðhyltinga, fyrir hópar sem lifa þar. Hún er sérstök þessi póstafgreiðsla tilleiti, þarna er mikið böglapóstsendingar milli landa frá Íslandi til Austur-Evrópu til dæmis og það fór svo á þessum tíma fyrir tæplega 10 árum að ég fór ásamt fleirum, fulltrúum íbúasamtökum og fleirum og við hittum forstjóra póstsins þáverandi sem áttum fund með honum sem tók mjög vel í óskir okkar og það var hætt við að leggja niður afgreiðsluna. En það var bara svona, virðist hafa verið tímabundin sigur því að nú þessar hugmyndir uppi aftur og eins og ég segi, maður myndi skilja þetta, það var erfitt að fara fram á þetta ef það ætti að leggja niður öll pósthús landsins en það er ekki svo. Og við hljótum sem borgarstjórn, það er ekkert að því að við höfum svona álit á því eða skoðun hvar pósthúsin í borginni eru staðsett á meðan ríkið kýs að veita þessa þjónustu. Nú, svo er annað atriði fyrir 10 árum eða svo, eða þessum tíma, eða fyrir þennan tíma, það voru ákveðnar breytingar á póstþjónustunni. Þannig að póstþjónustan fluttist að einhverju leyti út í verslanir, stórverslanir. Það var, ég man ekki betur til dæmis áður en pósthúsið kom í Mjót, það hafi verið póstafgreiðsla í búðinni sem var þar nettó sennilega. Gekk bara ágætlega eftir því sem ég veit best. En pósturinn, hann hvarf frá þessari þjónustu, breytti aftur í póstafgreiðslur. Ég veit ekki alveg af hverju og hins vegar veit ég að þetta hefur gefist vel víða erlendis. Ég nefni sem dæmi Þýskaland og Frakkland, þar sem algengt er að póstafgreiðslur séu í verslunum,
meiri segja í smáverslunum eða svona litlum verslunum í Frakklandi, oft tóbaksverslunum. Þannig að þetta virðist ganga vel þar, þannig að maður veltir í fyrir sér væri ef að þörfin knýr póstinn til þess að leggja niður þessar póstagreiðslur væri þá hægt að skoða flutninga til verslana aftur, þróa það betur, en hann að minnst ekki að fara að gera ennþá, það verða áfram eftir sem ég veit best það stendur til í þessari lótaminnskosti að leggja niður 2 pósthús, annað í Mjóddinni og hitt á Ólafsvík og þar með mun pósthúsum fækka í 43 og samt sem áður verið að reka svo mörg pósthús að mér finnst fjölmennasta hverfi landsins með langbestu strætótengingar landsins vera góð staðsetning fyrir pósthús og ég tel að við sem borgarstjórn allra Reykvíkinga ættum að sjálfsögðu að hafa skoðun á því. Þess vegna legg ég þessa ályktunartillögu í dóm borgarstjórnar og hvet alla borgarfulltrúa til að ljá henni atkvæði sitt. Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Hjalmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka þessa tillögu og ég verð að viðurkenna það alveg að það vaði svona aðeins fyrir mér að á hverju ég ætti að stinga upp á að vísa frá eða samþykkja eða fella eða eitthvað og að því að þetta náttúrulega sem sagt fyrirtæki sem að borgin hefur ekkert yfir að segja en þá rifjaðist það líka upp fyrir mér að við höfum haft skoðunar á því allavega sum okkar að til að mynda ríkisvaldið standi sig frekar illa til að fylgja eftir ýmsum skipulags stefnumálum sveitarfélaga. Og það hefur komið fram til dæmis í Hafnarfirði og Garðabæ þar sem að var mjög mikil óánægja allavega í Garðabænum og margra íbúa í þessum ágætu sveitarfélögum þegar að ríkið ákveður að taka áfengisútsölurnar úr þessum miðbæjum sem að þar eru. Það allavega alvöru miðbær, gamall miðbær í Hafnarfirði og allt í einu var búið að taka áfengissöluna þaðan í burtu og fara með þá upp á Hraun, iðnaðarhverfi þar sem að gera það verkum að það fór enginn til að kaupa sér eins og 1 stykki bjór nema bíl og þetta er frekar glatað fyrirkomulag og eiginlega gegn stefnu held ég mér sé ótt að segja allra sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu að hafa þjónustu þar sem þessir kostur sem næst íbúum. Þannig að þeir eigi þann valkost allavega til að mynda að geta bara gengið út í búð og hvort sem að fólki líka nú betur að verð að þá áfengi algeng neysluvara sem að margir kjósa að kaupa svona öðru hvoru. Og á sínum tíma að þá var það svæðisskipulags nefnd höfuðborgarsvæðisins sem að kallaði forsjármenn áfengisverslunarinnar á sinn fund til að spurja hverju sætti því að áfengisverslunin í Garðabæ var flutt úr miðbænum þar og upp á risastór bílaplön við Kauptún og IKEA. Og við vitum það líka að við höfum skoðun á því þegar að það var auglýst að það ætti að taka áfengisverslunina úr Austurstræti og flytja út á Granda og raun algjörlega ótækt. Þannig að niðurstaðan var svo að hafandi frekar sterkar skoðunir á þessu máli að þá var ég komin í mótsögnin sjálf á mig að vísa frá tillögu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar og þannig að niðurstaðan er svo að ég til rétt að samþykkjana, þetta bara felur í sér hvatningu og sem að ég held að sé kannski alveg sjálfsögð svona í ljósi þessara skipulagsraka sem að ég hef verið að
lýsa og snúast ju öll svona mannvænna og vistvænna umhverfi. Þannig að ég er bara ekki frá því að það sé bara rétt að samþykkja þetta nema það komi fram náttúrulega mjög háar mótmæli. En þannig að það er það sem ég hef að segja á þessu stigi málsins. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Stefán Pálsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni fyrir þessa tillögu sem gleður mig sem stórnotandi pósthúsa, hafandi upplifað það á síðustu árum að pósthúsin tína tölunni eitt af öðru en í hvert sinn það tilkynnt sem veruleg þjónustubæting af hálfu fyrirtækisins. Þetta líka í samræmi við mikinn áhuga borgarfulltrúans á málefnum mjótarinnar og stoppistöðvarinnar þar og ég bara get ekki annað heldur en tekið undir þann rökstuðning sem kemur fram í tillögunni með vísunum í fjölda strætóleiða sem að fara þarna enda eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á þá ætti það að vera bara krafa okkar til reksturs á vegum ríkisins að þar sé gætt að því að henni sé komið fyrir þannig að fólk eigi auðvelt með að komast þangað með almenningssamgöngum. Vínbúðir voru nefndar hér á undan, þetta gildi náttúrulega líka bara ýmsa aðra opinbera þjónustu, staðsetningu á heilsugæslustöðvum, flutningur lykilstofnana í efri byggðir held ég að hafi bara oft svona orka tvímælis ef hortið til þessara hluta. Ég er að tala stofnanir eins og sjúkratryggingar, fjöldan allan af opinberum stofnunum sem hefur verið komið fyrir í Kópavogi og víða ekki mjög aðgengilegar. Og ég held að þetta skipti nefnilega meira máli heldur en að allir átti sig á vegna þess að mörg okkar eigum nú kannski ekki daglegt erindi á pósthús og það eru að koma sífellt fleiri póstlausnir með hólfum sem að eru starfrækt á fjölförnum stöðum og við súpermarkaði. En pósthúsin í landinu eru hins vegar í vaxandi mæli að taka að sér ákveðið bankahlutverk sem að hlutverk að vera millifærsluleið fyrir peninga fyrir það fólk sem að ekki hefur sama aðgengi að þessu hefðbundna bankakerfi og við flest. Þetta vísar þá sérstaklega í útlendinga frá löndum utan evrópska efnahagssvæðisins, lítið fólk í mörgum tilvikum sem að senda peninga til vina og fjölskyldu í heimalandinu. Þetta fólk mjög mikið upp á starfsemi pósthúsanna komið og afar bagalegt fyrir þann hóp að missa starfsemina einhvert langt í burtu og enginn skyldi vera neyddur til að fara oftar í Kópavog heldur en alveg nauðsynlegt er. Þá hefur Stefán Pálsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn, kannski byrja á því að taka upp hanskan fyrir Kópavogi sem gamall Kópavogi. Þá
var gott að búa í Kópavogi, gott að búa í Kópavogi, en ég nú sáttur með að búa í Reykjavík í dag. Ég vildi bara koma hérna upp til þess að taka undir þau sjónarmið sem hafa komið fram í þessu máli. Mér finnst ekki það ég telji að við hér í borgarstjórn eigum að sökka okkur djúpt í það að skipta okkur að því hvar stofnanir hvort það sé að flytja sig hingað eða þangað. Við eigum auðvitað að horfa líka bara á höfuðborgarsvæðið sem eina heild, hvort þetta sé í Kópavogi eða í Reykjavík finnst mér ekki kannski eiga að skipta máli. Mér finnst þetta kannski frekar snúst það að Mjóddin þjónustukjarni fyrir höfuðborgarsvæðið, Dalvegur það svo sannarlega ekki. Þetta myndi kannski horfa aðeins og öðruvísi við ef við værum að tala það að pósturinn væri að flytja sig í Smárahverfið eða Smáralind eða þar virkilega einhver kjarni og svæðið sem að stefnt að aukinni tengingu við almenningssamgöngur með borgarlínu sem á að fara hana Fífuhvammsveg og þar. En hérna erum við að tala að áform póstsins að fara frá Mjóddinni á Dalveg. Og mér finnst þetta kannski bara bera vott það þetta fyrirtæki hafi kannski ekki nægilega skýra framtíðarsýn hvernig eigi að efla þessa þjónustu og einhvern veginn missir dálítið tækifæri af því hver tækifærin í Mjóddinni. Það mikið uppbyggingarsvæði, þar kemur borgarlínan í gegn bæði sem í fyrstu áfangum en líka leiðir sem munu fara frá Hafnarfirði og eftir Reykjanesbrautinni og svo kannski þannig að mér finnst það svona einhvern veginn bara mann finnst þetta einhvern veginn ekki rétt skref í samræmi við það sem einhvern veginn öll markmið snúast og svo finnst mér kannski svona lokum að þá dró ég upp hérna umhverfismarkmið póstsins sem leggur það fram að ætla að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda 55% til ársins 2030 og mér finnst þetta, ef þetta stefna sem í gildi þá einhvern veginn dálítið svona, horfa dálítið þröngt á sitt hlutverk og að því að það eru auðvitað líka notendur þjónustunnar sem að þurfa að hafa áhrif á þá losun sem tengir starfseminni. Þannig að mér finnst bara sjálfsagt að styðja þessa áskorun og bara vonandi að pósturinn allavega taki það til skoðunar og líti þessu, og bara kíkja á málið. Takk fyrir. Tillögu flytjandi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka bara fyrir góðar viðtökur við þessari ályktunar tillögu og tek bara undir flest af því sem þeir sem tjáðu sig hérna hana sögðu. Þetta passa við svo margt held ég sem við hugsum eins og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi nefndi, hafa þjónustu sem næst íbúum, stundum tölum við 15 mínútna hverfi eða 20 mínútna hverfi. Hins vegar, og ég alveg sammála með vínbúðirnar, að sömuleyti auðvitað ekki að skipta okkur, ég sé ekki fyrir mér að borgarstjórn fara staðaldar að skipta sér að staðsetningu opinberra stofnana, en getur leyft okkur að hafa skoðun á þessum þjónustustofnunum eins og pósthúsum og vínbúðum. Ég var mjög undrandi á því þegar að maður las það bara í einhverju blaði að það ætti að taka vínbúðina úr Austurstræti og ég man að ég gekk oft Austurstræti á þeim tíma og ég hugsaði að það var reyndar í COVID, ég hugsaði bara ef það væri ekki þessi vínbúð þá væri afalítil umferð Austurstræti og fyrsta frétti sem ég las þetta var eitthvað á þá leið held ég að hún ætti að fara úr Austurstræti, það var ekki búið ákveða hvort hún ætti að fara út á Granda eða á Kirkjusand. Ég var mjög hissa og fannst þá skrítið að það gæti einhver kontóristi hjá ríkinu þó ágætur væri tekið svona ákvörðun skipulagsmál í Reykjavík sem staðsetningarsbúð en aðeins að fara svo mikið til það og auðvitað verið bara best að gefa
þessa vínsölu frjálsa þannig að það þyrfti ekki að vera valdið kontorsti á ríkinu hver dag er. En það er sant að það var einhverjum tímapunkti var tekin svo stefna hjá ríkinu virðist vera að fara með vínbúðirnar út í stórmarkaðina og það hafði auðvitað áhrif á verslunina í hverfunum. Að einn ágætur borgarfulltrúi sagði hérna í gríni einhvern tímann ríkið draf kaupmanninn á horninu. Ég ætla ekki að taka svo djúpt í árinni en mér finnst þetta samt góð setning hafði að minnsta kosti áhrif á tilverugrundvöll hans þegar að markvisst farið með verslanir í stórmarkaði þar sem flestir fara bílum til að kaupa. Nú já, mér finnst það bara athyglisvert sem Stefán Pálsson borgarfulltrúi sagði einnig Birkir Ingi Bjartsson varðandi umhverfismarkmið póstins. Ég held að eins og ég segi við tökum ekki þessa ákvörðun fyrir póstinn en við getum leyft okkur að hafa samt skoðun á þessu og það gera sveitarstjórnir út allt land og af hverju þá ekki við líka og vonandi tekur pósturinn Páll bara vel í þetta hjá okkur. Borgarfulltrúi óska eftir að veita ansvar og það er Aðalsteinn Sverrisson. Takk fyrir forseti borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa tillögu, styð hana heilshugar. Mér finnst mjög mikilvægt að við styðjum við og höldum uppi grunnþjónustu, sérstaklega á svona stórum þjónustukjarna eins og Mjóddin er, þannig að bara takk kærlega fyrir að koma með þessa tillögu. Undir þessu dagskrálið og gengið til atkvæðagreiðslu. Ætla forseti að skipta? Nei. Já, við erum allir í salnum. Kjartan, það vantar hluti. Þá eru allir borgarfulltrúi í salnum og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Þeir sem samþykkja tillöguna gefa merki og þá er tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er gengið til næsta máls á útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins upphituð biðskýli og fyrst er á mælendaskrá Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Tvötaki. Ég flyt hér eftirfarandi tillögu fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að ráðist verði í uppsetningu skjólgóðra og upphitara biðskýla fyrir strætisvagnafarþega í Reykjavík. Slíkum skýlum verði komið fyrir á fjölförnum biðstöðum í öllum hverju borgarinnar í því skyni að bæta aðstæður farþega og fjölga viðskiptavinum strætó. Já, við fjölluðum nú aðeins þetta borgarstjórnarfundi fyrir nokkrum mánuðum almennt svona biðskýlin í Reykjavík og tilgang þeirra. Tilgangurinn eru þetta bara að verja farþegana fyrir veðrum og vindum og hávaða. Við þekkjum það hér í Reykjavík að hér getur ringt lárétt sem er svona kostir sem ýmsar borgir í heiminum búa ekki við en það er alveg sannað að góð hönnun biðskýla og skiptistöðva bætir heildarupplifun farþega og stuðlar í ákvæðu viðhorfi hans þeirra til þjónustunar.
og ef skilin gegna ekki þessu grundvallar hlutverki þá eykur það líkur á slæmri upplifun og neikvæðu viðhorfi. Og settu nú bara gríni, ég held að það sé ekki til biðskilastefna, en við getum sagt þessi hluti bara af umhverfisstefnu eða einhverju, að bara biðskil í Reykjavík skuli verja farþega fyrir reykvísku roki og rigningu. Og hérna sáum við gömul biðskili sem eru sumir reyndar enn í notkun. Gráa biðskili hérna í miðjunni er elst, sumir sögðu að það virkaði svona eins og sjóhættur, en í kringum 1980 þá hannaði Birna Björnsdóttir, arkitekt, skilið hérna lengst í vinstri, rauða, og það átti upphaflega að vera upphitað og með lýsingu. Þannig var það hannað. En komst aldrei svo langt og svo hafa verið svona ýmsar útfærslur held ég á því skili eða svipuðu, en þetta er ennþá til á ýmsum stöðum í Reykjavík, frekar kannski fáförnum biðstöðum yfirleitt, en það er kannski komið tími til þess 40 árum síðar að þróa þetta biðskili áfram, því að það er ekkert þetta er bara flott skili, finnst mér. Og það eru tímamót í þessum biðskilamálum 1998 þegar að borgin samdi við einkaaðila og góð viðskipti sko því leyti að skilum stór fjölgaði. Einkaaðilinn kom með ný skili, alþjóðlega hönnun, og borgin gat tekið niður sín skili og setti þau á aðra biðstöður, þannig að skilum fjölgaði og þetta er náttúrulega kostnaðarlega hagkvæmt fyrir borgina. Nú, umhirða skilana er yfirleitt mjög góð, ég held að þetta sé yfirleitt metnaðarfullir verktakar sem í þessu, en svo hefur reyndar verið gagnrýnt að þessi skili henti ekki reykvísku veðuraðstæðum, þau séu kannski gerðar fyrir suðlægari breytargráður. Og samningur á endurinn er 2018, það var eitthvað vesen að samþykkja samninginn, ég þekki það ekki, en kannski hefði mátt huga þá aðeins að framþróun og bættir upplifun farþega, en það er ekkert og seint að gera það held ég samt. Og eins og við sjáum bara þegar við förum með borgina, þá að mörg biðskili, þau veita takmarka skjól. Og eins og eitt sagði bara, bekkurinn á þessum skilum núna sem er algengastur, hann er svo mjór eða lítill að það geta alltaf 2 seti á bekknum nema bara þeir séu afstóknir. Og tillagan okkar, hér er tillagan okkar sem ég las upp áðan, og þarna sjáum við skili í Toronto sennilega, og upphitað og glæsilegt, og sumstaðar hafa þessi skili bara verið smíðuð sér, en þau eru sumstaðar komin í fjöldaframleiðslu, lokuð skili. Og við getum séð fyrir okkur þessa staði, þetta eru held í svona upptalning á svona fjölförnustu biðstöðum borgarinnar, auðvitað er ekki verið að tala að þetta sé bara allt gert bara 1, 2 og 3, það verið hægt að gera tilraun fyrst á nokkrum stöðum, eða einum stað þessuna og sjá bara hvernig það gengi. En þannig að sjáum við taldir upp skólarnir og fjölmennustu vinnustaðirnir og ártún og svo framvegis. Nú, 2008 þá flutti ég tillögu sem var veltekið reyndar í stjórn Orkuveitunnar að það er unnið að upphitum biðskilum, og það fór einhvers konar vinni í gang sem bar því miður ekki mikinn árangur, en svo var upphitað skili með þessa neti sem var opnað, það var sett upphitun í skili við Þingbraut 2009-11, það var svona tilraunaverkefni, samstarfsverkefni stúdentaráðs og fleiri aðila. Gaman að geta sagt frá því að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi var formaður stúdentaráðs þegar að hugmyndin komst á laggirnar og átti held í hugmyndina á sínu tíma, stúdentana megin. Og viðbrögð farþega voru mjög jákvæð, einkaaðilar voru áhugasamir, þetta var held ég nánast allt borgað af einkaaðilum, sem sagt Orkusalan kom með búnaðinn, Síminn kom með netið og svo framvegis. Það voru nokkra einkaaðilar sem tók því saman, borgin var sjálfsögðu jákvæð, Strætó var jákvæður og Háskólinn var jákvæður, það var allir jákvæðir. En þetta, sem sagt, þessi tilraun var alveg frá 2009 til 11, kannski 12 og síðan bara hætti þetta, og vek athygli á því að þó sé ég sjálfur frá þegar ég kom í tillögunni í Orkuveitunni 2008 held ég, þá vakti hún heimsathygli að því leyti að Ritzá fréttastofan tók hann upp arma sína og það birtist fréttum erlendis því að þetta þótti mikið nýjung.
En síðan hefur þetta orðið þróun, það hefur orðið mikið framþróun erlendis, en það hefur lítið gerst í Reykjavík í þessum málum. Hérna sjáum við úrklipp úr stúdentablaðinu biðskýli við Þingbraut, þannig að sjáum þetta er bara venjulegt biðskýli, en það var bara settir hitalampar í það. Og þessu var mjög vel tekið af farþegum, ég man til því. Þarna sjáum við komment sem tekið af heimasíðu samtakana bíllausan lífstíl, sem hrósar þessi Hástedt kallar þetta stórkostlega lífsgæða bót. Og þarna er skýli, þetta held ég að segja í Toronto, í Kanada. Og þetta er í Alberta, í Kanada. Þetta er í Ottawa, í Kanada, við sjáum þau eru mismunandi. Og þetta er Íslendingaborginni, Winnipeg í Kanada. Og þessi skýli hafa verið sett upp, ég sá held ég í Toronto, þar hafði stúdentaráðið haft frumkvæði af því að fá skýlin sett upp á fjölfarna staði. Og orkukostnaðurinn þarna eru ýmsar upplýsingar þetta á netinu og þar sjáum við að orkukostnaðurinn mál. Hann ætti að vera minna mál hér er orkukostnaður lægri sem betur verið við erlendis. Og ég held að mörg okkar kannist við þetta, svona skýli sem mjög algengt í Danmörku og Þýskalandi, Svíþjóðveldi líka. Maður sér þetta oft á lestarstöðum en líka á venjulegum biðstöðum strætisvagna hefur verið fjölfarnar. Og þetta er enda bara lokað, ekki upphitað. Og þetta er komið til Íslands. Þetta er tekið við Kauptún í Garðabæ og lokað skýli og annað skýli er á völlunum í Hafnarfirði. Og hér eru helstu upplýsingar skýlið í Garðabæ. Þetta var sett upp 2018, þetta var keypt frá Svíþjóð. IKEA borgaði skýlið, það er einkaaðili sem borgaði skýlið. En Garðabær bæjarfélagi annast uppsetningu og sér reksturinn. Og kostnaðurinn nam, held ég Garðabæjar, kostnaður við sjálft skýlið nam 3 milljónum króna 2018. Og ég spurði verktakann, Billboard, sem rekur 350 skýli, þar á 214 í Reykjavík og þeir sögðust að sjálfsögðu bara nú sem fyrir vera tilbúni til samstarfs ef menn vildu. Þeir getur bara skaffað þessu skýli sem vildu en auðvitað kannski þeir eru með stöðlu skýli, ef við ætlum að koma önnur þar væntanlega að semja eitthvað það. En verktakinn er fús til samstarfs. Og þetta er alþjóðleg þróun, betri biðskýli sem hefur náð til Íslands. Og ég hef verið spurður að því, þar svo margt sem það er að laga á strætó, er þetta nauðsynlegast og við getum sagt, við rekum strætó í gegnum byggðarsamlag, þetta er það sem við sjáum sjálfum biðskýlamálin, þarna getum við látið gott á okkur leiða án þess að þurfa að bera undir nokkuð fyrirtæki sem við erum ekki með, það sem við stjórnum ekki algjörlega. Og ég held að sé ánægja farþega hefur allstaðar verið mikil, bara þegar þessi tilraun var gerð í Reykjavík og svo bara víðum heim. Ég held að þarna í Reykjavík borg að vera í farabroddi en alls ekki eftirbátur. Það þarf að huga ýmsum atriðum eins og fjármögnuninni, reyna að fá einkaaðila í lið með sér. Það þarf auðvitað að huga ýmsum þáttum eins og öryggismálum, spurning sums staðar erlendis held ég að sé öryggismyndavélar í þessar stöðvar. Og það má velta sér fyrir sér fjölskyldan biðstöðvar, það má velta fyrir sér þessa ferðamannastaði, eins og hérna fyrir undan Ráðhúsi, hérna standa ferðamenn í skjóli, á þetta erindi kannski það sem ferðamenn bíða eftir rútum. En ég held að aðalmáli sé bara að það er kannski ekki allt gert í einu, en aðalmáli bara komið sér eitthvað í loftið, gera eitthvað tilraunir og sjá síðan hvert það leiðir okkur. Ég vissum að það verður ánægja með þetta. Þannig að Borgarfjörður á góður, ég held að sé ekki neina að bíða, áfram strætó. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti og ágæta borgarstjórn.
Þetta ágæt tillaga. Það ekki lát á góðum tillögum hjá borgarfulltrúanum Kjartani Magnússyni á þessum degi í dag, vorjafndagur, kannski ástæðan. En og það alveg hárrétt, það mjög mikilvægt að svona strætóskýli séu góð og vönduð og það var ju þannig eins og borgarfulltrúan kom inn og það var gerð tilraun þarna hjá Háskóla Íslands við Hringbrautina með upphitað skýli og ég held að það hafi verið gerð önnur tilraun við Hörpu og ég kann ekki alveg skýringu á því hvernig svona þær tilraunir hvaða niðurstöðu þær gáfu nema ég rekna með þessi alveg rétt að þetta hafi vakið ánægju og og það þannig að það eru 570 strætóstöðvar í Reykjavík og það hefur verið eins og borgarfulltrúinn kom inn á verið að skipta út gömlum skýlum og það eru 2 fyrirtæki held ég aðalega sem að standa því Dengsi LED heitir annað og AFA hitt og við sáum þarna dæmi þau skýli sem að þessi fyrirtæki koma með, þau eru oft með svona fjármagna sig í gegnum svona auglýsingaskilti sem eru inni í skýlunum og þau eru allavega mikil framför frá gömlu skýlunum sem að voru ekki mjög björguleg og það þannig að, já, eins og ég sagði þá eru 570 strætóstöðvar í borginni og það eru 170 staðir þar sem engin skýli, heldur bara staurar og það eru þá mjög fáförnum stöðum og svo eru þarna gömlu, rauðu og gráu skýlin, það eru held að mér skilst 69 að tæplega 70 grá skýli og 120 rauð og svo eru hin skýlin 200 sem sagt þessi AFA skýli og þessi Dengsi skýli sem að svo eru kölluð. Dengsi LED heitir eitt og Dengsi Post heitir annað. En það eru auðvitað mörg að huga þegar að kemur að þessu og það eitt af því það að það stendur til að koma hér upp hágæða og mjög skilvirku almenningssamgöngukerfi sem að hefur verið kallað borgarlína og einhver hluta vegna, ég kann ekki skýringar á því að þá virðið svo nafngift fara mjög í taugarnar á sumu fólki og bara mjög illa við þetta. Og þar megin prinsipið það að á megin stöðvum borgarlínunar fer farþeginn inn í vagnin á jafnsléttu. Og það þarf ekkert að orðlengja það hvað það til dæmis mun skipta miklu máli fyrir hreyfihamlaða að geta rennt sér inn í vagnin eins og við þekkjum á lestarstöðum erlendis og raunar líka þar sem að svokallað Bus Rapid Transit System hefur verið sett upp í mörgum tugum borga í Evrópu, í Bandaríkjunum og Suður-Ameríku. Og svo líka eins og við vitum að þá stendur til að, og það verið að vinna nýju leiðarneti fyrir strætó og þannig að áður en að farið út í mjög miklar fjárfestingar í nýjum skýlum að þá þarf að huga vel að því nákvæmlega hvar þau ættu að vera staðsett. Vegna þeirra breytinga sem að fyrirhugaðar eru sem að eiga að stór auka og stór bæta almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu sem eru þetta heilmikið tilhökunarefni. Og þess vegna eru við vilja leggja fram breytingatillögu af því að við teljum að þetta sé bara góð tillaga í kjarna sínum en enga síður breytingatillaga sem að hljómar þá svo með leyfi forseta. Borgarstjórn felur umhverfis- og skipulagssviði að kanna þörf fyrir upphituð biðskýli fyrir farþega strætó í Reykjavík. Það verði skoðað í samhengi við aðgerðir til að bæta aðgengi að biðskýlum og endurnýjun á þeim
og sé kannað einnig í samhengi við innleiðingu nýs leiðarkerfis og borgarlínu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, já, við erum sífellt að tala mikilvæga almenningssamgangna og þetta þurfa að vera gott til þess að við séum með gott kerfi sem að þá fólk treysti sér til þess að nota. Og almenningssamgöngur eru ekki bara strætisvagnarnir, það er líka all umgjörðin í kringum strætó. Og mér finnst þetta bara góð tillaga og þetta er einmitt mikilvægt bara til þess að tryggja að það sé gott að nota strætó, en við þurfum líka að passa að í rauninni öll biðsvæðin séu yfir höfuð með biðskýli, að því stundum er bara svona staur með tímatöflu og stundum er tímatöflan ekki einu sinni til staðar. Þannig að það er líka mikilvægt að við séum að tryggja bara að þar sem er beðið eftir strætó, að þar getur fengið skjól frá veðrum og vindum. Og svo viljum við líka nefna í þessu að það er svona að sama skapi að efla alla heildarhugsun í þjónustu við strætófarþega, að það sé gert á ráð fyrir farþegum sem að labba inn í strætóskýlin þegar snjóruðningur á sér stað og að það sé svona einhvern veginn hugsað alltaf í rauninni stöðu farþegan sem að treystir á strætó og það sé alltaf í okkar áætlunum. Og ýmislegt varðandi skýlin, þegar við hugsum hvernig skýli, ætlum við þá að vera með rauntíma birting á því hvar vagnin er, hversu langt er í hann og það sé í takti við raunveruleg gögn því að hefur svona verið skortur á því. Þannig að þetta eru svona punktarnir sem við vildum nefna inn í þessa vinnu. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Forseti vill benda á að öllum borgarfulltrúum hefur verið send breytingatillagan í pósti frá forsætisnefnd. Kíkið á það. Hún er komin til þín. Breytingatillagan frá meirihlutanum er komin til ykkar í gegnum pósthólfið forsætisnefnd. Forseti óskaði eftir því að hún yrði send öllum borgarfulltrúum. En þá tekur til máls Birkir Ingi Bjartsson. Gjörðu svo vel. Ágæta borgarstjórn, góðu borgarfulltrúar. Mér langaði nú bara að koma stutt upp og taka undir kannski einmitt kjarnan í þessari tillögu og líka auðvitað það sem hann borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom inn á, að það sé mikilvægt að tengja þetta líka inn í borgarlínuna. Mér langaði kannski líka bara skjóta inn í að besta vörning gegn veðri og vindum hér á Íslandi í almenningssamgöngum er auðvitað bara aukin tíðni og bætt umgjörð fyrir notendur er auðvitað stór partur af þeim breytingum sem borgarlínunni er ætlað að innleiða til að gera almenningssamgöngur að betri valkosti. Þess vegna hef ég dálítið gaman að því að þessi tillaga koma með frá borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, en fulltrúar þess flokks finna öll þau tækifæri til að gagnrýna borgarlínuna og þá innviðauppbyggingu sem henni á að fylgja. En þetta er mikilvægt mál, en þetta er ekki bara út frá betri veðurvörn, heldur einnig út frá aðgengismálum eins og komið yfir inn á og líka öryggis- og hljóðvistarmálum. Ég tek til dæmis oft strætó úr Safamýrinni við Miklubraut og þar er oft mikill umferðarþungi, mikill hraðakstur sem bara veldur manni ónotum þegar maður stendur þarna og bíður. Þannig ég held að þetta sé líka eitthvað sem ég líka skoða við stórar stofnbrautir, hvernig sé þetta að búa til góða umgjörð fyrir meðan fólk er að bíða eftir næsta vagni. Svo er þetta líka mjög mikilvæg árétting í þessari breytingatillögu að með tilkomin borgarlínunar þá þarf að fara í breytingar á stoppustöðum víða og þá helst kannski einmitt utan stoppleiða borgarlínunar þar sem vagnarnir munu keyra, til dæmis í Grafarvogi. Þar munu vagnarnir keyra en ekki vagnarborgarlínurnar keyra en ekki í aðgreindu sérrými á þeim kafla, allan ekki til að byrja með. En þar þurfa biðstöðvarnar auðvitað að vera með réttum hætti svo fólk geti nýtt þær eins og borgarlínan gerir ráð fyrir.
og það eru auðvitað víða mjög mikið að biðstöðum út allan borg sem að kannski fullnægja ekki þessum kröfum og ég held að sé mikilvægt í allir þeirri svona breytingar að við séum strax farin að hugsa með þessum hætti að allar þær breytingar sem verði gerðar á biðstöðum almenningssamgangna alla borg taki strax mið af þeim markmiðum sem að við viljum að gildi umgjörð þessara staða og þess vegna er bara mjög gott að fá fram þessa tillögu til þess að árétta það að við séum meðvituð þessar breytingar. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og telst þá umræðum þessa tillögu loki. Ég gerir ráð fyrir því að Kjartan Magnússon vilji fylgja henni eftir og eiga loka orðið, ekki satt? Jú, gjörðu svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka bara fyrir góð viðbrögð við þessari tillögu og ég held að það sé að minnst engin ágreiningur markmiðin þó að menn sé ekki alltaf sammála leiðirnar og til að öll borgarstjórn sé einhuga því að vilja efla almenningssamgöngur í borginni. Og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi kom inn á þessa tilraun sem var gerð á sínum tíma og sú lausn á barn síns tíma og eins og við sjáum eru miklu betri lausnir komnar núna og það er rétt hjá honum að það þarf að huga vel að staðsetningu og sjá hvernig þetta svona passar við aðrar aðgerðir sem standa fyrir dyrum í almenningssamgöngumálum, þar á meðal borgarlínan. En athugum það bara, góðir hálsar, að við vitum ekki, það veit í rauninni enginn hvenær borgarlínan fer í loftið og það sé öttulega unnið að henni og vil svo sem ekki alveg fjalla hér en í stuttumáli sagt þá tel ég mjög mikilvægt að við höldum, að við bætum strætókerfið sem er það kerfi sem er þegar til staðar í borginni og flytur fjölmarga farþega og síðustu tölur segja okkur það að farþegum strætó sé að fjölga sem er auðvitað gott. Þannig að alveg óháð því hvenær borgarlína kemur, þá finnst mér að við eigum að sinna strætó og leita leiða til að efla hann á allan hátt, bara biðstöðar eða stoppustöðar eða aukinn tíðni ef hvað það er, óháð því hvort borgarlínan kemur, því að við getum ekki slegið góðum málum á frest með þeirri röksemd að það sé að vera alveg stóru breytingar næsta árum og það var svo sem ekkert verið að halda því fram hér og það bara kom hér fram breytingartillaga sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins föllumst sjálfsögðu á. Við höfum frekar viljað að tillagan hefði bara samþykkt og svo hefði verkin verið látið tala því að það er ekkert eftir inn að bíða. En skiljum það bara vel ef meirihluti vill skoða þetta betur og það er bara mikilvægt að það sé unnið í sátt og við erum til í að samþykkja tillöguna sem því trausti þess að það sé ekki verið að tefja málið eða einhvern veginn að vísa því inn í vinnu sem skilar engu, heldur það sé raunverulega verið að skoða það. Og ég tek undir það með Sönnu borgarfulltrúa að það getur auðvitað margvíslegur búnaður verið í þessum skýlum og það er nú þegar rauntímabúnaður komin upp í nokkur skýli og má örugglega bæta hann, en við sjáum auðvitað fyrir okkur að þessi skýli verið tengt og þarna verið rauntímabúnaður í þeim öllum. En sú nýjung er sem sagt komin eftir því sem ég veit best. Ég hef að minnsta kosti séð það á Hlemmi sko. Og alveg rétt sem Birgir Ingibjartsson borgarfulltrúi sagði að aukin tíðni væri best. Þetta er það sem sumir hafa bent á og það er alveg rétt. Hins að vitum við það bara við sem höfum komið fram með velt fyrir okkur aukinni tíðni eða nýjum strætóliðum þegar við fáum kostnaðartölurnar hjá strætó, þá eru þær kostnaðartölur á slíkri stærðargráðu að manni svelgist næstum því á, því þetta er vissulega dýr starfsemi og þeir peningar virðist ekki alveg verið í hendi. Auðvitað geti Reykjavík aukið tíðni sjálf, bara með því að koma sjálf með peningin í strætó eins og nætustrætó er gott dæmi þar biðjum við sérstaklega þjónustu og fáum hana þó aðrir biðja ekki hana. En ég held samt að minnst kosti tilraunir í þessa veru, þær væru nánast dropi í hafi miðað við það
sem aukin tíðni á öllum leiðum eða sömu leiðum myndi kosta okkur, þó ég sé að sjálfsagt á móti aukinni tíðni. Þannig að ég þakka bara fyrir þessa umræðu hér í dag og þakka bara þann áhuga sem þetta mál hefur fengið og við föllumst á breytingartillöguna. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og fyrir fundinum liggur þá breytingartillaga. Óskar borgarstjórn eftir ég lesi hann upp eða nei, allir góðir með það. Þá munum við fyrst bera upp breytingartillöguna. Og forseti getur ekki betur séð en það séu allir í salnum, það ekki rétt? Allir að líta til hægri og vinstri? Ok. Og þeir sem samþykkja þessa breytingartillögu gefi merki. Takk fyrir það. Og þeir sem samþykkja þá tillöguna svo breytta, vísalega gefi merki. Takk fyrir það. Tillagan samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Og það sjálfsagt, muna bara að senda inn bókanir, 1, 2 og bingo. Við höldum þá dagskrá áfram og erum komin í lið númer 7 og það fundargerð borgarráðs frá 9. mars og fundargerð borgarráðs frá 16. mars. Þar eru 3 liðir undir, 4 liðir undir, annars vegar 3. liður í fundargerð borgarráðs frá 9. mars öryggismyndavélar í miðborg Reykjavíkur og samkomulag þar Það 5. liður sem kosning í kjaranefnd og undir fundargerð borgarráðs 16. mars. Þá það 1. liður aðalskipulag Reykjavíkur 2040 og síðan það 4. liður loftslagsstefna fyrir höfuðborgarsvæðið. Og ég þegar komið með 1 á mælendaskrá og 2. Forseti óskar eftir að borgarfulltrúar geri grein fyrir undir hvaða lið þau eru að Sá ég líka veifingu frá þér, Trausti, eða? Já. Já, ég hef búin að... Og fyrstu tökum til máls borgarstjóri Þorsteinn Gunnarsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég tek til máls undir 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 9. mars, samkomulag öryggismyndavélar í miðborg Reykjavíkur. Samkomulag Reykjavíkurborgar, lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu, ríkislögreglustjóra og neyðarlínunar kaup, uppsetningu og rekstur öryggismyndavélakerfi í miðborg Reykjavíkur var sett samþykkt í borgarráði 9. mars og samkomulagið til 5 ára og á að renna út af því loknu. Markmiðið og forgangsröðunin annars vegar að þétta núverandi öryggismyndavélakerfi í miðborginni og hins vegar stækkun á núverandi kerfi í tengslu við stækkun miðborgarinnar síðustu ár og þessi framundan Fyrra samkomulag sem var gert öryggismyndavélar var gert 2017 og var á þeim tíma til 3 ára en framlengdist síðan sjálfkrafa 1 ár í einu ef ekki kom til uppsagnar þeirra aðila sem stóðu að samkomulaginu. Nú í kjölfar samþykktar borgarráðs höfum við lagst yfir málið og það vilji til þess að stytta samkomulagið sem var samþykkt í borgarráði og láta samkomulagið gilda til næstu áramóta en það endurnýjast sjálfkrafa 1 ár í senn, komi ekki til uppsagnar þeirra aðila sem stóðu að samkomulaginu og þessi breytingartillaga hefur verið lögð undir viðsemjendur okkar sem eru sáttir og gera ekki athugasemd. Og þetta ár verður þó nýtt til þess að afla frekari umsagna og gagna og fara í víðtækari samráð við hagaðila. Borgarstjóri leggur þá fram eftirfarandi breytingartillögu á samkomulaginu með leyfi forseta. 7. grein gildistaka og gildistími.
Samkomulag þetta tekur gildi við undirritun og gildir fram til 31. desember 2023. Samkomulag þetta kemur í stað fyrra samkomulags aðila sama verkefni. Myndavélar sem settar voru upp sem hluti að því samkomulagi falla undir samkomulag þetta. Samkomulag þetta endurnýjar sjálfkrafa í 1 ár í senn hafi því ekki verið sagt upp með 2 mánaða fyrirvara. Það fyrir 1. nóvember ár hvert en þó aldrei lengur en til 5 ára. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og nokkuð margir hafa óskað eftir að taka til máls. Forseti minnir á það að það annars konar ræðutími undir fundargerðum eins og allir þekkja og vinsamlegast tilgreinið undir hvaða lið á að ræða. En þá næst að mælt skrá Sanna Magdalena Mörtudóttir Gjörsól. Forseti, ég að tala undir fundargerð borgarráðs frá 9. mars, 3. liður öryggismyndavélar í miðborg Reykjavíkur samkomulag. Við vitum ekki hver fjöldi eftirlitsmyndavéla í borginni, en hér ætla ég að vitna í grein eftir Bryndísi Björgvinsdóttur og Valdimar T.R. Hafstein sem var flutt á ráðstefnu Þjóðarspegilsins í október 2010 og heitir að fæla fólk frá eftirlitsmyndavélar í miðborg Reykjavíkur. Á þeim tíma fyrir 13 árum kom fram að 290 öryggis- og eftirlitsmyndavélar væru á afmörkuðu svæði í miðborg Reykjavíkur. Með leyfi forseta kemur eftirfarandi fram þá talningu. Rannsóknarteymið fór með ljósmyndavél og GPS-tæki og skráði allar sjáanlegar öryggis- og eftirlitsmyndavélar á afmörkuðu svæði í miðbæ Reykjavíkur sem nær frá Garðastræti í vestri, að Hlemmi í austri og frá Lokastíg, Hallveigarstíg og Listasafni Íslands í suðri, niður á Skúlagötu og Sæbraut í norðri. Aðeins voru skráðar vélar sem ljóst þótti að næða einhverju eða öllu leyti yfir almannasvæði. Gangstéttir, torg, port, innganga, úti við, götur, opin bílastæði eða garða þar sem fólk fer á leið sinni borgina. Að lokum voru 290 öryggis- og eftirlitsmyndavélar staðsettar, skráðar og færðar inn á kort af svæðinu. Tilvitnun lýkur. Á síðustu áratugum þá hefur eftirlitsmyndavélum fjölgað gríðarlega. Þetta þróunin á heimsvísu og hér á landi. Rökin fyrir eftirlitsmyndavélum eru að með þeim sé betra hægt að sinna eftirlit og koma í veg fyrir voðaverk. Og stóra spurningin í kringum eftirlitsmyndavélar hefur verið svo hvort að glæpatíðni fari lækkandi eftir því sem eftirlitsmyndavélum komið fyrir á ákveðnu svæði. Og rannsóknir hafa sýnt fram á slíkt en það mismunandi eftir því hvaða glæp að ræða og hvaða svæði að ræða. En að rannsóknum þá hefur til að mynda verið sýnt fram á lækkun á glæpatíðni samhliða uppsetningu eftirlitsmyndavéla afbrotum tengjast ökutækjum, eignarspjöllum og afbrotum tengdum fíkniefnum. En rannsóknir hafa líka sýnt fram á uppsetning eftirlitsmyndavéla hafi ekki haft teljandi áhrif á lækkun á glæpatíðni þegar að ræða ofbeldisglæpi og óspektir. En uppsetning eftirlitsmyndavéla þýðir ekki að sjálfkrafa muni glæpatíðni minnka, þar sem rannsóknir hafa líka sýnt fram á að það þýðir ekki endilega glæpir fari lækkandi allstaðar þar sem eftirlitsmyndavélum komið upp. Nefnir dæmi úr einni rannsókn sem sýndi fram á að af þeim 14 svæðum sem fylgst var með glæpatíðni og það var sett í samhengi við eftirlitsmyndavélar, þá hefur myndavélarnar einungis jákvæð áhrif á lækkun glæpatíðni á einum af þessum stað, einum af 14. Svo það spurningin kostnað sem hefur verið velt fram. Minni glæpatíðni að það réttlæti ekki endilega allan kostnaðinn sem felst í myndavéla uppsetningunni. Eftirlitsvöktun, kostar sitt og það þarf að greiða fyrir uppsetningu og viðhald myndavélana. Rekstur þessa eftirlitsmyndavélakerfis gríðarlega kostnaðarsamur og slík uppsetning krefst umtalsverðara fjárhæða. Það þarf að setja búnaðinn upp, þjálfa starfsfólk til að halda utan kerfið og svo þarf að viðhalda kerfinu. Þannig að við þurfum að spyrja okkur hvernig fjármunum sé best varið, hvort að það sé jafnvel betra að nýta fjármagnið og starfskraftinn á öðrum sviðum glæpaforvarna til að fyrirbyggja glæpi. Svo hefur verið sýnt fram á að þó svo fólk sé með jákvæð viðhorf í garð eftirlitsmyndavéla að þá finnur það samt ekki endilega fyrir auknu öryggi þegar myndavélarnar hafa verið settar upp. Og þannig að þó svo glæpatíðni lækki í kjölfar uppsetningu á eftirlitsmyndavélum þá þýðir það ekki endilega ótti við glæpi minnki. Það að svo breyta enn til staðar líkt og bara sýnt hefur verið fram á. Og hræðsla ýtir undir hræðslu. Svo ég vitni í ritgerð sem Kolbeinn Hringur Bambus Einarsson skrifaði og sem lokaverkefni til BA prófs í arkitektúr, það stendur með leyfi forseta. Öryggi sífellt að vera mikilvægari þáttur á okkar manngerða umhverfi
en samband öryggistilfinningar og hræðslu hins vegar merkilegt vegna þess að því meira sem ýtt undir öryggi, því meiri hræðslu og félagslega einangrun ýtir það undir, tilvitnun lýkur. Þannig að það sem ég að varpa ljós á hér hvort við viljum búa í slíku svona eftirlitssamfélagi og áhættusamfélagi og hvort við viljum ýta undir það og hvaða gjörðir við erum að gera til að stuðla hér að öryggi. Og hér hef ég ekki talað réttindi persónuverndar, né fjallaði hver skoði gögnin og hvenar og undir hvaða kringumstæðum eða hvað gerist þegar tæknin klikkar og farið að reiða á hana í of miklum mæli og hvernig slík valda dýnamík hefur áhrif meðal annars á minnihlutahópa og ég hef heldur ekki talað hér þær slæmu afleiðingar sem að slíkt getur haft í för með sér þegar við erum farin að treysta of á vöktun með daglegu lífi til þess að reyna að skapa öruggt samfélag. Þannig að hér lögð fram breytingatillaga að stytta tímann sem að þetta samkomulag nær til en borgin ætlar samt sem að ráðast í þetta. Þannig að þetta eitthvað sem við þurfum að skoða gríðarlega vel og ég myndi vilja að við nýttum tímann hér til þess. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og næst tekur til máls Kristinn Jón Ólafsson, gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég tala lið 3, öryggismyndavél í miðborg Reykjavíkur. Á meðan ég fagna því að það loks að fara í gang faglegt mat á áhrifum aukins eftirlits á mannréttindi borgaranna þykir mér miður að það mat liggi ekki fyrir þegar við greiðum atkvæði núna. Þetta vinna sem hefði átt að fara í gang strax við upphaf gamla samkomulagsins frá 2017. Með breytingatillögunni sem nú fylgir málinu samt stigið stórt skref, það samningstími styttur og uppsagnarákvæði sett inn. Ég mun greiða atkvæði með þeirri breytingu og munum við Pírata tryggja að fara verið strax að stað með þarfagreiningu og mat þar sem kallað verið eftir umsögnum frá þar til bærum fagaðilum á sviði mannréttinda, afbrota og persónuverndarmála. Niðurstaða þessa mats verður svo lögð að grundvelli ákvörðunartöku endurmat samkomulagsins. Við búum á tímum mikilla breytinga. Í þessu máli ber sérstaklega hafa í huga laga- og tæknibreytingar sem geta augljóslega kollvarpað forsendum núverandi samnings. Til þess að hægt sé að taka upplýsta ákvörðun áframhaldandi samstarf við næstu uppfærslu á samkomulaginu þá þarf að skoða það að gera einn áhættumat þar sem vegnir eru hagsmunir almennings af því að eftirlit fari yfir höfuð fram og svo hagsmunir einstaklinga af því að ekki sé fylgst með þeim. Þarfagreiningin ætti svo að færa rök fyrir staðsetningu myndavéla í borgarlandinu þegar hverju á upptaka á vöktun að skila á þessu svæði. Hver áætlaður fjöldi og tegund myndavéla og hugbúnaður ásamt þeim tækni möguleikum sem verður stuðst við. Tæknin í dag fer auðvitað með það að rekja bíla eftir skráninganúmerum og ferðir fólks út frá andlitsgreiningum í rauntíma. Það tækifæri á mun ítarlegri og kvikari greiningum en áður sem bæði hægt að nýta til góðs og ills. Til þess að réttlæta slík inngrip þurfum við því ákveðin lágmarksskilyrði að vera uppfyllt lögmæti, nauðsyn, hagsmunamat og meðalhóf. Það gríðarlega mikilvægt að krafa sé á lögregluna að færa rök fyrir auknum valdheimildum. Að hún styðji beiðnir sínar með gögnum. Því á meðan það mikilvægt og rétt að lögreglan hafi skoðun og lýsi sin afstöðu, hún ekki til þess bær að meta þörf á eigin valdheimildum. Það hins vegar okkar verk sem lýðræðislega kjörnir fulltrúar að meta þá þörf í samhengi við stærri myndina. Til að skilja stærra samhengi þarf að líta til þeirra lagabreytinga sem ríkisstjórnin að drífa í gegnum þingið. En þar að finna frumvarp dómsmálaráðherra forvirkar rannsóknar heimildir. Það frumvarp setur alla beiðnir aukna eftirlitsgetu lögreglu í nýtt ljós. Þar á að heimila lögreglu að fylgjast með einstaklingum sem ekkert hafa gert af sér og engin grunur leikur á að hafa gert eitthvað af sér. Gleymum því ekki að sjálfstætt eftirlit með störfum lögreglunar ekki til staðar og því í ljósi ennþá vafasamara að auk eftirlitsgetu þeirra með almenningi. Óljóst hvað upplýsingar lögreglumenn hafa heimild til að afla við hvað aðstæður og í hvað tilgangi. Og sömuleiðis óljóst með hvað hætti henni verið heimilt að nota upplýsingarna hvernig og hvort þeim skuli eitt eða geymdar. Þá þarf ekki að láta þann sem fylgst með vita eftirlitinu samkvæmt frumvarpinu nema ef til sakamálarannsóknar kemur. Óað eftirlit með störfum lögreglunnar æpir á okkur sem aldrei fyrr.
Ákvarðanir eins og þær sem við tökum í dag lúta vissum grundvallarspurningum eins og hvers konar samfélag við viljum byggja upp til framtíðar. Mikilvægt að við veitum hvert öðru aðhald, hvort sem við séum í minni eða meirihluta. Drögum lærdóm af. Ég vil því nýta tækifærið og að lokum þakka borgarfulltrúum sósíalista fyrir það að standa mannréttindavaktina með okkur. Tekið heilshugar undir með þeim og gera alvarlegar athugasemdir við þann rökstuðning lögreglunar fyrir þörf á aukinni myndavélagæslu til þess að hafa eftirlit með mótmælendum. Slíkar fyriráætlanir eru til þess fallnar að draga úr rétti fólks til þess að mótmæla, skapa tortryggni gagnvart lögreglunni og bera greina mjög gaumgæfilega hvort að þessi hægt að fallast á slíkar fyriráætlanir yfir höfuð. Við búum í lýðræðisríki og rétturinn til að mótmæla okkar allra og okkur afar dýrmætur. Grunnstefna Pírata skýr leiðarvísir í þessu máli. Píratar leggja áherslu á gagnrýna hugsun og vel upplýstar ákvarðanir. Og að fyrri ákvarðanir þurfa alltaf að geta sætt endurskoðun. Já, það má breyta skoðun. Pírata beita sér fyrir eflingu og verndun borgarréttinda, vernd hinna valdaminni frá misbeitingu hinna valdameiri DNA okkar Pírata. Á þessum forsendum mun ég greiða atkvæði gegn málinu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég tek til máls undir fundargerð borgar á 16. mars, liður 1, aðalskipulag Reykjavíkur 2040 skotæfingasvæði Álfsnes lýsing. Með þessari lýsingu eru boðaðar breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur til að fundin verði framtíðar, til 2040 til að skapa skilyrði fyrir starfsemi skotfélaga til skemmri tíma á meðan fundin framtíðar staðsetning fyrir félögin. Hér í rauninni verið að breyta Álfsnesinu þannig að hægt að halda áfram með skotæfingasvæðin þar og minn ótti og margra, sérstaklega íbúa þarna á þessum stað að hér sé ekkert verið að tala til skemmri tíma, heldur nú sé búið að gera þar breytingar sem að geta jafnvel orðið til þess að þetta skotæfingasvæði í óþökk íbúana verði þarna til lengri tíma þess vegna. Auðvitað mun það byggjast á Sundabrautinni og eins hvort að þá einhverjum ákveðnum iðnaði stefnt á þetta svæði sem mun þá náttúrulega hafa vinningin yfir skotæfingasvæðið. En ég vil minna bara úrskurðin sem nýlega fallin, þar sem var til þess að þessu starfsleyfi þarna var allir skellt í lás. Úrskurðurinn fjall ekki ástæðulausu, fólki þarna búið í 16 ár í það minnsta að þurfa að þola þessa mengun sem þarna sem þessi hljóðmengun og blýmengun sem safnast hefur til þessi jarðveginn og sjóin og ströndina og líklega í fuglum ef maður hugsar það allt saman vegna skotæfinga og nú ég ekki að segja einhvers staðar verði ekki vera skotæfingar, þetta jú ákveðið sport sem einhver ákveðin hópur aðhyllist en það þarf þá að vera í sátt við náttúru og menn. Skothvellir að mér skilst engin venjulegur hávaði og fólk virkilega búið að líða bara ömurlega með þetta í eyrunum. Nú það til þess búið að nefna gönguleiðin á Esju í 700 metra fjarlægð og bergmál skothvellana heyrist þar vel og það hafa verið nefndar einhverja mótvægisaðgerðir til þess að reyna að mæta fólkinu þannig sem miður sín og til dæmis verið að tala að breyta skotstefnu en áhrif af einhverjum svona mótvægisaðgerðum náttúrulega fullkomlega óljósar og þarna þarf við þetta bara strax að fara í að finna skotæfingasvæði sem hentar þar sem ekki alveg ofan í koki á fólki eða náttúru.
Þetta mjög leiðilegt að þetta skuli vera eiginlega búin að snúast svona hringinn og bara rétt að ímynda sér hérna umhverfis áhrifin. Ég bara kalla eftir til dæmis að heyra frá Vinstri grænum í þessu máli sem gefist út fyrir að vera umhverfisflokkur sérstaklega. Og þannig verið að í rauninni að fórna stóru útivistarsvæði fyrir fámennan hóp skotveiði áhuga manna. Ég vildi sérstaklega nefna þetta hér því að eins og ég segi, með breytingunni í rauninni búin að aðlaga Álfsnesið að þessu sporti í stað þess að finna einmitt eitthvað sem verulega hendar og það það sem ég held að flestir vilja. Það enginn að segja neitt þannig að vera á móti þessu sporti, þetta bara hobby og sjálfsagt að hafa hobby eins og þetta en ekki á þessum stað sem að stór hópur fólks og dýraríki og lífríki líður. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tek þátt máls Trausti Breiðfjörð Magnússon og ítrekka forseti það að fólk láti vita undir hvaða lið undir máli 7 fólk vill taka til máls með. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar. Ég ætla að ræða þriðja lið öryggismyndavélar í miðborg Reykjavíkur undir fundargerð borgarráðs frá 9. mars. Hér verið að leggja fram tillögu að þétta net eftirlitsmyndavéla í miðborginni eins og svo orðað. Mikilvægt þykir að slíkt sé gert sem fyrst. Við fyrstu sýn kann mörgum að þykja þetta eðlilegt. Mikil uppbygging hefur átt sér stað miðsvæðis og kannski því nauðsynlegt að uppfæra fjölda myndavéla í takt við þá stækkun. En svo sér maður rökstuðning aðstoðarlögreglustjórans með málinu. Þar kemur beinlínis fram að tilgangurinn sé með leyfi forseta að fylgjast með mögulegum hörðum mótmælum og þarna kvikna öll rauð viðvörunarljós. Það kæmi kannski ekki óvart að sjá svona tillögu laða fram á Alþingi úr röðum dómsmálaráðherra þar sem rafbyssur og auknar valdheimildir lögreglu hafa verið innleiddar án fullnægjandi rökstuðnings né virðingar gagnvart því samfélagi sem við búum í. Ég hef reyndar alltaf átt erfitt með að skilja þessu mótsögn í orðræðu hægrimanna að draga skuli úr ríkisafskiptum á sama tíma og valdheimildir þeirra aðila sem beita mega vöktum og ofbeldi fyrir hönd ríkisins fá auknar vald og eftirlitsheimildir með borgurunum. Hvað það annað en aukin ríkisafskipti? En það önnur saga. Við sjáum að hér innanlands hefur lögreglan í auknum mæli verið vopnavædd. Sérsveitarútköllum hefur fjölgað mikið á síðustu árum þar sem lögregluþjónar eru búnir hríðskotariflum og öllu mögulegu sem maður sér hermenn bera á stríðshrjáðum svæðum. Árið 2018 þrefölduðust útköll sérsveitarinnar til að mynda. Þrefölduðust. Þróunin hélt svo áfram og í nóvember árið 2020 tilkynnti lögreglan að verkefnum sérsveitar hafi fjölgað 100% milli mánaða. 100% milli mánaða. Þarna væri að ræða metfjölda útkalla sérsveitarinnar. Og hér þarf að staldra við. Hefur glæpum fjölgað á þessu tímabili? Svarið nei. Það sem við erum að sjá hér gerast að þróunin svipuð og sést víða á Vesturlöndum, þar sem lögreglan sífellt að verða hervæddari og tilbúnari til þess að vopnbúast. Sósíalistar hafa engin gögn undir höndum sem sýna fram á rökstuðning með þessari þróun. En því miður læðir sá grunur að yfirvöld sé orðin hrædd við almenning og þá óánægju sem eykst með hverju árinu sem líður, þar sem ójöfnuður færist aukana og líklegra að fólk fari á göturnar til að mótmæla. Í Bretlandi til að mynda verið að reyna að koma frumvarpi í gegn sem ætlað að takmarka rétt fólks til að mótmæla. Þannig verður það sem kallað eru hávær mótmæli bönnuð og valdheimildir lögreglu munu aukast gríðarlega. Þess má geta að fyrirmynd þessara laga kemur frá Pútín í Rússlandi, þannig náðu þau að koma niður á mótmælum þar með því að banna það sem er kallað hávær mótmæli og Bretland að fara þá leið. Þeim verður heimilt að leita á mótmælendum án rökstuðnings og grípa inn í mótmæli af hentisemi. Og það ljóst að óttinn við mótmæli þar orðið mjög mikill. Kannski ekki ástæðulausu, slæmt ástand og aukin ójöfnuður það orðið það mikill þar. En svarið því kannski hjá þeim lógískt að vopnaði lögreglusveitirnar og takmarka réttin til mótmæla í stæðis að skapa samfélag jöfnuðar og aukins lýðræðis. Og nú spyr maður, borgin á þessari vegferð? Manni blöskarar að sjá meirihluta Reykjavíkur hyggja samþykkja þessa tillögu, þá ég líka að tala breytingur tillöguna sem nú lögð fram. Því að þó að samningurinn sé tímabundinn hann samtímis fallinn að auka eftirlit með mótmælum. Ekkert í þessari tillögu mun komið í veg fyrir það og ekki hægt að styðja slíkt með neinu móti.
að ætla að senda mótmælendur þau skilaboð að verið sé að fylgjast með þeim, að þeir séu möguleg ógn. Lögreglan vill fá þessar heimildir og óskar eftir því að borgaryfirvöld samþykki og þetta geta sósíalistar ekki stutt og þeir flokkar sem standa með frelsi og friðhelgi einkalífsins ættu ekki að styðja slíkt. Og ég ætla að enda ræðuna á vitni í oddvita Pírata frá því árið 2020 sem ég tek hjartanlega undir, með leyfi forseta. Notkun á eftirlitsmyndavélum getur haft í för með sér að fólk fyrir að upplega sig sem hugsanlegt skotmark þeirra sem vilja fylgja öllum reglum með stálhnefa á meðan raunverulegir glæpir færast út fyrir sjónarsvið myndavélina. Slíkt getur líka skapað vantraust milli íbúa og yfirvalda. Ef efla þarf öryggi eru margar betri leiðir í boði. Ofnotkun eftirlitsmyndavéla til að sefa stjórnmálamenn með eftirlitsblæti skapar falskt öryggi sem gagnast almenningi ekkert, heldur þvert á móti gengur gegn hagsmunum fólks. Borgarfulltrúinn hefur lokið mál sínu og tekur þá til máls Elísabet Guðrún Ára Jónsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, borgarbúar og aðrir óbreyttir borgarar. Ég tek til máls undir 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 9. mars. Mér finnst mörgum spurningum ósvarað þetta samkomulag og hvað rök eru fyrir því að það sé nauðsynlegt. Hvar nákvæmlega er talin þörf fyrir eftirlitsmyndavélum og hvernig er þörfin metin? Á hvaða gögnum byggir það mat? Í samkomulaginu segir að lögreglan ákveði í samráði við borgaryfirvöld hvar myndavélarnar eigi að vera staðsettar. En hvert er eðli þessa samráðs? Hafa borgaryfirvöld neitunarvald ef lögregla ákveður skyndilega nýrra myndavélar sé þörf? Ég velti líka fyrir mér eðli myndavélabúnaðarins. Þær eiga að geta lesið bílnúmer, munu þær geta keyrt andlitsgreiningarhugbúnað. Getum við verið vissum að það verði ekki gert og þegar út eða farið, getum við verið vissum eitthvað þegar kemur að því hvernig eftirlitinu verið háttað. Fram kemur í samkomulaginu að farið verði á lögum persónuvernd annars vegar og reglum lögreglunar hins vegar við notkun myndavélakerfisins. Hverjar eru þessar reglur lögreglunar? Er mögulegt að þær muni taka breytingum á þeim tíma sem samkomulagið er í gildi? Myndum við frétta á því? Það er því algjört lágmark að við göngum ekki inn í 5 ára langt samkomulag sem við getum ekki dreigið okkur út úr eins og upprunalega stóð til. Þá finnst mér óeðlilegt að einn rökstuðningurinn sem fylgir tillögunni er að hér gæti orðið mótmæli vegna leiðtogafunds Evrópuráðs. Því það hafi stundum gerst erlendis og það sé, með leyfi forseta, mikilvægt að auka öryggisvitund fólks þessa daga í maí með sýnilegu myndavélum. Hvað sem það nú þýðir. Svo ég skilda rétt, þá er helsti rökstuðningurinn að hér í friðsælasta landi heims, landi sem er þekkt fyrir friðsæl mótmæli, gæti orðið hættuleg mótmæli. Nægir ekki hefðbundið magn löggæslu sé á staðnum eins og venja er þegar mótmælt er hér erlendis. Mér finnst líka bara alls ekki í lagi að mótmæli, eitthvað sem fólk hefur lýðræðislegan rétt til að gera, séu notuð til að rökstyðja auka eftirlit með almennum borgurum. Ég vil nýta tækifærið og þakka borgarfulltrúa sósíalista fyrir að benda á þetta í borgarráði svo við fáum tækifærið til að fara yfir þetta mál hér í dag. Þessi ímynduðu mótmæli í maímánuði á þessu ári eru nefnilega ansi veikur rökstuðningur fyrir samkomulagi sem þessu. Sérstaklega samkomulagi sem hefði átt að gilda í heil 5 ár. En ég held þetta snúist bara alls ekkert þennan leiðtogafund Evrópuráðs. Til eru önnur misgóð rök fyrir vöktun í almennum rýmum. Það má sérstaklega nefna ofbeldisglæpi, en það liggur alls ekki fyrir að myndavélaeftirlit komi í veg fyrir slíka harmleiki. Ég trúi því ekki að þetta snúist það heldur. Mér finnst ómögulegt að slíta þetta úr samhengi við þá vegferð dómsmálaráðherra sem við höfum horfa upp á undanfarið. Hann heimilaði nýlega aukin vopnaburð lögreglu án samráðs og rökstuddi það svo í fjölmiðlum með einhverjum þvættingi sem stenst ekki skoðun. Nú vill hann útvíkka valdheimildir lögreglu enn frekar, en yfirvofandi er frumvarp sem veita lögreglu forvirkar rannsóknarheimildir. Það þýðir að verði frumvarpið samþykkt verður lögreglu heimilt að njósna almenna borgara sem ekki eru grunaðir glæp. Svo jafnvel þó við getum sætt okkur við núverandi eftirlitsheimildir lögreglu, sem er ekki gefið, þá getum við ekki treyst í að þær verði ekki útvíkkaðar til að heimila eftirlit sem við getum alls ekki sætt okkur við. Viljum við setja upp myndavélar við þær aðstæður? Mér langar að rifja nokkuð upp sem vakti athygli mína í kosningabaráttunni síðastliðið vor. Ónefndur fjölmiðill birti viðtöl við oddvita flokkana í gamansömum tón svo lesendur getur fengið að kynnast þeim betur. Ein gamansöm spurning sem viðmælendur svöruðu var það hver eftirminnilegustu samskipti viðmælenda við lögregluna hefur verið. Þetta vakti athygli mína vegna þess hve lýsandi fyrir samfélagsgerðina það er. Það þykir fjarstæðukennt að þau sem komast til valda tilheyri þeim hópum samfélagsins hvers eftirminnilegustu samskipti við lögregluna skilja eftir sig varanlega áverka á líkama og sál. Hlutverk lögreglu er að viðhalda núverandi samfélagsgerð, að vernda hagsmuni okkar sem höfum völd, eigum heimili, auðæfi, ríkisfang og til að vitna í orð lögreglu með leyfi forseta, okkar sem líta út fyrir að vera skattgreiðendur. Þegar lögregla misbeitir valdi sínu þá er það iðulega þau sem hafa minnst völd í samfélaginu sem verða fyrir því. Við berum ríka ábyrgð gagnvart þeim viðkvæmu hópum sem hafa góða ástæðu til að óttast lögregluna og allt það vald sem henni er gefið.
Það kann að vera að myndavélaeftirlit á fjölbreyttustu stöðum miðbæjarins sé hvorki stærsta né mest ógnvekjandi skrefið í átt að eftirlitssamfélagi og lögregluríki. En þetta er skref sem við getum haft áhrif á. Og með við horfum upp í opið ginið á dómsmálaráðherra sem hefur sýnt það og sannað að hann skal mun og ætlar að færa lögreglunni meiri völd, þá finnst mér óábyrgt að ganga inn í samkomulag sem þetta án þess að fyrir liggi mjög sterkar röksemdafærslur því til stuðnings. Slíkar röksemdafærslur hef ég ekki fengið að sjá. Við verðum líka að geta treyst í að samkomulagið verði ekki notað í gerræðislegum tilgangi og það er mín sannfæring að við getum alls ekki treyst í að svo stöddu. Vegna þess að jafnvel þó að forvirkar rannsóknarheimildir verði ekki samþykktar og jafnvel þó allar þær reglur sem eru í gildi séu okkur á skapi, þá er eftirlitið með störfum lögreglu svo ábótavant að við getum ekki með neinu móti verið fullvissum það að fara sér eftir þeim. Af þessum ástæðum er lykilatriði að sama hvað gerist þá munum við fara í ítarlega endurskoðun á forsendum fyrir samkomulaginu, sérstaklega í ljósi þeirra breytinga sem kunna fylgja forvirkum rannsóknarheimildum. Svo við getum verið þess fullviss að mannréttindi óbreyttra borgara séu virt. En áður en málið er athugað til hlítar og ég fæ að sjá nokkur gögn sem réttlæta svona lagað, get ég ekki með nokkur móti tekið þátt í því að rétta lögreglunni enn eitt valdatækið. Takk fyrir. Var það jómfrúaræða? Gott. Við óskum borgarfulltrúanum til hamingju með það. Hér var jómfrúaræðu að ræða. Já. Til hamingju með það. En þátttökumáls borgarfulltrúa Aðalsteinn Haukur Sverrisson. Gjörðu svo vel. Takk fyrir, forseti, virðulegir borgarfulltrúar. Ég kem hérna undir fundargerð borgarráðs frá því 16. mars lið 1. Það er aðalskipulag Reykjavíkur 2040 skotæfingasvæði Álfsnesi. Ég er nú komin hérna upp aðeins til þess að reyna að draga úr áhyggjum borgarfulltrúa Kolbrúnar Halldórsdóttur Baldursdóttur. Afsakaðu það, Kolbrún mín. Varðandi því sem hún lýsti hérna áðan að hér væri verið að finna einhverja endanlega framtíðarstaðsetningu fyrir hérna aðstöðu skotveiðifélags Reykjavíkur og skotveiðifélagsins Rein, Skotrein. Þetta mál er búið að eiga sér langa sögu og hérna bæði í heilbrigðisnefndinni og í umhverfis- og skipulagsráði. Það er vissulega rétt að það hefur verið mjög mikið af umkvörtunum frá þessu svæði. En það er þannig að í úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála fjallaði þetta 30. desember síðastliðinn og komst að þeirri niðurstöðu að það var ekki hægt að þau vildu fella úr gildi starfsleyfi fyrir skotsvæðið út af því að skipulagið var ekki nægilega skýrt. Þarna var þróunarsvæði að ræða. Þau voru svo sem ekki efnislega að taka á varðandi með umkvörtunum því sem hafi komið fyrir og verið kært til heilbrigðisnefndar. Afstæða þeirra var einfaldlega út frá skipulagslegum sjónarmiðum. Varðandi þessa tillögu sem kemur þá úr borgarráði 16. mars eða upphaflega frá umhverfis- og skipulagsráði og svo inn í borgarráð, að þar er verið að endurskipuleggja og leggja til tímabundna breytingu á aðalskipulagi þar sem að núverandi svæði sem að skotfélag Reykjavíkur og skotveiðifélagsins Reins eru með aðstöðu í íþróttasvæði. Markmiðið er að tryggja aðstöðu fyrir skotfélag Reykjavíkur, skotveiðifélags Reykjavíkur og nágrennis meðan unnið að því að finna framtíðarstað fyrir skotæfingar og íþróttamiðstöð skotíþrótta á höfuðborgarsvæðinu, að skapa tímabundna landnotkunarheimild og skilgreina núverandi skotæfingasvæði á Álfsnesi sem íþróttasvæði til skemmri tíma litið. Þetta er mjög skýrt. Að leita leiða til að draga úr og lágmarka umhverfisáhrif á skotæfingasvæðinu meðan þau eru staðsett á Álfsnesi. Svo 13. janúar síðastliðinn stofnaði borgarstjóri starfshóp
Hann með eiginlega nákvæmlega sömu markmið, það að segja þessi sömu markmið og ég taldi upp núna bara rétt í þessu og það að finna framtíðarlausna uppbyggingu og staðsetningu fyrir skotíþróttir. Starfshópurinn mun skila tillögu í byrjun júní á þessu ári og ég hef fulla trú að það sé verið að taka á þessu máli að festu og við séum að horfa til þess að í náinni framtíð verði þessu æfingasvæði og þessu íþróttastarfsemi fundið betri staðsetningu. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvara, Kolbrún Baldursdóttir. Takk fyrir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég vil bara aðeins leiðrétta það sem ég sagði áðan. Ég sagði að ég óttaðist það að nú þegar væri búið að gera þessa breytingu að þá myndi mögulega skotæfingasvæði ekkert endilega vera bara til skemmri tíma. Það hefur líka komið ítrekað fram að það mjög erfitt að finna svæði sem hentar og þyrfti mögulega að fara langt út fyrir borgarmörkin og jafnvel þar líka það mjög erfitt. Og ef við ímyndum okkur nú bara að árin líða og Sundabrautin ekki að koma og einhver verður á henni og ekki finnst hentugt svæði, þá náttúrulega mjög mikil hætta á að þetta skemmri tímadæmi verði ekkert svo mjög skammur tími og það það sem að ekki bara ég óttast þegar þetta var ákveðið, heldur líka mjög margir íbúar á Kjalarnesi að þetta gæti orðið mun lengara heldur en að eitthvað geti flokkast undir skemmri tíma. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Aðalsteinn Sverrisson. Já, ég vil bara ítreka það. Ég hef verið að fylgjast með þessu máli mjög grannt sem formaður heilbrigðisnefndar og sem fulltrúi í umhverfis- og skipulagsráði. Ég hef fulla trú að því með við það samtöl sem ég hef átt við aðila sem hafa komið að þessu starfshópinn að hér verið virkilega að festu verið að reyna að finna lausn fyrir þessum æfingasvæði og staðsetningu þessara skotfélaga og ég hef ekki trú á, eða hef enga ástæðu til þess að vera að efast tilgang og vinnu þess hóps. Þannig að ég vona, Kolbrún, að þú takir mig bara á orðinu að ég hafi fulla trú á því að þetta muni finnast farsæl lausn og þetta sé lausn til skemmri tíma. Takk fyrir. Veit það ansvar öðru sinni, Kolbrún Baldursdóttir. Já, bara örstutt. Ég held að viljinn sé alveg raunveruleg. Ég efast ekkert að það sé heiðarleiki þar að baki. Ég bara óttast mjög að það verði erfitt að finna þennan stað og það, ég líka spyr mig, ég ætla ekki að spyrja borgarfulltrúan Aðalsteinn Sverrisson, hann hefur ekki fleiri ansvör, en ég spyr mig hvort að farið sé að leita fyrir alvöru og hvort að fólk sé þá komið með einhverja hugmyndum svæði, en þetta bara starra mál en svo að hægt sé að finna kannski hentugt svæði svona með auðveldum hætti. Það vill þetta náttúrulega enginn í nágrenni við sig. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari eða hvað? Þú hefur leyfi til að svara ansvari öðru sinni, já. Já, eftir minni bestu vindun þá bara gengur þessi vinna bærilega og hún á að skila tillögum í byrjun júnímánaðar og þá skulum við bara að taka stöðuna þá. Hvernig hefur gengið að finna bæði framtíðarstaðsetningu og hversu mikil sátt hana? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og tekur þá næst til máls Kjartan Magnússon, gjörðu svo vel. Viltu taka þetta með þér eða? Hvað segirðu? 9. mars, það 21. mars. Við erum á 7. máli. Já.
9. mars. Þú bara segir mér undir hverju þú vilt ræða. Við erum með máli 7, þar eru nokkri liður undir. Taktu. Já. Forseti góða borgarfulltrúar í kveðmi hljóðs undir 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 9. mars, myndavélar. Og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við höfum styðið þetta samkomulag, en ég vil bara þakka fyrir mjög góða ræður sem hér voru fluttar af Trausta Breiðfjörð Magnúsinni og Kristni Jóni Ólafssyni borgarfulltrúum. Þetta er auðvitað afar stórt mál, þetta er kannski eitt stærsta máli, ef ekki stærsta, sem við erum að fjalla hér í dag. Þessar eftirlitsmyndavélar, þær eiga sér ákveðna sögu í borginni og hún er að vera nokkuð löng. En það var alveg sagt hér í byrjun að þetta myndi byrja með örfáum vélum og svo myndi þeim fjölga. Og ég man að ekkert fyrir mörgum árum þá fékk ég kynningu ykkur ráði í borginni, þar sem var verið að tala ljósastjóra framtíðarinnar. Og það var sagt að væntanlega allir ljósastjóra framleiðendur sem borgin myndi panta ljósastjóra frá, þeir myndu allir bjóða upp á það væri bara öryggismyndavél innifalin í ljósastjórnum. Þannig að það væri kannski framtíðin og það væri minnsta málið að fyrst myndavél væðu við miðbæinn og ákveður rauk fyrir því, svo ég fari í fleiri og fleiri hverfi sem ódýrara og endanum þá komin öryggismyndavél kannski hvern einasta ljósastjór og fara að fylgjast vel með ferðum okkar. Og þetta er auðvitað plúsar og mínusar, en ég held að það sé afar mikilvægt eins og þessi 2 borgarfulltrúar sem töluðu hér áðan bent á, að við gerum okkur grein fyrir því hvernig þróunin er í þessu og fylgjumst mjög vel með henni og ræðum gallana ekki síður en kostina, og þeir eru vissulega fyrir hendi, því að öll viljum við búa í frjálsu og góðu þjóðfélagi og auðvitað fylgja hættur því að öryggismyndavéla væða allt okkar umhverfi og við þurfum að vera mjög mikið á verði gagnvart því. Borgarfulltrúar lokið máli sínu og tekur þá til máls Anna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarstjórn, ég er hérna að koma aftur upp undir fundargerð borgarráðs frá 9. mars, 7. liður, en 3. liður öryggismyndavélar. Við fengum hérna að senda breytingartillögu og hún var lesin upp að það eigi að fresta þessum tímaramma, þannig að þetta gangi þá, þetta sé ekki gangi samkomulagið yfir eins langt tímabil, en að samt eiga að ganga til þessa samnings. Þannig að ég þarf bara að fá hér skýring á því hvað nákvæmlega á að gera, því að talað að það þurfa að safna gögnum og upplýsingum og þarfagreining og við þurfum að vita svona nákvæmlega hvernig þetta virkar allt saman. Þannig að væri ekki eðlilegra að fresta í rauninni gildistöku þessa samkomulags þangað til við höfum fengið allar þær upplýsingar, því þá erum við væntanlega að fara í að samþykkja þetta samkomulag án þess að við eigum eftir að fá þessar upplýsingar, þannig að hvernig er hugsunin með tímalínuna þar? Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og borgarstjóri hefur óskað eftir að koma í andsvar. Forseti, kæri borgarfulltrúar, já, Sanna Magdalena Mörtudóttir spurði út í hvernig framhaldi verður á þessu, bara mjög góð og gild spurning. Eins og kom fram í máli mínu áðan að þá verði þetta nýtt þar sem eftir lifi þessa árs á þessi fyrsta ári samkomulagsins í þessa greiningavinnu sem framundan er, þannig að hún verði þá tilbúin í haust, þar að segja áður en að það sem sagt fyrir 1. nóvember, því að það þarf að segja upp samningnum fyrir þann tíma. Og það er ýmis greining sem að þar á að fara í, eins og borgarfulltrúi Kristni Jón Ólafsson kom bara mjög vel inn á. Þannig að ég held að það sé liggi svona nokkurn veginn ljóst fyrir hvað þarf að fara út í. Það hefur líka verið spurt út í kostnaði við þetta og hann liggur ekki fyrir en það er innkaupaferli ekki farið af stað en það kemur fram í samningnum að Reykjavíkurborg
eða samkomulaginu að Reykjavíkurborg kaupir öryggismyndavélar til uppsetningar í samræmi við fjárhagsáætlun hvers árs. Og við erum með inn í ramma fjármagn fyrir innkaupum í ár. Og það var líka komið inn á áðan hjá einum borgarfulltrúa hvar væri verið að horfa til í þessum áfanga núna, og samkvæmt upplýsingum sem ég hef frá lögreglu á höfuðborgarsvæðinu fyrst og fremst verið að horfa á 3 staði sem þá bæði endurnýjun og viðbót. Það í Lækjargötunni, á Hafnatorgi og svo á reit sem markast af Geirsgötu, Höfninni, Kalkofsvegi, þar sem eru Edition hótelið og höfuðstöð Landsbankans og utanríkisráðuneytið hefðbundinnar þjónustu, og persónuvernd að sjálfsögðu upplýst myndavélavöktun sem að þessu fylgir öllu. Takk. Borgarstjóri hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, ég þakka borgarstjóra Þorsteini Gunnarsinni fyrir þetta svar. Ég legg þá til að það sem á að fara að gera verði sett í orð inn í breytingatillöguna, þannig að sé alveg skýrt nákvæmlega hvað að gera, því að breytingatillögan, með leyfi forseta, þá stendur samkomulag þetta tekur gildi við undirritun, gildi fram til 31. desember 2023. Samkomulag þetta kemur í stað fyrir samkomulagsaðila sama verkefni myndavélar sem settar voru upp sem hluti af því samkomulagi falli undir samkomulag þetta endurnýja sjálfkrafa 1 ár í senn, hafi því ekki verið sagt upp með 2 mánaða fyrirvara, þar að segja fyrir 1. nóvember ár hvert, en þó aldrei lengur undir 5 ára, en þarna kemur ekkert fram þessa vinnu sem á að fara í. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, en forseti vill þá beina því til þín að ef borgarfulltrúinn með tillögu að breytingatillögu, þá það bara sjálfsagt, það þarf bara að senda hana eins skriflega. Já, gjör svo vel. Það breytingatillögu við breytingatillögu. Það komir ein breytingatillöga, það kemur þá önnur breytingatillöga og við göngum til atkvæða. En við erum með fleiri á mælskrá og þá það Magnús Davíð Nordal, gjör svo vel. Já, forseti, borgarstjórn. Ég ætla sér rétt að víkja aðeins að forsögu þessa máls, en árið 2017 þá var gerður 4-hliða samningur á milli borgarinnar, ríkislögreglustjóra, lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu og Neyðarlínunnar rekstur öryggismyndavélakerfis í Reykjavíkurborg. Þetta samningur sem rann út fyrir 3 árum, ef ég man rétt, en síðan eru í honum endurnýjunar ákvæði sem hafa verið virkjuð allt fram á þennan dag. Þannig að staðan sem við erum með sú að ef þessi nýji samningur væri ekki samþykktur, að þá myndi þessi eldri samningur halda gildi sínu á grundvelli endurnýjunar ákvæða sem þar væri honum ekki sjálfkrafa sagt upp. Eins og sjá mátti í gögnum málsins að þá sá samningur á hálfri A4 blaðsíðu, þar eru engar tilvísanir í persónuvernd eða neitt slíkt. Það sem síðan gerist hér í framhaldinu það að það stóð til að samþykkja nýtt samkomulag sem átti að gilda í 5 ár. Í 5 ár án þess að til staðar væri endurskoðunar eða uppsagnar ákvæði í þeim samningi sem þar var, en það urðu þreifingar á milli aðila og það tókst að ná þeirri lendingu að uppfærður samningur liggur nú fyrir sem að kosið verður sem á að gilda út þetta ár fram til 31. desember 2023 og síðan í honum svokallað endurskoðunar eða uppsagnar ákvæði sem miðast við 1. nóvember ár hvert. Þannig að sé samningnum ekki sérstaklega sagt upp fyrir 1. nóvember, nú þá endurnýjast hann frá 1. janúar næstkomandi og þá í 1 ár í senn. Þetta gefur okkur kærkomið tilefni til þess að ráðast í bráðnauðsynlega endurskoðun og heildari yfirferð á allir þeirri umgjörð sem við höfum í kringum öryggismyndavélar. Og tek ég undir það sem kom fram í ræðum félaga minna í Pírötum og eins það sem fram kom í máli borgarritara
og eins að einhverju leyti hjá borgarfulltrúa verulegum Kjartani Magnúsinni. En þegar að samkomulagið 2017 var gert og svo núna þegar átt að gera þetta samkomulag til 5 ára, að þá hafði ekki á neinu stigi farið fram í rauninni greining á því hvort að það samkomulag sem verið var að gera væri í samræmi við mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar, hvort að samkomulagið væri í samræmi við þau persónuverndarlög sem við búum við, hvort að samkomulagið sé í samræmi við alþjóðlega mannréttindasamninga og hvort í staðar væri einhver þarfa greining hvað þessar myndavélar varðar. Af hverju eru þar sem þær eru, hver er tilgangur hverjar myndavélar fyrir sig. Þannig að það tækifæri sem við höfum núna, vegna þess að við höfum þetta uppsagnar ákvæði, er það að við getum farið í þessa endurskoðun núna strax, farið í allar þessar greiningar og fengið þetta fram. Og það er mín von og eftir að hafa rætt í félagið mín að þetta sé vinna sem að sé hægt að flýta og fara í, og ég mun svo sannarlega sem formaður mannréttinda- og ofbeldisvarnaráðs beita mig fyrir því, þannig að niðurstaðan geti þá legið fyrir næsta haust og áður en að 1. nóvember kemur. Þannig að það sést þá hægt að ef við teljum þörfa og segjum þessum samningi, nú eða þá að á honum verði gerðar gagngerar breytingar. Því að við getum auðvitað ekki starfa með þeim hætti að útsetja íbúa Reykjavíkurborgar fyrir því eftirliti sem að það fylst að vera í mynd þegar þú lappar hér almannarými borgarinnar ef við erum ekki búin að kanna hvaða áhrif það hefur á mannréttindi. Og við Píratar, við viljum hlúa mjög vel að borgaralegum réttindum og verja þau í hvívetna og þar alveg vorum við ánægð með þessa stöðu sem nú er komin upp að við fengum þannig breytta samning vegna þess tækifæri sem við höfum núna til endurskoðunar. Og eins með hliðsjón af þeim tæknibreytingum sem kunna að verða síðar, því að þetta er þá árlega endurskoðun sem við getum farið í ef að þörf er á. Þannig að persónulega fagna ég því mjög að það hefði tekist að fá að greiða hér atkvæði uppfærðan samning. Staðan er auðvitað eftir sem áður sú að það hefur ekki farið fram nein greining og það er bagalegt að við skulum vera hér með eftirlitsmyndavélakerfi í allri borginni án þess að hafa farið í þá vinnu sem þarf að fara, við þurfum að fara í hana. Þannig að af algjörum prinsipp ástæðum að þá mun ég sitja hjá við afgreiðslu tillögunar sjálfrar, þrátt fyrir að ég kjósa þetta með því að við tökum breytingatillöguna á dagskrá. Takk fyrir. Borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti vill ítreka það að allir fengu þessa breytingatillögu í upphafi fundar, send í rauninni alveg í upphafi fundar. Sá sem sendi var Bjarni Þóroddsson, starfsmaður fundarins. Hún var send klukkan nokkra mínútur yfir 12. Þannig að hérna, ef að það er eitthvað óljóst. En forseti vill gjarna bara lesa hana upp aftur. Og ég held að sé fínt að hérna óska eftir því að því það hafa orðið nokkra mannabreytingar á fundinum að þeir fulltrúar sem hafa verið hér frá byrjun fundar frá flokkunum passi upp á að senda sínum nýju borgarfulltrúum tillöguna. Ég er að sjá grænt spjald, er það ekki? Nú ertu búin að koma upp tvisvar sinnum Sanna og í rauninni hefur ekki tækifæri til að koma upp í fleiri ræður. En ég gerir ráð fyrir því að vilja koma upp vegna fundarskapa þá. Gjör svo vel. Já. Forseti, ég sendi inn breytingatillögu rétt í þessu. Þú sendir breytingatillögu rétt í þessu. Og viltu ekki bara lesa hana upp? Gjör svo vel. Forseti, lagt til að samkomulag uppsetningu eftirlitsmyndavéla verði frestað þangað til að búið er að skoða betur rök fyrir fjölgun eftirlitsmyndavéla, áhrif á mannréttindi, persónuvernd og annarra sjónarmiða og þangað til að samráð við viðkomandi aðila hefur átt sér stað. Að því loknu verði samkomulag á ný til umræðu borgarstjórn. Já, forseti, þakka fyrir þetta. En þetta er í rauninni málsmeðferðartillaga því að nú ert þú að leggja til að þessari tillögu verði frestað. Þú ert ekki komið með breytingatillögu á breytingatillögu. En það er allt í lagi. En við getum tekið það inn, eða ekki? Jú, það bara nú þurfum við allar hendur á dekk, því að nú kallar þetta á fókus.
Við munum þurfa að greiða hér atkvæði, við munum núna senda út málsmeðferðartillögu frá borgarfulltrúum Sósíalistaflokksins og forseti mun gera þetta svona og má ég biðja allum að... Á ég lesa hana? Það sjálfsagt að gera það. Já, þú hefur 1 mínútu. Ég ætla að útskýra fyrir salnum hvað við erum að fara að gera fyrir borgarfulltrúum. Fyrir liggur fundargerð borgarráðs. Þar undir 3. liður fyrir liggur breytingatillaga á þeim lið. Komið hefur einnig málsmeðferðartillaga það að fresta þessu máli. Forseti mun fyrst bera upp málsmeðferðartillöguna, síðan breytingatillöguna og ef hún samþykkt þá mun ég bera tillöguna upp svo breytta. Þannig þetta eru mögulega 3 atkvæðagreiðslur. Nú dveljum við bara í öryggi og þið fylgist vel með og allir halda fókus upp úr símónum eða tölvunni og við höldum fókus. Forseti biður allum að koma í sætin sín. Takk fyrir. Allir klárir. Þá ber forseti og við erum, til þess að flækja nú málið ennþá meira, undir lið máli 7 á dagskrá borgarstjórnar. Og þetta 3. liður, öryggismyndavélar frá fundargerð borgarráðs frá 9. mars. Og forseti ber fyrst upp málsmeðferðartillögu frá borgarfulltrúum Sósíalistaflokksins. Lagt til að samkomulag uppsetningu eftirlitsmyndavéla verði frestað þangað til búið að skoða betur rök fyrir fjölgun eftirlitsmyndavéla, áhrif á mannréttindi, persónuvernd og annarra sjónarmiða og þangað til að samráð við viðeigandi aðila hefur átt sér stað. Að því loknu verði samkomulagið á nýtt til umræðu í borgarstjórn. Þeir sem eru samþykkir þessari málsmeðferðartillögu vinsamlegast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Hún Þannig að tillagan felld með 13 atkvæðum gegn 5. Þá komið að breytingatillögunni sem send var fyrir í dag og borgarstjóri Þorsteinn fylgdi eftir. Og ég held að sé bara best að ég lesi þá tillögu upp líka, það ekki? Já. Og það svohljóðandi. Í 7. grein gildistaka og gildistími samkomulag þetta tekur gildi við undirritun og gildir fram til 31. desember 2023. Samkomulag þetta kemur í stað fyrra samkomulags sama verkefni. Myndavélar sem setta voru upp sem hluta því samkomulagi falla undir samkomulag þetta. Samkomulag þetta endurnýjast sjálfkrafa í 1 ár í senn hafi því ekki verið sagt upp með 2 mánaða fyrirvara. Það fyrir 1. nóvember ár hvert en þó aldrei lengur en til 5 ára. Og hér breytingartillagan. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu vinsamlega gefi merki. Takk fyrir það. Þeir sem á móti kunna vera. Og þá legg ég til hvað þessi tillaga sé borin upp svo breytt, þeir sem eru samþykkir því. Andartak, ertu að óska eftir? Nei, þetta voru bráðabirgðatillögur. Ok. Málsmeðferðartillöguna, já. Erum við klár í loka atkvæðagreiðslu, þá legg ég til tillöguna svo breytta. Þeir sem eru samþykkir því vinsamlega gefi merki.
Þeir sem á móti kunna vera. Og hún samþykkt. Takk fyrir þetta. Þetta fer bara að vera eins og í fjárhagsáætlun. Fullt af tillögum til þess að samþykkja. Þá höldum við áfram. Við erum ennþá í máli 7. Við erum búin að tæma mælendaskrá og það 5. liður undir fundargerð borgarráðs 9. mars og það kosning í kjaranefnd. Þeir sem eru samþykkja það, vinsamlega skipið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og þá það fundargerð borgarráðs frá 16. mars og það 1. liður að aðskipulag Reykjavíkur 2040, skotæfingasvæði Álfsnesi. Þeir sem eru samþykki því, vinsamlega skipið merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Og þá það 4. liður undir sömu fundargerð frá 16. mars og það loftslagsstefna fyrir höfuðborgarsvæðið. Þeir sem eru sammála því, vinsamlega skipið merki. Og þeir sem á móti kunna vera. Takk fyrir það. Þá erum við komin í 8. lið á dagskrá borgarstjórnarfundar í dag. Það fundargerð forsætisnefndar frá 3. mars. Þar 3. liður sem við þurfum að samþykkja. Það samþykkt fyrir öldungarað, tillaga breytingu. Síðan leggjum við hér fram fundargerð forsætisnefndar frá 16. mars, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 10. mars, fundargerð skóla og frístundaráðs frá 7. mars, fundargerð stafrænsráðs frá 8. mars, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 8. og 15. mars og fundargerð velferðarráðs frá 3. og 15. mars. Og enginn hefur óskað eftir að taka til máls undir þessu og þá höldum við áfram í atkvæðagreiðslu og það þá 3. liður samþykkt fyrir öldungarráð, tillaga að breytingu og þeir sem eru samþykkir því, vinsamlega skipið merki og þeir sem á móti kunna vera. Og þá tillagan, þá það samþykkt og þá dagskrá tæmd. Ég gerir ráð fyrir því að það sé búið að skila inn bókunum í þessu stórkostlega kerfi sem við erum með. Það allt sem komið? Og það þurfi, má ég aðeins fá smá hljóð áður en að forseti klárar formsatriðin. Það þarf ekki að lesa neinar bókanir og ef ekki, ef svo fyrirgefðu. Ég bara mjög upptekinn. Ég get ekki talið. Við þurfum að fara yfir það bara aftur. Já, við þurfum bara að fara yfir það aftur. En ég get ekki betur séð að séu allar bókanir komnar inn í skjali góða og þá ekkert annað en að slíta fundi. Klukkan 4 mínútur yfir 7 sýnist mér. Er það ekki? Takk fyrir fundinn.